Aye, Lian Makɔndït, Lian Makɔndït, Lian Makɔndït, won mat bäny ku nyiny löŋ. Ciɛɛŋda wai ku wor ku pei, të jɔl wɔ bɛ̈n liap ë nyuur kɔ̈kï, ku muɔny Alian agut ke le kuany ya bɛ̈ny. Wai ye, Lian Makɔndït, Lian Makɔndït, Lian Makɔndït, won mat bäny ku nyiny löŋ. Ciɛɛŋda wai ku wor ku pei, të jɔl wɔ bɛ̈n liap ë nyuur kɔ̈kï, ku muɔny Alian agut ke le kuany ya bɛ̈ny. Wun ë Deŋ Agun Madiŋ Gäräŋ, ku Mabiör cɔl Ayuɛn, ku bɛ̈ny Maluɛŋ Arɛŋ, wun da ŋaar gɔny nïïm në cä buɔɔr käŋ bɛ̈ny nyic ëbɛ̈n. Ciɛɛŋda wai ku wor ku pei, të jɔl wɔ bɛ̈n liap ë nyuur kɔ̈kï, ku muɔny Alian agut ke le kuany ya bɛ̈ny. Na luel bäny, ku muɔny Alian, na luel piööc, ku muɔny Alian, na loi riɛɛr, ku muɔny Alian, na loi jiɛɛk, ku muɔny Alian, ye many woŋ, ku muɔny Alian tueŋ, wun da kër yen kan many woŋ, ku cieŋ baai yï woŋ ŋɔɔr ë kɔc nïïm Alian cä wur yï wun yï thɔn me jök. Na luel bäny, ku muɔny Alian, na luel piööc, ku muɔny Alian, na loi riɛɛr, ku muɔny Alian, na loi jiɛɛk, ku muɔny Alian. Wei ye, Aliandït, ye Aliandït cä wuriir, wun da thiekic, be dït kua wau, Aliandït ya moc an thɔn ma juk an kɔc cï wɛ̈t tök. Jai döŋ ciɛɛn ke loi ba en mony yɔm ma juk rin cïn nïïm pan Bor aca lëu nyin ka piɛth. Cä wuriir loi ka piɛth, wɛ̈t cï loi ka rac. Wai ye, Aliandït, ye Aliandït cä wuriir, wun da thiekic, be dït kua wau, Aliandït ya moc an thɔn ma juk an kɔc cï wɛ̈t tök. Jai döŋ ciɛɛn ke loi ba en mony yɔm ma juk rin cïn nïïm pan Bor aca lëu nyin ka piɛth. Cä wuriir loi ka piɛth, wɛ̈t cï loi ka rac. Cä wun lëu nöm ë ciɛɛŋ ayen ɣäthɛɛr ku riɛu kɔc. Cä döŋ ciɛɛn ke loi ba en mony yɔm ma juk rin cïn nïïm pan Bor aca lëu nyin ka piɛth. Cä wuriir loi ka piɛth, wɛ̈t cï loi ka rac. Cä wun lëu nöm ë ciɛɛŋ ayen ɣäthɛɛr ku riɛu kɔc. Cä döŋ ciɛɛn ke loi ba en mony yɔm ma juk rin cïn nïïm pan Bor aca lëu nyin ka piɛth. Cä wuriir loi ka piɛth, wɛ̈t cï loi ka rac. Wun da ke ye men wut, ɛn nɔŋ yïn diɛk ku tony diɛk, ye mai ke kuɛk wun ma jɔŋ kɔn tony bï rɔ nyuɔth. Alian wun da ke ye men wut, ɛn nɔŋ yïn diɛk ku tony diɛk, ye mai ke kuɛk wun ma jɔŋ kɔn tony bï rɔ nyuɔth taat. Wun da ke ye men wut, ɛn nɔŋ yïn diɛk ku tony diɛk, ye mai ke kuɛk wun ma jɔŋ kɔn tony bï rɔ nyuɔth taat. Alian wun da cieŋ aber ku wun dït awau, Alian dït wun da cieŋ aber wun da nɔŋ kɔn löŋ lueel. Ma wek tuŋ Alian wun da, apiɛth jam ku apiɛth luɔi ka cie raan tuŋ löŋ thuit ku de cïn jam. Alian wun da cieŋ aber ku wun dït awau, Alian dït wun da cieŋ aber wun da nɔŋ kɔn löŋ lueel. Ma wek tuŋ Alian wun da, apiɛth jam ku apiɛth luɔi ka cie raan tuŋ löŋ thuit ku de cïn jam man nɔc. Alian wun da ke ye men wut, ɛn nɔŋ yïn diɛk ku tony diɛk, ye mai ke kuɛk wun ma jɔŋ kɔn tony bï rɔ nyuɔth taat. Wun da ke ye men wut, ɛn nɔŋ yïn diɛk ku tony diɛk, ye mai ke kuɛk wun ma jɔŋ kɔn tony bï rɔ nyuɔth taat. Alian wun da ka nhiam ɛn anɔŋ ciɛŋ yen jaŋ wuɔr. Panda ka loi ciɛŋ yen röt wɛɛr yen ke ke da wa cïn atol loŋ wai pek yï da nɔŋ wɛr mɔny Alian ku deŋ aye ke ka ka cïn yï. Alian wun da ka nhiam ɛn anɔŋ ciɛŋ yen jaŋ wuɔr. Panda ka loi ciɛŋ yen röt wɛɛr yen ke ke da wa cïn atol loŋ wai pek yï da nɔŋ wɛr mɔny Alian ku deŋ aye ke ka ka cïn yï. Na wïc nyan puɔth cï dhiith ka tɔ në wut Alian cä wuriir. Raan cï piööc atɔ në wut Alian cä wuriir. Tiɛŋ athɛŋ atɔ në wut Alian cä wuriir. Ye hukuma në wut Alian cä wuriir. Wut aye ŋic ë ŋeeny, ku aye ŋic ë ciɛɛŋ piɛth awai ke wuɔr yen wun kɔn. Majök Awël Tuŋic. Alian wunda, apiɛth jam ku apiɛth luɔi ka cie raan töŋ löŋ thuëëc, ku de cïn jam man nɔm. Alian wunda ke ye mony wut, ënɔŋ yïndiɛ ku tonydiɛ, ye mac ke kueer wun Majök Kɔn Tuuc bï lɔ nyuɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Wunda ke ye mony wut, ënɔŋ yïndiɛ ku tonydiɛ, ye mac ke kueer wun Majök Kɔn Tuuc bï lɔ nyuɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Wun Alian anɔŋ ciɛɛŋ piɛth ë rɔt piŋ ke juöör, Alian wunda ke wun wël dhïïm, cï tiɔl rin ke anal. Ku na la wut Alian ka ya rëëc cï Mayɔm Akɔn nɔn ë thöt wun. Paran dhal Alian jai ciëën. Wun ë jiŋ dhïïr, wun ë Kuɔl Biaar, wun ë Matöŋ Kuany. Wun ë Ayuɛn Aŋath Camdït, wun ë Keny Biöör Bɛ̈ny Agut Ajaŋ. Ku Kuɔl ë Guën Mabiöör, ku Agut Malual Adiɔɔr, Alian dït wut ë Cieŋ Adhiëŋ Thɛɛr, yen wun ë Gɔ̈r Kuny nɔm. Ku Thultan Gäräŋ Mayɔm, wun ë Tɔŋ Anuai, ku Bɔl ë Mum wut ë Mac Löŋ, Alian wunda Amiar Ciɛɛŋ, yen röt ciɛɛŋ ë diu. Wut Alian anɔŋ ciɛɛŋ piɛth ë rɔt piŋ ke juöör, Alian wunda ke wun wël dhïïm. Jɔl ɣɛn ke anal, ku na la wut Alian ka ya rëëc cï Mayɔm Akɔn nɔn ë thöt wun. Paran dhal Alian jai ciëën. Wun ë jiŋ dhïïr, wun ë Kuɔl Biaar, wun ë Matöŋ Kuany. Wun ë Ayuɛn Aŋath Camdït, wun ë Keny Biöör Bɛ̈ny Agut Ajaŋ. Ku Kuɔl ë Guën Mabiöör, ku Agut Malual Adiɔɔr, Alian dït wut ë Cieŋ Adhiëŋ Thɛɛr, yen wun ë Gɔ̈r Kuny nɔm. Ku Thultan Gäräŋ Mayɔm, wun ë Tɔŋ Anuai, ku Bɔl ë Mum wut ë Mac Löŋ, Alian wunda Amiar Ciɛɛŋ, yen röt ciɛɛŋ ë diu. Tei, tei, tei. DJ Juai Yupin. Nur Gabriel. Dɔŋ kï lɔŋ nɔm, dɔŋ kï nɔm bairɛ. Rika salam to the nation. Tɔn dir kele ci ben malo tamur. Chema Promotion. And Ekir VIP Promotion Company. Selector Kuna Wan Boy. Aye raan ye jam kɔɔr ɣok ca riɛɛr yuk dï nɔ̈k. Aye raan ye panda ɣok, wala mada cï nyi kuur maŋar acï kɔc riɔ̈ɔ̈c kua ɣɔn malë. Abe acï ril ye babai kua ken ë runda ye ŋa cï dhïïth ë nɔm wok. Payamda jale yï ɣok kamil. Anyic wut tui ke juëc wun bï riɛɛr kua bɔ̈ dït ë thon ma cuk ënɔkɔc. Aye raan ye jam kɔɔr ɣok ca riɛɛr yuk dï nɔ̈k. Aye raan ye panda ɣok, wala mada cï nyi kuur maŋar acï kɔc riɔ̈ɔ̈c kua ɣɔn malë. Abe acï ril ye babai kua ken ë runda ye ŋa cï dhïïth. kɔc dɔm cin rɔm awïr wëlɛn ku liu amath. Ku ka ya ŋa ma ke jï römden kur Manyar ja kɔc guac. Amul në dol nhial wëlɛn kua gut dhɔn cï lok ku Macar ayom agun magɔk wɛl thiik ayut. Ku kɔc dɔm cin rɔm awïr wëlɛn ku liu amath. Ku ka ya ŋa ma ke jï römden kur Manyar ja kɔc guac. Amul në dol nhial wëlɛn kua gut dhɔn cï lok ku Macar ayom agun magɔk wɛl thiik ayut. Madɔŋ wëlɛn ë piŋ tɔ yom ku Madɔŋ nya gäŋ math. Ku dïk riŋ ë rɔm Madɔŋ ya nööth ë Manyar wun ë tök aya juɔŋ tök rɔm ë ke luŋ mɛn ke kur Maŋaŋ. Diɛɛr ë jak rim mit bɛ̈n ë kɔc caal. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Madɔŋ wëlɛn ë piŋ tɔ yom ku Madɔŋ nya gäŋ math. Ku dïk riŋ ë rɔm Madɔŋ ya nööth ë Manyar wun ë tök aya juɔŋ tök rɔm ë ke luŋ mɛn ke kur Maŋaŋ. Diɛɛr ë jak rim mit bɛ̈n ë kɔc caal. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Madɔŋ wëlɛn ë piŋ tɔ yom ku Madɔŋ nya gäŋ math. Ku dïk riŋ ë rɔm Madɔŋ ya nööth ë Manyar wun ë tök aya juɔŋ tök rɔm ë ke luŋ mɛn ke kur Maŋaŋ. Diɛɛr ë jak rim mit bɛ̈n ë kɔc caal. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä muɔr cï gɔl nyɔl. Kɔc thïn ë dut cɔu Malual Madiɛn ë rɔt rëët. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä muɔr cï gɔl nyɔl. Kɔc thïn ë dut cɔu Malual Magɔŋ ë rɔt rëët. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä muɔr cï gɔl nyɔl. Mɔr Makon, Mɔr Makon, Amɔ̈ɔ̈r diɛ thöl lɔc, Makon, Amɔ̈ɔ̈r diɛ Manyuny, yöŋ wɛ̈r Manyuny, Manyuny aye adhie mac adɔŋ, kɔc thöl ka wä na mac piɛth, kɔc adhie wɛ̈r Manyuny, muɔr cï gɔl nyɔl, amac adɔŋ, adhie mac piɛth, muɔr cï gɔl nyɔl. Mɔr Makon, Amɔ̈ɔ̈r diɛ Manyuny, Mɔr Makon, Amɔ̈ɔ̈r diɛ thöl lɔc, Makon, Amɔ̈ɔ̈r diɛ Manyuny, yöŋ wɛ̈r Manyuny, Manyuny aye adhie mac adɔŋ, kɔc thöl ka wä na amac piɛth, kɔc adhie wɛ̈r Manyuny, muɔr cï gɔl nyɔl, amac adɔŋ, muɔr cï gɔl, adhie mac piɛth. Muɔr cï gɔl nyɔl. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Madɔŋ wëlɛn ë piŋ tɔ yom ku Madɔŋ nya gäŋ math. Ku dïk riŋ ë rɔm Madɔŋ ya nööth ë Manyar wun ë tök aya juɔŋ tök rɔm ë ke luŋ mɛn ke kur Maŋaŋ. Diɛɛr ë jak rim mit bɛ̈n ë kɔc caal. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Madɔŋ wëlɛn ë piŋ tɔ yom ku Madɔŋ nya gäŋ math. Ku dïk riŋ ë rɔm Madɔŋ ya nööth ë Manyar wun ë tök aya juɔŋ tök rɔm ë ke luŋ mɛn ke kur Maŋaŋ. Diɛɛr ë jak rim mit bɛ̈n ë kɔc caal. Yeŋ ë jam wën yic ke bɔ̈ yenɔm tueŋ ke na weke. Kek aa röt jɔt cun ë wɛ̈ŋ malɔu an abït ku pandiɛn na cï mit. Jam kɔɔr ɣok ca riɛɛr yuk dï ŋɔ̈k ëc. Aye raan ye panda ɣok, wala mada cï nyi kur Manyar acï kɔc riɔ̈ɔ̈c kua ɣɔn malë. Abe acï ril ye baba kua ken ɣer wun aye ŋa cï dhïc ke nɔm wok. Payam da jale yï ɣok kamil. Panyï cï wok tui ke juëc wun Mariɛɛr kua bɔ̈ dït ë thon ma cuk ënɔ̈k kɔc. Aye raan ye jam kɔɔr ɣok ca riɛɛr yuk dï ŋɔ̈k ëc. Aye raan ye panda ɣok, wala mada cï nyi kur Manyar acï kɔc riɔ̈ɔ̈c kua ɣɔn malë. Abe acï ril ye baba kua ken ɣer wun aye ŋa cï dhïc ke nɔm wok. Payam da jale yï ɣok kamil. Panyï cï wok tui ke juëc wun Mariɛɛr kua bɔ̈ dït ë thon ma cuk ënɔ̈k kɔc. Ku wä kɔc dɔm cien rɔm awïr wälɛn ku liu amäth. Ku ka riɛŋ amakec römden kur maŋar ja kɔc guac. Amul ë na dol nhial wälɛn ku agut thɔn cï lok ku macar ayom agut magök wɛl thii ayut. Ku wä kɔc dɔm cien rɔm awïr wälɛn ku liu amäth. Ku ka riɛŋ amakec römden kur maŋar ja kɔc guac. Amul ë na dol nhial wälɛn ku agut thɔn cï lok ku macar ayom agut magök wɛl thii ayut. Padɔŋ nyan ë piŋ tɔ yom ku madol nyagaŋ math. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Padɔŋ nyan ë piŋ tɔ yom ku madol nyagaŋ math. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Padɔŋ nyan ë piŋ tɔ yom ku madol nyagaŋ math. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä mɔr cï gɔl nyɔl. Ɔrë thïn ë dut cɔu malual mɔ̈diɛn ë rɔt rëët. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä mɔr cï gɔl nyɔl. Ɔrë thïn ë dut cɔu malual magɔ̈ŋ ë rɔt rëët. Bɛ̈ny ya biaar acä thöl ka wä mɔr cï gɔl nyɔl. Ɔrë makon, ɔrë makon, Amodiɛ thöl lɔc, makon, Amodiɛ manyuny, yöŋ wɛr manyuny manyuny aye adhie amac adɔŋ, kɔc thöl ka wä amac ke piɛth, kɔc adhie wɛr madun, mɔr cï gɔl nyɔl, amac adɔŋ, mɔr cï gɔl adhie amac ke piɛth. Mɔr cï gɔl nyɔl. Ɔrë makon, Amodiɛ manyuny, ɔrë makon, Amodiɛ thöl lɔc, makon, Amodiɛ manyuny, yöŋ wɛr madun, manyuny aye adhie amac adɔŋ, kɔc thöl ka wä amac ke piɛth, kɔc adhie wɛr madun, mɔr cï gɔl nyɔl, amac adɔŋ, mɔr cï gɔl adhie amac ke piɛth. Mɔr cï gɔl nyɔl. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Padɔŋ nyan ë piŋ tɔ yom ku madol nyagaŋ math. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Padɔŋ nyan ë piŋ tɔ yom ku madol nyagaŋ math. Ku dik riŋ rɔm adɔŋ ya nɔŋ maŋar wun ë dök aya juɔm dök rɔm ë ke luŋ ɛn ke kur maŋar nɔm. Diɛɛr ë cak rim mïth ben ë bä cal. Yɛn ë jam ku nyic ke bɔ̈ yen nɔm tueŋ yen awëëk. Kek aa röt jɔt cïn ë wɛ̈ŋ malɔu, an abï ku pandiɛn na cï mit. Tiŋ wën Agut Yɔm, tiŋ wën Adhiëm Deŋ, tiŋ Kuɔl Guiit Adhɛŋ cït piɔ̈u wunde. Ai diɛl an ke pan Alian neem, Aleer Dhiëŋ Yɔm Ciir. An mit piɔ̈u arëët ke an tiŋ wun Alian Jaurir. Ala piɔ̈u yum ke an tiŋ wun Alian Jaurir. Amuɔ̈m lëndiɛ amum ke la pamɔm. Malëndiɛ ka ca yum ca thiëp yic. Lëndiɛ ka cie nyan ë Maria. Amuɔ̈m lëndiɛ amum ke la pamɔm. Ee kuc Marcol. Luŋ ë bɛ̈n, ë luŋ ë bɛ̈nyda, luŋ ë Puɔl ku Tamer. Paan Alian wɔ bï yök yɔm cï, lok yïn yɔm yï. Luŋ ë bɛ̈n, ë luŋ ë bɛ̈nyda, luŋ ë Puɔl ku Tamer. Paan Alian wɔ bï yök yɔm cï, lok yïn yɔm yï. Luŋ ë bɛ̈n, ë luŋ ë bɛ̈nyda, luŋ ë Puɔl ku Tamer. Paan Alian wɔ bï Mayardit. Ë la në kumadiɛn yɔm cït, pandiɛ ya kuma yɔm cït ye. Diɔ̈ɔ̈dït tɔŋ anuɔɔc kua gun Madiŋ. Ë la në kumadiɛn yɔm cït, pandiɛ ya kuma yɔm cït ye. Diɔ̈ɔ̈r ë gut ca, diɔ̈ɔ̈r agun ma ca kuëi nɔm. Ë la në kumadiɛn yɔm cït, pandiɛ ya kuma yɔm cït ye. Yɔm cït ëbɛ̈n ke ye kuma, wo matu yɔm matu, ca baai riir, wo matu yɔm matu, ca baai riir, ba luany ke yɔm yɔm cït. Yɔm cït ëbɛ̈n ke ye kuma, wo matu yɔm matu, ca baai riir, wo matu yɔm matu, ca baai riir, ba luany ke yɔm yɔm cït. Ca dhor ɣaac Mariar ë woŋ ë nyan ama cïn ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. Ka ɣɛn cïn adiɛɛr ë cïn ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Awala dhiɔr alian ë. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Awala diɔr wun dhoŋ baap ku diɔr ma wut ku tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Wa jiɛm baai, pan jal ya ka cï ye thɔn duɔ̈nda. Wa ye diɔr cï röt piŋ në baai nɔm wa ya thiëëc. Ɛn bï bɛ̈n wën ë yɔm diëër ku thɔn Majök, Majök cï thök ma wun lual. Bï diɔ̈ɔ̈r ë tiŋ dït cieŋ ma wun, yen adhëŋ dït ku tiŋ ku mus ku mï riɛɛr atïŋ. Diɔ̈ɔ̈r dït ë wun ë dhöŋ bääp, ku jɔl piŋ mat. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Diɔ̈ɔ̈r ë wun ë kuany atëŋ ma biöör deŋ. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Diɔ̈ɔ̈r ë wun ë ma töŋ dït ku ma cä dït. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Ca dhor ɣaac Mariar ë woŋ ë nyan ama cïn ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. Ka ɣɛn cïn adiɛɛr ë paan ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Awala dhiɔr alian ë. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Awala diɔr wun dhoŋ baap ku diɔr ma wut ku tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Ajɔr ada tïŋ bɛ̈ny cï piŋ ku jël tuk, jël tuk baai. Yɔm däl cï rëër bɛ̈n. Wa jiɛm baai, pan jal ya ka cï ye thɔn duɔ̈lda. Wa ye diɔr cï röt piŋ në baai nɔm wa ya thiëëc. Ɛn bï bɛ̈n wën ë yɔm diëër ku thɔn Majök, Majök cï thök ma wun lual. Bï diɔ̈ɔ̈r ë tiŋ dït cieŋ ma wun, yen adhëŋ dït ku tiŋ ku mus ku mï riɛɛr atïŋ. Diɔ̈ɔ̈r dït ë wun ë dhöŋ bääp, ku jɔl dhëŋ mat. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Diɔ̈ɔ̈r ë wun ë kuany atëŋ ma biöör deŋ. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Diɔ̈ɔ̈r ë wun ë ma töŋ dït ku ma cä dït. Diɔ̈ɔ̈r dït ë baai jal ë yɔm dɛ̈t ë cï rëër bɛ̈n. Ca dhor ɣaac Mariar ë woŋ ë nyan ama cïn ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. Ka ɣɛn cïn adiɛɛr ë paan ka bol wil molandia kutu ku pamɔmda. aya, wadhie kë wɔ muk thoŋdɛn Jiëŋ. Akë ba lueel tënë, ee poem ke ba lueel, ku poem në thoŋ Jiëŋ aye cɔl kï. Poem në thoŋ Jiëŋ aye cɔl kï, nɔm de kë. Ɛn thɔn na duaar. Nɔmde, ɛn thɔn na duaar, yen ke nɔmde. Ë lɔ lɔ. Ɛn wun adhɛŋ de wut yen nyan baai. Yen ke cän nyan Malöŋ bï kan baai. Ayï Jiëŋ lueel wun nɔŋ kë nyic kën ke diäk. Ku nyinyden ë lööŋ ayï diäk yak ke diäk. Ayï Majuŋ Mac lueel wun nɔŋ kë nɔŋ piɔ̈u yom. Anɔŋ piɔ̈u adït awër yom yen ke yan cɔl man ë yɔ̈ɔ̈m. Apiɛth ka ya thɔ̈ŋ nyan kën Ayor Mariar. Piɛnhde niic awär Ariar bei ku cï ber thɔ̈ŋ awet Mariar. Në këde ke bän juëër jɔl ë ŋiëmic në Mariar. Ku acï thɔn Maluak Lïth cä Nuri, Nuri Ariar. Piɛnhde ye tïŋ wei cï many Ariɛl. Aya cɔl nyan weer. Ë cï dhikër në bul ë bään, yen ka cïn wɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n bɛ̈ɛ̈r. Yen ka ye raan nyïïn ku ye wɛ̈ɛ̈r beer. Lei ke ë lec cï beer. Wïri bɔɔi nɔ̈k wööc kënë röt acï beer. Piɛnhde nyïïr ke piny nɔm cɔl pɛ̈l ke rem. Ke jam nyïïr ke baai wään rem. Adhëŋ ke ya thɔŋ ë muk nyan Ariɛm. Na liu na lɔ̈ɔ̈m kë piɔ̈nde rem. Ku mɛcde yan piɔ̈u rem cïk nɛ̈ɛ̈r rɛɛm. Ë mɛ̈l ë na jïn geu, ayï Kalipa nhom në kë cï piath ë gɛ̈ɛ̈u, ɛn bï piɔ̈ude ku jäl waar cï raan cï keu, ku na cath wën yen kan nhom ku jɔt rɔt keu, tiŋde bï gäl abï cïn beu. Young man, piɛndiɛ̈ tɔ̈ Mayɔ̈k, kɔn juk lɛ̈ɛ̈r ɛn ku bä la yök. Anyic diɛɛr lɔ̈ɔ̈r Jiëŋ tɔn mɛr në Mayɔ̈k. Ë mac paat, ku ka cï nhiëër ye kɔc ke yic guɔ paat, ku malëkë cä we guɔ baat, ë nyan cï kɔɔr bï cök baat, ke mɛn ë mac jɔ guɔ paat. Na kɔɔr bä nyic kïn thiëc Daniel ake, nɔŋ dhïŋ yïn ye loor na kɔn ë Makec, ku ka yï ma bä lueel thith cï wïïr ë Makec, aguɔ lueel ke tïc cä lɔɔr Makec. Thank you so much. piŋ ë kööl miɛt piɔ̈u kënë të kɔc kuɔ. Yɔm Ciir oyee! Yɔm Ciir oyee! Yɔm Ciir oyee! Akuai Deŋ oyee! Akuai Deŋ oyee! Jala oyee! Jala oyee! Bor County oyee! Bor County oyee! Jonglei State oyee! Ee yen, ee wɛ̈t miɛt piɔ̈u ka tɔ̈ wɔɔk tënë wek kɔc kuɔ. Lon thiin cï yɛn ɛn, abï ya kërë dagai koor. Ku wɔk, wɔ bï ŋot wɔ rɛ̈ɛ̈r, ku bï kɔc ke ajuɛɛr, ke kɔc ke master of ceremony, bï ŋot ke lɔ tueŋ kën londɛn. Honorable Madam Nyalele John Chol, representing the Governor of Jonglei State, His Excellency Doctor Riek Gai Kok, we welcome you today to the inauguration of Yom Ciir Boma in Bor County in Jalle Payam. The accompanying delegation, the state ministers who are here accompanying the delegation, Honorable Deng Dau, Deng Malik, the National Minister representing Twic East, Honorable Deng Chiel Ayuen, the Honorable MP representing this constituency, state ministers who are here, Honorable Atem Garang Chawot, who is a son of Jalle, who has also come, we recognize you. Community leaders headed by General John Riang Makol and all the other community leaders who are here. The youth leadership in all its constituents, all the armed forces, the state MPs, I would say all the protocol observed, and all the chief and everyone who is here. We welcome you to this inaugural ceremony of raising the flag of Yom Ciir Boma. Wek kɔc kuɔ, kë buk looi, I would invite the guest of honor, Madam Nyalele, the state MPs, the national MPs, the chief who are here, and then the community leadership Alian, bï lɔ tëde ayäŋ thïn, ku bï ayäŋ bï lɔ jar nhial, ku jamda jäl bï looi. So, Honorable Minister, we invite you with all the people at the high table to go and raise the flag. It will be cutting of the cake for the celebration of the cake. So, Honorable Minister, I present this to you for the cutting of the cake for the inauguration of Yom Ciir Boma in Jalle Payam. You are most welcome. Correct. Wallah. Congratulations to Yom Ciir. Yom Ciir oye! Yom Ciir oye! Yom Ciir oye! Mabruk, mabruk. Aywa. Aywa. Program mɔ tënë. Kë ba looi manë introduction, can ë kööl dït, acï kɔc yök kuɔn yïm abac. Anɔŋ raan de bï juiir, bï lɛ̈k wɔɔk exactly why we are here today. So, Kuɔl Abiɛɛr, our brother Kuɔl Abiɛɛr aba invited, the introduction bï looi. Alec akuma da bɛ̈n, në bɛ̈n cïn bɛ̈n, ku jël a bɛ̈n cïn bɛ̈n paan cɔl Alian. Paan cɔl Alian, ëköölë, amit piɔ̈u kenë week, ku ka mit piɔ̈u kenë piny nɔm, we cuk ke loor, ba tɔ̈ paan ë cɔl Yɔm Ciir ëköölë. Yɔm Ciir, ë bumba de bumba ë piɛth bɛ̈n dï, ku ke mɛnh piɛc dïït, ku wä tɔ̈ wɔ wɔ rou, wɔ ke tɔ̈ ke wɔ ya Akuai Deŋ wɔdhia. Akuai Deŋ oye! Akuai Deŋ oye! Akuai Deŋ oye! Yɔm Ciir oye! Yɔm Ciir oye! Bor County oye! Bor County oye! Jonglei State oye! Yen ke guɛ̈ɛ̈r kënë wek kɔc kuɔ. Ɛn cï bï ber arëët, Yɔm Ciir aŋiɛckë paanduön, ku na ye paanduön, ku cï bɛ̈n bei ke yen, ke yen wɔ we cɔɔl buk piɔ̈ɔ̈th bï miɛr. Ku na buk piɔ̈ɔ̈th miɛr, ke ka yïku luel Nhialic kenë week. Ke ɛn cï bï ber arëët, akököl Yɔm Ciir, abënë raan dït töŋ Yɔm Ciir ala bï rɔt jɔr, ku ka bï juiir. Kë bï wɔ wɔ kɔc tɔ̈ tën wɔdhia, jël a raan bɔ̈ Juba, ku raan bɔ̈ abroad, ku jël a paan Bor cï guiir, ku jël a Southern Sudan, we cuk ke loor, ayuku luel rɛ̈ɛ̈rkë paan cɔl Yɔm Ciir, ke we ye kɔc kuɔ, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Kë röör lɔ ë cuk, ɛn cɔl Kuɔl Riɛŋ Malual, ɛn mit piɔ̈u arëët, paan Alian, ku ye paan Aber. Acie ɛn ŋic käŋ arëët, awär Aliandan yen cï bɛ̈n tënë, ku jal paanda jal wuɔ̈ɔ̈r. But na cï ye luel aloi kënë, ke yen ke ɛn ca kääc në thaa thiinë. So we liɛm keek, we mɛ̈th cä, ku kɔc dït cä, pälkë ɛn kënë, na cak tïŋ luel ke meth ka kääc, ke kek cï paan Alian cï yen ɛn ë nyindɛnic, ba këdɛn lueel, ku kɔc dït abï bɛ̈n alë. Kënë aliɛm ënɔŋ week, lɔ̈mkë waya, na lakë bï ke nyiɛckë, paan cɔl Alian acieŋ, anaŋ ke wuɔ̈ɔ̈rken ke tɔ̈ thïn. So, cakë leec ëbɛ̈n, kë rou bä lɔ thïn, dëkë ca thök, abï cieŋ thaa ben wɔ bä bɛ̈n. Kë bï wɔ tënë, ee buk Yɔm Ciir bï loor. Acuk loor rɔt, ke kaka cakë tïŋ tënë, wöŋ kuɔn nɔm tënë alɛ bï caal yɔ̈ɔ̈k këde, cï paan Alian cï ke yök. Yen ke cɔɔkde, acï bï loor ke ɣɔ̈k cï jäl kë, akɔɔr bï ba loor ɣɔ̈k pïr, ana lok Yɔm Ciir lok yï, ku lok bɛ̈ɛ̈r piny, ke bï ba yï ka pïr. Man luɛɛl ɛn en, anaŋ nyandiɛn Yɔm atɔ̈ tënë, acï bï ba bɛ̈n alë, kë kaar ba lueel, ee piɔ̈u miɛt kenë wät amäthke, ee piɔ̈u miɛt kenë nyïïr akecke, ee piɔ̈u miɛt kenë märke. Yen ee Yɔm Ciir, aye loor dan na yɛn, aye lueel dan, abënë Yɔm Ciir abënë yï. Ku kënë, yen ee ke cɔl wɔ we baai, buk we bï nyuɔ̈th, bï Yɔm Ciir bï yï adë, bï Yɔm Ciir bï yï adë. Kënë yen ee kɔɔr ku buk bï nyuɔ̈th week, buk piɔ̈ɔ̈th miɛt week, dan ayɛn ka gäärkë piny, yen ke woŋ paan Kuɔl Riɛŋ Malual, ku nyanden yökken aye cɔl Yɔm, ku Kuɔl Abiɛɛr. Ku Yɔm yen ka looi celebration de ëkööl, yen ee piɔ̈u miɛt, ku ka tɔ̈ kenë week, ka bï cien dhaman, na nɛŋ dhaman cien ba thiɔl, ka bï MC abï ba looi. Yen ke Yɔm kënë, yen ke nyan yök dan ayɛn, aye cɔl Yɔm, Ku Yɔm Ciir aye cɔl Yɔm Ciir. Yen ke nhiɛɛr piɔ̈nde, daanden ayen abën Yɔm Ciir, abën yen asaso, të len yen yïn nhiaar. Ku shukran, an cï bɛ̈ɛ̈r arëët, Nhialic kenë week. Wek kɔc paan Bor wedhie, we cak leec. Gɔl kɔ̈k wan cï bɛ̈n bɛ̈n, all the protocol remain observed. The governors, ku jɔ kɔc cï bɛ̈n kɔc kan thai cï bɛ̈n, we cak ŋɔ̈ɔ̈r rinkun ku jɔŋ dït ajik. An ke Yɔm ane ye caar. Ɛn an piɔ̈u miɛt arëtic, na cï kë cït kënë cï bɛ̈n kan cï dïr, ka yan ɛn piɔ̈u miɛt arëtic. An nɔm man adäk rin ke bɔ̈ juëët, ku kek acak bï löm ke kak Alian. Rinkun ku jɔŋ dït ajik. Yen, raan ë jam nɔm ëköölë, ee yen ke kë tɔ̈ tënë. Ku na cï raan cï jam nɔm ëkööl cït kööl ke piath cän bä ba nɔm ëkööldä. Yen amit piɔ̈u arëtic ku na ya lueel, ku lueel na la thöŋ miäk thukul dië, ku lueel Yɔm Ciir däŋ anɔŋ däŋ bɛ looi Yɔm Ciir, ku bä wär riäär rinkun ku jɔŋ dït ajik. Yan bɛ̈n ɛn abän Yɔm Ciir abä wär yen. Ku acie ɛn atök baba wɔ mu. Ë wɔ gäät, nyan ë la kɔ̈u tök senior 4 kënë ɛn ke cï la pëën. Ku nyan däŋ atɔ̈ ya däŋ senior 3. So na la bäny da le gɔl nhial, ka bï gɔl yen baba. Ku abuk muɔɔr rin kë, anyin duɔ̈t deŋ rinkun ku jɔŋ dït ajik. Yen abï kɔc bɛ̈n wek cak muɔɔr. Next item now, aa kɔc ke security, security of the community and policing. Wɔ kɔɔr raan tök nɔ week, cän bä bɛ̈n. Cän paan akɔɔr bï dhil ɣaau, ku ka kɔɔr bï cieŋ. So we need to know. Kɔɔr bï paan Alian bï muɔ̈ɔ̈th, në kë cïn time la cïn kuur. So Diktor Anyiɛth atɔ̈ tɛ̈n, yïn bï paan Alian bä muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn lor ya, bɛ̈ny Mɛn Kuny Amol, bɛ̈ny Abɔɔdït, tɔ̈ në wɔ yiic tënë, ee bɛ̈n ëkööl cït köölë, bä rɔt jɔt paan Alian bä muɔ̈ɔ̈th të tɔ̈ yïn thïnë. Ɣɛn lor ya, bɛ̈ny Aŋakuei, man tɔ̈ në wɔ yiic tënë, thɔn Gäi Thiɔ̈ŋ, bï rɔt jɔt wɔ muɔ̈ɔ̈th, ee bɛ̈n ëkööl cït köölë we baai. Ɣɛn lor ya, bɛ̈ny Pathuyith, Kuɔl Tïn Luɛɛt, man tɔ̈ në wɔ yiic tënë, bï rɔt jɔt wɔ muɔ̈ɔ̈th we baai. Ɣɛn alor bɛ̈ny Biɔŋ, Biur Kudum, na cï bɛ̈n kë bï rɔt jɔt wɔ muɔ̈ɔ̈th, na liu ke ŋiɛc absence apology. Ɣɛn lor bɛ̈ny ya, bɛ̈ny Abunyɔɔr, yen Lualdït Buma, Deŋ Anyiɛth, man cï bɛ̈n tɔ̈ kën wɔ ëköölë, bï wɔ muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn lor bɛ̈ny në Bäria, tɔ̈ në wɔ yiic tënë, Samuel Aluɔŋ, yen abï wɔ muɔ̈ɔ̈th atɔ̈ në. Ɣɛn ya, ɣɛn lor ya, bɛ̈nydɛn ë röthii kuɔn ke Juba, Diktor Kon Alir Majak, atɔ̈ në wɔ yiic tënë, yen abï rɔt jɔt abï wɔ muɔ̈ɔ̈th, ka yen tɔ̈ thïn, ku tɛ̈t ŋic naŋ cän de wɔ ben bɛ̈n. Ɣɛn ya, ɣɛn lor bɛ̈nydɛn ë röthii ka Aliɛn, tɔ̈ lɔ̈ŋ ë Nimule, Akɔl Kuɔl Lual, yen atɔ̈ tënë, abï rɔt jɔt abï wɔ muɔ̈ɔ̈th, ke yen tɔ̈ yen thïn. Ɣɛn lor ya bɛ̈nydɛn në mïth ke Juëër, David Ayuën, man cï bɛ̈n man thiɔ̈k ya, abï wɔ muɔ̈ɔ̈th ë jɔt rɔt piny ë Nimule, ku kë bï yen, ee bɛ kër kë paan Alian bï looi wek kër Yɔm Ciir. Ɣɛn ya, ɣɛn cï lɔ määr ya në bänydït kuɔn ke Bumath, Mɛɛr Makër Majɔŋ Diŋ, atɔ̈ në wɔ yiic tënë, ku jɔl a Jɔrɔl Yuaŋ Anyiɛth, amääth kek ya. Ku jɔl a bɛ̈nydɛn muk Aber, Bor, ku nɔm kɔc Yɔm Cau, atɔ̈ në wɔ yiic tënë abï rɔt jɔt wɔ muɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl a bɛ̈nydɛn muk Awau, ku nɔm Bor, Kuny Thar Kuɔt, atɔ̈ në wɔ yiic tënë, ku jɔl a wät mɛ̈thkuɔn cï bɛ̈n lɔ̈ŋ ë BCYA, from Juba kɔ̈k kääc man kɔ̈k Elijah Manyɔk, amääth kek ya. Wany situation cari ë loide. So raan ba cɔɔl tënë, please, yïn lëkku. Ya minute ke diäk apac ke bïn ke jam. Alian community leadership tɔ̈ Bor, yen ka bu cɔɔl, ku raan bu cɔɔl, na ye kuat ë cï ke wan madhia, ë Makër Majɔŋ Diŋ. Bï bɛ̈n ba bï jam. Ee jiëny gaŋ lul kën a yïn ma ku ya ruiir ciëën. Yere ma gun ma nyäär ke mut pa bol gäi cie riööc. Yere ma yɔm ma gɔr ke mut pa thɔn buɔl acie riööc. Ca bam jɔŋ ma biur ke mut pa pïïr ke ma keny ma yɔm pïïr ba cieŋ akuai deŋda. Wa gura mɔɔr ma jɔŋ diŋ ma gole ku cieŋ ma pɛnyda. Kɔn a liɛn a di ba gole. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Taban raan cɔl kɔc cie kɔc ë göök. An bï jam few word about Yɔm Ciir. Yɔm Ciir ë ɣöö bï ya Kuai Deŋ yic, ku Kuai Deŋ an ke bï ye 1986. An ke the former one, ëtɛ̈ɛ̈n, cï Nhialic pïïr. So, an cï piɔ̈u na ye, ënɔŋ yïn James Gai Makur, yïn cï anɔŋ kë ca them. Because raan cɔl Yɔm Ciir, ee mony dïït cï dhiɔp, ee mony cïï Panyagoor. Ake yï Panyagoor ku Yɔm Ciir. Na kööl Alian ye community koor, go Yɔm Ciir duŋ wei, ku ke mony dïït cï dhiɔp. Ke yan wek ke mony dïït cï dhiɔp. 1986, 1984, yen ke të wudït ë yen ke headquarter bita Mawokin bita SPLA, SPLM. Wudït ë Roth, 1984, yen ke të wudït ë Roth, ë Yɔm Ciir. Yɔm Ciir kënë. Na ye wäär, të thiɔ̈k wäär ë 91, Yɔm Ciir ke bï a base bita Bor County, lakat bï Jonglei State jäl dhïït wäär. Cï Nhialic pïïr, yen ke bï Jonglei State, yen ke të headquarter bita SPLA, SPLM thïn. I was there, and it was one of the former teacher in Yɔm Ciir Primary School. This is James Makere Majok. I was there in Yɔm Ciir in the war time. Even our father now here in occasion. I will now invited you to listen me, because I am one of the formers. Kuma ko piny. Also na kɔren, aka riɛde, na kɔr ba Yɔm Ciir dhiëëu ma ya kuma. Lɔ de mina en, lɔ mina en, an ë debere. Cï Nhialic pïïr, an debere, cïn ke muk SPLA. En muk SPLA, SPLM. Ë Yɔm Ciir ke muk SPLM rec. Lɔ de mina, ë bɛ rec a ben bei. Adï yïn commissioner, ë kë cïn Yɔm Ciir ben bei, bï tɔ̈ bï a membership Yɔm Ciir, yïn ka ye Makur James, yïn ya member. With this time. So, ya, kë kaar en Makir, ë bï naŋ kë state, bï mony dït cï dhiɔp cɔl Yɔm Ciir, bï remember by SPLA, SPLM. Because if they did SPLA, if they did the Jonglei. Whereby he told guy, he was the one of the military in Yɔm Ciir operating this zone. So now, if there is appreciation, you can give appreciation to Yɔm Ciir. Yɔm Ciir appreciation. Yɔm Ciir appreciation. Uncle Yuan Anyet, you're welcome. For Cabinet Affairs, Acting Governor Doctor Riek Gai Kok, State Ministers, National Members of Parliament, State Ministers of Parliament, Honorable Commissioner, Bor County, Nas bita Kanisa, His Grace, the Bishop and his team, General Dong Riak, the former Chief of Defense. All other types of protocols are observed. Salam alaikum. أنا ما بتكلم، ما عندي كلام كتير، لأنه الناس كتار بيتكلموا، والناس كتار بيتكلموا دي، ياهو عنده حق يتكلموا، لأنه أنا ياهو سيد المال. أنا بسلم الحضور، all the audience. Ana bisalam alehum ashan hadaru li hadha al munasaba. Munasaba bita Yom Ciir, Yom Ciir. Nas kutar min al hadirin are well aware, mulimin bi inu Yom Ciir shunu, kan shunu fi zaman bita al haraka. Fa Yom Ciir bistahik, zai ma Ustaz Maker itkalam, itu tabin, the most senior boomer min Amuluk Bumat Administrative Unit fi Bor County. Nimra itnen, ana bashkur kul al hudur, all those who have attended, ashan yaji yishariku fi munasaba bita tasis bita Yom Ciir. And I'm thanking them the contribution, various contribution nas kutar amalu. Fi material contribution, haja madi, fi zol daya be wakit bitau, wa ashiya katir. Fa bashkurkum khalis khalis, jazil al shukur. Ana indi kalma, bayen we buma kero ta Alian Akuaye Deŋ, ku jɔl a Yom Ciir, dälkï tiim, dälkï tiim. Ya Akuaye Deŋ jam, ɣɛn ke ŋadï thɛɛr, ɣɛn ke buma thɛɛr, ɣɛn bï dhiac ke ɣɛn loi kapiɛth abï can bän dhiac ɣɛn tɔ̈ nɔm nhial. Ke lueel, Yom Ciir yöŋ ma aba deer ë lɔk aba wuɔ̈ɔ̈r wuudiɛn. Na tiëpkï wä ya ke paanda, paan Alian ë lɔ tueŋ, yen ke ke muhim kënë. Ba yen tiëpkï wä ya, tiëpkï wä ya. An bï arëp paanda, wek tiip wä ya. Paanda nyic ë luui, paanda nyic acïŋ, paanda nyic ë tök looi, ë tök lueel. Kënë amuk thïn, amuk thïn we wut Alian. Kalam wɛ̈t ciëën ba lueel, your honorable minister and the rest members of the government, in whatever form, I'm apologizing as a leader of this community. I'm apologizing. الناس اللي ضربوا ديل، these are self-employed security force. أنا ما بيعرفهم. I do not know them. But جا عملوا inconvenience في أرض بتاع أليان. I must apologize as the leader I must apologize for that. De aja ma mufrud yasal. It is not, de ma tahadi bitat le hukuma. De inbisat. De pleasure al fok biga futu ganun. Zol biga mubsut, biyamel haja ma ganuni. Ana bi atazir. I apologize to you. Itu ka hukuma, inu kalam de ma mufrud yasal. Kalami al akhir, ana bashkur nas al amalu khidma, al jabu moya, al amalu khayam, al bikun amil lena akil idafi. Ana, I thank them very much. Ana bashkurum. Ayi zol al bazal juhud bitau to make this function a vivid function as I see it is now. Thank you very much. Ee yen the governor de Jonglei. Yen aba ba muɔ̈th, ku ba jal kɔn ëbɛ̈n, barlamaniyin, kenë wazara ken, ku raan ëbɛ̈n, ku kɔc kanitha, ku bäny ke Alian, ku bäny ke Juet, ku bäny ke Abuɔdit, ku baai tïŋ jël ajuɔ̈ɔ̈r kɔ̈k ëbɛ̈n, ku ë cak amuɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ayï. Kë yen ee kë bän jam thïn, ee kë cïn kɔc gääu. Lakin ayɔ̈k cïn awɛi piny kë, aake gɔ̈k ke wɔ ke dït cä paan cɔl Kampala. Ku raan cɔl Lith, Lith ë lëŋ Aliɛɛr ku tɔ̈. Ku cï cak bï jam, ke ka kɔɔr bï kɛɛr ë dïïnë. Ku aka cï bɛ̈ny de paan ë cuk piɔ̈ɔ̈ny. Kuɔl ë kuën ë Mabiöör. Ku aka cä wun cɔl Adöl ë cuk piɔ̈ɔ̈ny, man ë kën Agöl Agɔn, ku mat ke kënë. Anɔŋ raan yen kerou. Ee bï wɔ yɛm bï wɛi piny, ëmën cän wɔ bï wɛi piny. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë bän ë gɔl ë kë, paan cɔl Alian ë paan tök. Ku kën wɛ̈t tök aye lueel. Ayek mat mïthken ku diäärken. Ee kënë ku cam deŋ tuɛny ë nhial, ku na kɔc aa cath ke cök, aŋuɔ̈t la rɛn bï pam, adë kɛn bɔ̈. Na nɔŋ kɔn ca thoor, ke ka ca kol, aba miɔɔc yic ë wäl ku lony dhur ku be yɔm ë ciir. Yɔm ë ciir ee tiɛɛk aa thïn, kan yök kɔc ke tɔ̈ thïn. Ye yïn aa ke tɔ̈ thïn. Ala në wɛ̈ɛ̈t ke bäny ë wën aa wɛ̈ɛ̈t ya, wën aa gut ala, man aa liɛɛr ë kuany ya tɛ̈ŋ aa liɛɛr ma tɔŋ. Ë ma ŋuɔk ëlë, ë ma ŋuɔk ëlë. Acie baal ë dɔn aa duut ë raan athith kënë. An ë bän cath akölic, ku cath wakɔ̈u. Acie göl aa gɔ̈ɔ̈r, aca leec raan ca yen arabiade. Na cïn arabiada göl aa gɔ̈ɔ̈r, ke ca ruc cä lɔ la bä kɔc däär. Ku na ca riɛl aa göl aa gɔ̈ɔ̈r yök, ku ɣɛn ë kɔn bɛ̈n yɔm ë ciir. Acïn kë cï yɔm ë ciir wä, yan yɔm ë ciir ke thiaak aa thïn, yï Kuɔl, kënë keec, Kuɔl yïn kuany atɛ̈n. An ë tiŋden, an ë tiŋ wënden, an ë ma piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ë tɛ̈n wä la nhial. Acï piɔ̈ɔ̈th ayum në yɔm ë ciir. Wek paan cɔl Alian, baai cie ya tök. Na cie na paan cɔl ë rïïr ë nyin nɔm. Na cie na paan cɔl Akuai Deŋ, ku cïn duŋ akäl ka cïn rïïr ka Alian ë cä Alian. Man wɔ cä ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke yɔm ë ciir. Na ber yɔm, aber thaar de bɛ̈n nhial, ke yɔm ë ciir abï jäl döny dhur, abï jäl bɛ̈ɛ̈r Akuai Deŋ, la yïn Akuai Deŋ bä rɔ̈ɔ̈k bä. Kë kan acï ke gɔl tënë ke support bɛ̈n wɔ ke jam thïn. Ke wɔ ke röt guiëër wɔ ya wun cɔl Adöl. Na jël arëët kuany wënde cɔl Atɛ̈ŋ Aliɛɛr thii ku thiɛɛk nhial cɔl Adöl baai tënë, ku dhiin wënde cɔl Adöl ku kuany atɛ̈n. Ke na de ke ŋa ke yɔm ciir, kɔc yɔm ciir. Ë ke yen wek wɔ puɔth tuɔ̈r wei, ku jël wɔ nïm guöör wɔ thaar, ku jël wek kalaŋ kɔ̈k buk ke guɛ̈c wei. Yɔm wën wɔ wɔ guɛ̈c wei, ku yɔm ciir, ë ke de ŋa bï yɔm ciir rɔm? Wɔ ka bï yɔm ciir rɔm, wɔ yï daai, daai atï. Aya tiëŋ Deŋ Abuɔl ke ŋiɛc jam ɛn. Acan aya tiëŋ Deŋ Abuɔl. Ku awun col, ku jiɛl agöl agɔ̈ɔ̈r. Deŋ ayuën kuur raan mɛi. Acie jɛl ë mɛi panda. Amac paandït cɔl Athooc ëbɛ̈n. Ku man mɛi en Athooc ëbɛ̈n, ë bɛ̈n man aka daai në wɔɔk. Yɔŋ buk looi yɔm ë ciir. Ku yɔm ë ciir ye ŋö wën? Ku Akuai Deŋ ye ŋö? Ku yï nɔm ye ŋö? Ku baai ye ŋö? Kë ba lueel acie yɔm ë ciir ban bɛ jam. Yɔm ë ciir ë bɛ̈n bei. Ku raan cï yɔm ë ciir cä piɛth, ee yïn yïn Abuɔdït. Ke lueel ke yïn yïn Abuɔdït. Yïn ë ka tɔ̈ baai calic, ku yïn ë ka dït. Alian cïn, Wä juëc cin ku yïn ba cäl ku yïn ba riɛth arëët. Kë man yïn liɛth bɛ̈ɛ̈r na lɔ yeth wël ku lɔ raan tök wään ka ca nɔ̈k. Kë man ë paan cï bɛ̈n bei tënë, ku le ye ŋa wä bï dhiëth. Ka yïn bï paan ca piɛth, acïn ka juëc ba ke lueel. Acïn ka juëc ba ke lueel, ka ni cɔl awun cɔl Adöl Deŋ Ayuth Kuur ciɛ raanda. Kɔc kɔ̈k ka cäŋ alë thithkë. Të man cïn ŋa lë thith ke ŋa bï paan yök, ke ŋa bï paan thïn. Aye tïŋ ŋa ya kuaŋ Macäl, ye Mabiöör Deŋ Anyuɔl, arir kuany Atäŋ, wala bäny aa ke piöth kɔ̈k kuɔ. Yen ke bäny kuɔn ke jɔl ke puɔl. Man wä bäny cï ke puɔl yï kuɔl guiir jɔt rɔt ku bä paan cɔl juëc kɔ̈k guɔ dït. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, yïn akutnhom cï bɛ̈n tënë. Ë mäth akumada, ë gɔl në raan cɔl Wali, në bɛ̈ɛ̈i Commissioner Gai Makuei Lual ë Leek. La akuma guɔ dharaai guɔ kedhie, bänykuɔn ke payam, ku bäny ku counties, ke muk bumɛth, ku muk payam, aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn mäth röt thii, ke paan Bor ëbɛ̈n, gal, na lian, abï la guöör Duken, ku cuɛi ker, amit piɔ̈u arëët, ayam piɛth cï luöi wɔɔk, ku acï guëër tënë, aguëër në wasita Alian, acä Alian kum. Man wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, wɔ cïn ka duŋda, acï ŋɔ̈k yic akuma. Akuma dɛn ë State Jonglei, ku ya akuma de Bor County. Ca duŋ Alian, duŋ Alian ë tɔ̈ ke koor dït ë we baai. Ku abï bɛ duëër cïn aduuk baai, aduuk kɔ̈k kɔ̈k. Anɔŋ mony tiŋ kuanden aduuk ke rou, mony tiŋ kuanden aduŋ tök. Na ca bɛ thiëëk, aca naŋ aduŋ de rou, yïn ke bɛ ya raan piɛth. Yen mabruk, mabruk bï paan Alian, wɔ cä akuma, ë wɔ nyic, ca duŋda cï jɔu. Wɔ ku wɔ kɔ̈k Akuai Deŋ, cï Yɔm Ciëër cï bɛ̈n bei cï man cïn bɛ̈n baai rin. Yɔm Ciëër ë bï guɔ athëthë. Awɔ wɔ ke kɔc jam ë lëkë. Të guɔ Alian ë cieŋ ke Yɔm Ciëër ë cuëny yic, ë bï wïï, wɔ cï dhiɔp cï man. Abï akuma cä bɛ bɛ̈n thïn. Paandɛn cɔl Yɔm Ciëër, yïn baai cï guöör, anɔŋ guöör ë dhuk. Na guöör ë dhuk ariɛm ë paanë. Ku ye tɔ̈u Nhialic piɔ̈u cï ka yï Yɔm Ciëër ke looi thɛɛr wä. Ke tɛ̈k bɛ̈n paanë kɔc ale guöör Duken. Le duöör cï Yɔm Ciëër bɛ dhuk nhial. Ɣɔn guiir wɔ Yɔm Ciëër yic, ke baai cï riääk paan Bor. Ku ye agreement ë Junub ëbɛ̈n. Na ɣɔn ke bï dɔm Yɔm Ciëër en, en ka cï paan Bor, ka cï mïl arëk. We cï wɔ ye guëër, man ë wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, bï Yɔm Ciëër cï bɛ̈n biic. Acïn këdï lueel ku wɔ thok ku wɔ ya Alian aya lɛc, en ka dhuk wɔ kumada, aya lɛc en ka dhuk paan Bor cï wɔ guëër. Ku ka cïn kë peet en adekë mɛ̈r ku thïn, en na cï raan ciëën nɔm nɔ̈k. Kë ye wun ë bɛ lueel cie bï diɛt arëët, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Guiir yïr ala, ku Atɛ̈ŋ Mabï, ku cï kë tuɔɔc cä la thɔɔm ë Jɔŋ Wei, Jɔŋ Dhoor Athur Thiɔp, Nhialic yen acuɛl akou, thok ë diɛt aɣer ku ajɔl cuɔk alëu ke wëër. Nhialic dï thɔ̈r Mamer Amol yïn kɔ̈k atɔ̈ŋ, ku gɔl ciɛr kë nɔŋ Mamer dït ë rou, bï diɛt guiir cï nɔm pɔ̈m muɔ̈m cök, abï wut ë ciɛr kë nɔŋ ë cä buk piɔ̈u, we bï ka cɔk döl bïk riŋ adöör riaar riaar. Wä ya döör yar ë mac kööl we cuet ayok, cï we ben buk bï biɔk wɔ ba kööl yï wɔ kɔc cï lɔ̈ɔ̈rkë. Wël yal ma kueer ë kuöör, thɔn ku biɔc, thɔn ku biɔc. Ajël jam den Isaiah, jël. Ya luel alë. Piɛth ya. Thɔn we tuɔɔk. Ayï loi jɔk kuc. Aka dhiɔ̈ɔ̈k wai diäär ke bur dïït, ka dhiɔ̈ɔ̈k ku. Ka ku da diäär, wai diäär ya diäär. Aywa. Aywa. La, luel tök de, duɔ̈k piny ka rɔt tök. Raan cï bï bɛ̈n tök aye luel, luel tök, ka de luel. Ë wään ka jam. Wöŋ ë Deŋ ë ruk, aban Makuei, abala wei, wun dït wun ë gɔk yuɔn monydït. Kënë ye mony nyan paandiɛ̈, ye mony nyan paandiɛ̈, ye mony dirama. Aywa. Aya lueel alë paanda, wek paanda cï guiir. Aköl ë cɔl ɣɛn kë jam ka lɔ bɛ̈n ke Yɔm Ciir. Yɔm Ciir, Yɔm Ciir ë wok, ku jɔl bä la ya raan. Na cï ya raan, ke Yɔm Ciir agɔ̈k. Na cï ya raan, ë ka cï ku kuat jɔ thiaak. Acï ku kuat jɔ thiaak, bï ya tïŋde, col ë jöör aduaar, ë ke mony Yɔm Ciir. Yɔm ë cam aŋɔny, ë cam aŋɔny wa, Yɔm Ciir, Ciir agɔ̈k ë raan ë cam aŋɔny, ë raan ë pamɛ̈n. Anɔŋ pan nɔm tɔ̈ röt ke ye tïŋ, ë cɔl Biöör Agɔ̈l, ë ke pan yï Yɔm, rin ke wun wa jɔŋdït lɔ jik. Aya lueel alë, ke man jam ë, man jam ë jɔŋ kuc, anyic taar yiëk ke baai, na kën mi ya le run tat tuŋ thok, ke ka la de atikoor, run 50. Na run ciëën ke yan ke raan thii, ku run tan ke ya bɛ̈ny. Ëmën ë kë Nhialic bï ke col ë gäi, awɔ ka ye nu col ë gäi Yɔm Ciir ë. Kënë kɔn aa cɔl anyöt yen ë kɔn wɔ Macar yök. Na ɣɔn der acï ku bï col ë gäi, ke nyuc wɔ. Aya lueel alë ë Yɔm Ciirda. Ë Yɔm Ciirda, cök de ke kë ca lueel. Ë ye raan, ë ye wën, bï ba ya raan ë luɔi de Jiëŋ. Ye ɣɔ̈k cɔɔl kɔc. Ya lueel alë ë Yɔm Ciirda we baai ëbën. Ku anɔŋ wël cï meth lueel ë nhial lueel Yɔm Ciir amit guöp. Jal ba ber ë jalë. Yɔm Ciir amit guöp. Ku la looi Matar thïn. Wɔ cï Nhialic bï cɔɔl wɔ dhïc. Matar yï tïtï. Go tiɛɛl luny, ku yöökku Nhialic wël, wël duɔ̈n ŋö bɛ ke cït kɔ̈k ë päl lueel. Ku nyuɔɔk, cɔl tiɛɛl bɔ̈ ke wɔ cï tiɛɛl looi. Tiɛɛl bï bɛ̈n acïn nïn cï diäk wël dɔm kuur kuur, ë nïn acie diäk, wɔ luel ajɔŋ ayok yï Nhialic them. Go luel nïn acie diäk, aye kööl ë diäk acie lɔ̈ŋda. Aywa, ë rɔt tiɛɛŋ ë tëde nïn ke rou ku bï tiɛɛl kööl diäk. Ë ya lueel ala Yɔm Ciir amit guöp ke ŋa lueel meth. Töŋ ë Yɔm Ciir kë piɛth cï ba luöi wɔɔk man cï Nhialic looi. Kë cï guöl ë man aŋa kueth piɔ̈u abï rɔt looi. Ku bï Yɔm lɛn Ciir bï ye kööl, aye ɣɛn ka luel ke Nhialic dɛn cï wɔ gam në Yɔm Ciir. Aka piɛth kuɔ man ke rou. Can ë kënë, kënë nyuɛny acï ba ëbɛ̈n cï gam. Ku acuk gam ë wïc, aman ë wën mïthkuɔ, ŋiɛc ka piɛth. Maŋuak. Yɔŋ kuc ë raan thɛɛr ë wëë jam apiɛth ë ka bɛ̈n ë bï lieu thok acan wël piɛth aa luel, cï bɛ̈n aca ŋuan nac. Lieu thok bï baai muɔ̈th, ë wun rɔt yen ke këde dama. Aya lueel alë, ee Yɔm Ciir ke luɛl ɛn taar yen de, ku na ye luɛɛl de ke da wadhiak, ke da wadhiak wɔ ya luɛɛl. Ëmën ya kököldan de bï bɛ̈n thïn, ë thaarden de pei, aya kököldan de ku lueel wadhiak. Man ee Yɔm Ciir däŋ, le we baai, acie ni Yɔm Ciir yï gïn. Yɔm Ciir ka tïc cï piu gɛ̈l wei. Cï piu gɛ̈l wei ni. Na la piu deu, ke yen abuk jɔl lueel akuma, bä akuma lueel ke dï ke tëë ŋa jɔ cï bel dhul. O ke bï yen ya. Na bï gäm wɔ, ke buk laar tëde, të thɛɛrde. Ë Yɔm Ciir da. Ë ɣap ku wɔɔr ë wɔ ke ni biɔl lëu. Rin ke Wun, Wät, Jɔŋdït Lajik. Yïn Nhialic de leec, yïn Nhialic de leec, ba ya lɔ̈ŋ ke mïth ka Nhialic, ba ya lɔ̈ŋ ke keek, ken ka cɔɔr pïïr. Ɛn cïn yic anhiäk, ɛn cïn yic anhiäk. Shukran, wël ke raandït, raandït Isaiah dït, en ke luel kakë. Wäär thɛɛr ke ke kor kuɔn ke kën bɛ̈n bei, kɛn ee muɔny Alian. Na waŋa, mana luel na Alian bï nyic ɛn tɛ̈ɛ̈n raan cɔl Deŋ Anyiɛth. Yïn ke leec, yïn MC, acan ba luel ke nɔŋ buma ke bɔ̈ bei wäär kënë Yɔm Ciir. Go buma, ku Lualit, ku jɔl a Koduɔŋ, ku jɔl a Laaŋ, ke ka ye keek aka, ku tɛɛt ë koor kɔ̈k aa wo bɛ̈n bei. Acan kënë, ee cieŋ paan Bor, yen ke dhuk tëde. So, aba lueel ke yïn Alian, kë cä looi nɔŋ yïn ënë, acie jadid, acan ba naŋ buma jadid ë cɔl Yɔm Ciir. Alian, mën wäär ye naŋ Liliir ke wut, ku nɔŋ Pamuɔm ke wut, ku wuɔrkë, aake wo nyuɔɔth, ee cieŋduɔ̈n ke yak piäät waya, bï naŋ wut Liliir, ku nɔŋ Pamuɔm. Ëmën köölë, ee ya Kuai Deŋ buma, man en ee wul ë Yɔm Ciir cï bɛ̈n bei ëmënë. So Yɔm Ciir ë jäl bɛ bɛ̈n, ke mänh da Kuai Deŋ, mana buma ka Alian kerou, kënë amiɛɛr ɛn piɔ̈u, ku ka lɛɛc ɛn Nhialic. Na ke kööl de baai, ke man wën nɔŋ ɛn kɔc juëc cï jam, ke ke luel Yɔm Ciir, yes, Yɔm Ciir wɔ kɔc wäär mïth ka. Yɔm Ciir ë baai bï wek paan Bor cï bɛ̈n, ë gɔl cuɛi keer, gurën cï cuɛi thɔn. Yɔm Ciir ë baai duëër, ku jël ke kööl de bɛ lueel, abënë col gɛɛr rou, abï cɔɔk buɔɔth nhial kenë family de, abï ke col gɛɛr cak tïŋ ënë, ka wäär akööl yuk ke tïŋ ka. So ɛn jam ku lɔl mabruk, yïn akuma de Bor County, man cie kënë looi, kë ba lueel ŋic ë Yɔm Ciir, lok tueŋ wëë, ku wɔ ye buma cï bɛ̈n bei paan Bor ëköölë, buk lɔ paan Bor cök, ku na yen ë ke kaar ba jäl lueel lë. Anɔŋ cï a looi në ye ruɔ̈nkä, alɔŋ nïïm, ku rɛɛc keek, ke ke nɔŋ tiŋ ke muk nïïm, ke tiŋ ke muk nïïm kënë, na nɔŋ miɔɔrden kɔɔr ke bï nɔ̈k ke ya lɔŋ nïïm, ke tiŋ kënë ya tuɔɔk. An, jam ku luɛl akuma cï wɔ muk nïïm ëköölë, na nɔŋ këden wuk looi ke wuk tuɔɔk, ee wɛ̈tdiɛn la bä lueel kënë. So, ɛn cï bï lɔ tueŋ arëët, acan paan Bor ë bɛ̈n ku ke bɔ̈ an mec. Na thiɔ̈k ku ŋɛɛc të wäär cïn baai, ke kɔc aa jam acan akököl ke paan Bor ë bɛ̈n aa nyic ke. So, kë kaar bä lim ke na week, ɛn cä wän ë wään määthdiɛ, ku ye bɛ̈ny ke tërë luɔi, ku ke mɛnhduɔ̈n, ku ke raan ë tui yith, ee raan ë cï engineer John Jurpï Yak, ee ya kɔɔr bɛ cin bï lueel, ee yen, John atɔ̈k yïn cï rɔu bä kɔc mɔ̈ɔ̈th, ku nɛn anɔŋ time ënë, ke ke raan ë nhiaar arëët, acan bï wɛ̈t ë lueel, acan aloi ke piɛth Bor ënë, ku ke nhiaar Bor, ku jëk thaada, ku wek cä ke leec. Ai. Kolmere oyee, Jalle oyee, Kuduma oyee. Yom Ciir oyee. Wɔ nɔŋ buma dɛn de cɔl Laŋ oyee. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wek paan Jɔŋlei cï bɛ̈n ëköölë. Yen, wɔ lec akuma, akuma Jɔŋlei State. Ŋɛɛr bɛ̈ny Riɛk Gai Kök. Jɔl a Mapanda Gai Maköör, ku jɔl a MPs ku Jɔŋlei. Yen rin cän cɔl Alir Anyuɔɔn Diŋ. An, aa executive chief Jalle. Ë kïn bɛ̈nyda Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈i. Yen atɔ̈ ke wɔ ëköölë, ku atɔ̈ Nairobi. Yen ke bɛ̈ny muk paandɛn Jalle. Yen aa luel ka miɔɔr wɔɔk. Ku wɔk ee wɔ läŋ yen bï guɔ̈p pial. Tök. Yalla, malec, shukran. Yen, Aca lueel ye bɛ̈ny Thɔn Adiöör yen ke bɛ̈ny ŋäär paan Jali. Jɔl a kɔc tɔ̈ kenë yen wɔɔk, kɔc wan cï döŋkï. Yen atuany aca lueel nhial. An, wɛ̈tdiɛ̈ acï bï dït arëët. Yen akuma ka lɛɛc, kuma Jɔŋlei. Bɛ̈nyda Gai Maköör Leek. Yen alecku, wok wɔ ye Jalo, wok naŋ bumɛth ke dhïc. Wok naŋ bumɛth ke dhïc thɛɛr. Na ye wäär wɔ cï nyuc piny, Alian, Alian ë nɔŋ tök, ku Juëët ë nɔŋ rou, ku Abɔ̈dït ë nɔŋ rou. Man yen awuudï wäär nyuc wɔk, yï Juëët ɣɔn Alian, ku Abɔ̈dït, wok luelku wäär wulë, bɛ̈ny Kuɔl Guiir acï wɔ thiëc, wok luel Kuɔl Guiir Alian apiɛth bï naŋ bumɛth ke rou. Man wok aake päl en wɔ dhiau kɔ̈k. Wɔ yï Juëët ɣɔn Abɔ̈dït, wok aake päl wään mäth, wään, bï tuny de nɔm arou. Man yen, ee lon loiku kënë ëbɛ̈n, cie raan tök ë loi yen. Ku yïku luel Alian apiɛth bï naŋ bumɛth ke rou. Man ë bumɛth kuɔ, ku berku luel Abɔ̈dït abï naŋ diäk wundït. Man wɔ yï Juëët ɣɔn Alian wɔ cï döŋ, wɔ cï döŋ rou. Ku wundït anaŋ diäk. Man kën ku dï wëu wɔ wërke cï piɛth arït. Yen wɛ̈tdiɛ̈ acï bï dït arït. Yen bɛ̈ny Gai Maköör. Kɔn cï Gäräŋ abï lueel acï abï yen kɔc. Acï lɛɛr. Wek kɔckuɔn ke Jɔŋlei, yïn bɛ̈ny Deŋ Dau, yen bɛ̈ny Gai Maköör, ku jɔl a wek, ku paan ë ye pïu. Ë ya lueel, cie kɔc ka tɔ̈ kɔc aa pur man, ku bɛ̈ny Gai Maköör. An jam kɔc kuat tuɔŋ wïïu cɔl tɔ̈. Pälkï duëër wëu cï kuany. Acïn raan cï bä pol ë ruön ke yïk, ma pën gɛ̈ɛ̈k, ku Gai Maköör apuɔl ë payɛn yiic. An jam bɛ̈ny ë pär, bï tök ë Nhialic de. Cak tɔŋ luui, cak loor run ke diäk damat cïn ë paan bï cieŋ. Ku na ŋäth ke bɛ̈ny kök, ɣön kuɔn kök aa lor, ɣön kök atɔ̈, cie ma päth ye kë dït lɔ wai tɔ̈. Ënë wɛ̈tdiɛ̈n ë luɛɛl kën, paan Aliani, paan Aliani ë paan piɛth. Yen ë wut Aliani nɔm rou, man ë wɔ cïn bɛ̈ny Kuɔl Guiit. Ku jɔl a Kuai Deŋ. Wɛ̈t ke rou, an jam, yïn Alian wën la dï, yïn cï kuany bɛ̈ny piɛth, Kuɔl Guiit a be nɔm. Ku wut Awau, we bï dhil we cïn acï ɣɔn yï Kuɔl Biaar kënë Alir kuany, an jam acï kë dï ba lueel ëköölë, ku Yɔm Ciir, Yɔm Ciir ɣɔn ke kënë acï lueel. Yɔm Ciir yen ke riɛu baai kënë acï Malin Gäräŋ lueel, an jam baai ë ɣau Yɔm Ciir ëköölë, ku cök rɔt rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït da. Wany Sultan Alir Anyuɔn cu leec, raan ba yen 1 minute, ë wan madha engineer Yekuny Yak, bär kɔc bï muɔ̈th 1 minute, because in commander, ka cïn wɔ nyin nyuɔp wui cɔɔr rɛ̈ɛ̈r. So 1 minute dan piɛth ba riɛu, kɔl ë cuɔl. Bäny tɔ̈ nyin ë gabada yic, wudhira, ku protocol ëbën aca riɛu rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak leec arëët. Ɣɛn, të ciëc ë lɔɔr, cï ma wën cä Alian lɔɔr yuuc ëköölë, kɔc ciëc en, ago lɔɔr ë Jiëëŋ, lɔɔr kɔc bɛ̈n lɔɔr ë ja kɔc de ŋïïr ke nhiaar keek tëtï. So ɣɛn, wun ë cɔl Alian acïn ke ɣɛn, ade kɔc juëc cïn ke ɣɛn arëët, arëët, arëët. Ku raan töŋ de ke, yen acɔl paan Alian, ca cieŋ agut ëkööl raan ë cɔl Kuɔl Maguëët. Ë raan ye ca piööc ë lon ë dɔŋkï. Ku cieŋ en paan acïn ka dït acï ke guum ke diäk. Ku acïn Nhialic ke ye kony thïn. Kë cɔl bɔ̈ ka, ku jɔ kɔc juëc, yï kuany thɔn ka ka tɔ̈ piny, aa kɔc cïn ɣɛn, kɔc ka Alian. Ɣɛn mɔny Tuic man, ayï Tuic dɛn cï bɛ̈n. Ë cieŋ du yen aye cï, yen ayïn mɛ̈ɛ̈r ëtënë. Aba lueel alë käŋ ke rou acï ke looi ëköölë Yɔm Ciir. Alam acï jal nhial thïn, ku bɛ̈ny acï piɔ̈ɔ̈th, bï ya executive chief, bɛ̈ny wën raan wën ë cɔɔi Kuɔl ë Guëët. Ku wun ë cɔɔi Aber acï bɛ̈n bei, na le jalë, ka cï bï ya Alian ë bɛ la jalë, man acɔɔi Aber ku Wau. Mabruk. Mabruk. Yïn Yɔm Ciir, ë yic, ë wɛ̈r cï we wok, ë wɛ̈r cï miɛt yic cï kë piɛth. Paan ë cɔl Yɔm Ciir. Ai. Yen. Wɛ̈t yakï, bï wɛ̈t bï kɔ̈ɔ̈c, Yɔm Ciir, alääu, ku alam ke cï la thïn ku akɔɔr luɔi. Lon bäk lik gɔl mi aköl can bï ya buma bï kɔc aa nyuc thïn, ku bï riɛth aa kɔ̈ɔ̈c riɛth la tui. Agɔl luɔi, ku ka, aca la lip, këdäŋ, 1 million, aca yöök. Du ë luɔi, du ë lik gɔl. Ku Nhialic abä lial abï kony, ku gäi, Commissioner gäi, ku cɔl gäi ke paan tök, ku ka ye luui, raan tök ëna cɔl Yɔm Ciir anyï rin, ku raan däŋ, yen acie ruɔɔk ë kööl, mabruk, ku wek cak leec. Acï rɔt engineer yïn cuk leec, ago bɛ̈ny BCYA, man tɔ̈ Lual Bol Yuɔt ke acting, yïn cuk yiɛ̈n 1 minute. Kɔc youth aake cï ke nyaai. An cï acting governor aca muɔ̈th, ku kë tueŋ bän ë gɔl, an ke Lual Kuɔl. An secretary culture BCYA Bor tënë. Yen, Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r aliu, ku yen ke chairman. Lual Bol Yuɔt aliu, yen ke deputy chair, an secretary culture. Ku yï baai lueel awut acie baar. Man yïn Mamer, an dïk ba jam tënë, 1 minute. Ke akɔɔr ba lueel ke we panda. Ku kööl ë kööl ayum na ŋa, ku ke kööl thiek ke jin aŋɛn. An cï piɔ̈u miɛr. Ke an ye bɛ̈ny rem ë kööl ë kääc tënë. An cï piɔ̈u miɛr kë cï rɔt looi, aca nhiaar aya. Na laar thïn kë rou, ke ya kɔɔr ba lueel kë, an awɛɛr thiin cieŋ ayic, ku an cie dɔ yöök an Buɔɔr. Ke ya kɔɔr ba deet kë, wɔ ye Buɔɔr, wɔ ye Africa, wɔ ye thiŋda yuku gɔl ke wɔ ye Buɔɔr, ker ku thiik ɣɔ̈k. Na lɔ ku thïn kë rou, ke wɔ lɔ Buganda, lɔ ku teek ku tiik nɔm. Na ye kër diäk, ke wɔ lɔ Kawaja, lɔ ku loi ku wedding. Na ye kër ŋuan, ke wɔ lɔ Larip, lɔ ku loi ku ke ye cɔl Ciela. Bäkda ye ŋö man ë ke wɔ taap ëlä? Awär luɔi däk ke lɔ bï mushkila wɔ pɛ̈i. Cieŋdɛn ya cieŋ ë Buɔɔr, yeŋö cïn wɔ tuɔm pïïr guan yen wuya. Ku cieŋ ke ke ŋuan, buk ke ya introduce ë tiŋ töŋ yiic. Yeŋö kɔ̈k, yeŋö wär luɔi däk ke lɔ bï mushkila. Ɛn ka ya luel ëlë, recommendation diɛn jam ka le ya pɛ̈l ke, ku ka kɔ̈k ke ka looi ku ke. Wɛ̈t thïn tëde wɛ̈t ca rɔt yɔ̈ɔ̈k, wec alec. Protocol atɔ̈ tëde, Said Al Wazir Nyalele John Kazuk, yïn ca welcome rin ke Yɔm Ciir Buma. Wek kɔc kuɔ wec jam aba ka kɔ̈k wok la lööm. Mani wek jal lɔ ba executive chief ruɔɔk ye section number kam in the traditional law. Ku nɔŋ raan ë kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ba na ca lik a ɣɔt ka bï looi. Rin ke Bɛ̈nydït. Ba Said Al Commissioner, ɛn CA of Jalle Payam, ɛn ɛn cɔl Daniel Adet Malek, ɛn ë ger wäär Kolnyaŋ, ku bï ɛn Jalle. Jalle Payam, anɔŋ yic 75 chief, nɔŋ bäny ke 75. Jalle Payam, anɔŋ yic seven bomas. Ku ke ɛn cï bï lɔ riit, can ariu zaman, brother, CA bita Makuac Payam, Jacob Acäŋ Piɔ̈k, anɔŋ kë buk bï kaar ɣɔn yïn. Michael Majur Aderek, ke former CA bita Jalle Payam, anɔŋ kë buk bï kaar. Bɛ̈ny commissioner, në ganunda, ke wɔ yï kɔɔr ke Local Government Act, section 134 or 105, because wɔ cie lui article. Now, ku ca kë cɔl Yɔm Ciir, ca declare ke ye buma, ku wɔ cie tɔ̈u, lan siasat ala juëc. Fa executive chief, wäär raan ë tɔ̈ Akuai Deŋ, ee Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r, ku raan ë kuany ë cök, ee raan ë cɔl Kuɔl Guiit. Na wɔ lui seniority, anɔŋ kɔ̈k nuan kɔc ku ka cï bï lueel ëköölë, ku abuk ke looi. Ee bɛ̈ny Bathi Youth Community, man chairperson, Macar yen ka lɔŋ can. Honorable Minister of Cabinet Affairs, representing the governor. Honorable State Ministers, State Ministers and State MPs, State community who are here in attendance. Ku wɔ ye kɔc ke Bor County, tɔ̈ në ye köölë, wɔ lec bɛ̈ny, our commissioner, Gai Makoor, ku jɔl a governor da, Riek Gai Kok, në kë piɛth looi ku në ye köölë. Kënë, ku wɔ ye community cɔl Bor County, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në ka loi röt në runë, nu ke nïn thiɔ̈k ke yïn, ka loi Gai keek, ku jɔl a Riek Gai Kok, në ke nïn kë, Riek acï them bï cal në payam yic kedhie ke dhïc, ku leer agut cï Twic County ye lɔ thïn, ku ke ɣet Jonglei State ëbɛ̈n acie lɔ thïn, ke kënë ee këpiɛth. Ke ɛn ye raan de Pathuyith ku ya jiɛɛr an Alian, acïn këdït ba lueel, alueel aye 2 minute. Ku raan ëbɛ̈n ee piɔ̈u miɛt, ke ɛn ye Pathuyith, këpiɛth Alian, ee ya këpiɛth diɛ̈ ɛn Pathuyith. Këpiɛth Alian cï man de Yɔm Ciir bɛ̈n de bɛ̈i në ye köölë, ee këpiɛth diɛ̈, ke këpiɛth Baidït, ke këpiɛth de Jaŋë, ke këpiɛth Bor County. So kë wɔɔk, kë wɔ ye kɔc communities, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku ya raan Pathuyith cï thiɔ̈ɔ̈k, an mit piɔ̈u. Aloi keek, aa ka piɛth. Nɔŋ kë cï rɔt looi man thiinë. Yïn bɛ̈ny Gai, ee kë kɔɔr training, yïn lui apiɛth, ku kë thiin cï rɔt duɔ̈ɔ̈r nyuɔɔth manë, ariëër wɔ nyin, ye ŋa wäc en, ye thiëëk en, yen ë wäc en, ka ye kɔc cï röt jɔt ëtënë ku lueel aka cïn bɛ̈ny piöthë. Kë kɔɔr, ënɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye kɔc ke county, ku yuk kɔc ke state, ku kë kɔɔr ënɔŋ yïn, ee ba kɔc aa laar ë training, bï kɔc aa piööc acän bï 30 bï nyic, yeŋö ye yiicden, ku bï CA bï nyic yeŋö ye yiicde, yeŋö na de kë cï looi ëtɛ̈ɛ̈n, ë kën ya cak ciɛ̈t kë pial ëcë. Dhil naŋ kɔɔr bï piɔ̈ɔ̈th daar në kë cï rɔt luɔi thïn, ku wël ë buk ke yɔ̈ɔ̈k, wek kɔn nhial, nɔŋ raan ë jam alath acï tɛ̈ɛ̈u ë, ku raan ë jam alath atɛ̈ɛ̈u ë, ka ke dhiaak ka kuɔny. Acïn kööl cï bï bɛ̈n, agut cï kööldä, ku ni yic alath nhial nɔŋ raan tɛ̈ɛ̈u ë në ye kɔ̈u. Ke kööl abï dhiac ke kööl piɛth cït kërë köölë. Ë yan ë lueel an, adë kë pälkë, ku ka cïn kɛ̈ɛ̈k lëu bï bɛ̈n. Wek kɔc organizing this occasion në köölë, aca looi arëët, ai nïn diäk kakë, ku Alian ëbɛ̈n, ca ŋen kë cï bɛ̈n. Diäär aya presenting well, yen ke cɔɔk ë nyithii, ku ka jat keek në arabat, ee kënë mabruk alekum, we ya göl, ku jɔl a bɛ̈ny Kuɔl Guet, ku wedhia we organizing committee, ee kë piɛth, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, we kɔc, wɔ kɔc ca ke cɔɔl. Ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, go abäny kuɔn ke bɔ̈ në baŋ ë Juba, nɔŋ yï Deŋ Ayuɛn, yï Deŋ ë Dääu, ya Këm Gɛrɛn. Ee kënë aca honor, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ee kënë ca thiekic, ke wɔ ye kɔc Athɔ̈ɔ̈c, ku ber ku ya kɔc Bor County nɔŋ ee kënë. We cuk ke leec wën cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Hello, hello. Hey, I'm Kuɔl Awet Malik Tonku. Yom Chiril Boma. I'm from Alian. I've been away for 24 years. I come back to home. This is beautiful. Thank you for all my people. This is an amazing place. Thank you for the Red Belt. You guys make this place great. Soon we'll make South Sudan the greatest country in the world. When I go to South Sudan, they will know. They will know everything. Thank you guys for everything. It's awesome to be here. Thank you. I am home. I am home. Jɔŋ kuc kuur awek. Yen ee wun nyan Aluŋ Kaŋ, ee wun nyan Aluŋ Kaŋ. Ku ee dhïth Nairobi ku leer gëmeth. Ku jäl abɛ̈n, aye lueel panda. Kɔc cï yen piŋ, aye lueel an cï bɛ̈n baai. Run ke 20 ku cuɔɔc an cï bɛ̈n baai, an cï bɛ̈n baai. Yen ke kë ye lueel thoŋ cie piŋ. Yen ke kë ye lueel ka. I would like to make a donation to the Red Belt. They're strong men. They keep the community protected, and they are here because of us. Thank you, Red Belt. Commander. Aye lueel wek kɔc riɛɛr, run ca tïŋ tënë, mɔ̈k tueŋ ba panda ca cieŋ, wek kɔc riɛɛr, mɔ̈k tueŋ bï panda bï cieŋ, ee riɛɛrduɔ̈n, yen we muɔ̈th ka. And thank you, thank you. Macar Ajïth. An cï gut nhial ë cɔl Agut Majiëk. Kɔn ë cï gut Ajau ë thɛɛr. So, lok abë cɔl Macar Ajïth. Na lok bɛ̈n, kɛn bï Borda, man ye Bor Development Alliance, man yen ŋɛɛr our brother Elijah Manyɔŋ Jɔk. Kɔc kɔɔr thöny BCYA Juba 2025 to 2027, aban an SG Giet Magɔŋ Gäräŋ aba cɔɔl, cu yen strictly 1 minute. We cä ke muɔ̈th ëbɛ̈n wek kɔc tɔ̈ tënë, bäny kuɔn cï ke cɔɔl, ku jɔl a kɔc ke baai pan Alian, we cï ke muɔ̈th rin ke wun kuan. MC. Wek kɔc ye ke cɔl Border. Border ee ke ye cɔl Bor Development Alliance. Na lueel en thoŋ, ee thoŋ aciëk, na lueel en thoŋ ë Jiëŋ, ke lueel ë Border, ben wɔ wacin mär ku buk yiëk nhial. Wɔ kɔc tɔ̈ nɛn cɔl Abraham Acar Malith, Malith Borɔŋ. Raan dɛ̈t bï wɔ ɣɔn yen, ee raan cɔl Solomon Jiɛɛt Magɔ̈k. Raan dɛ̈t raan cɔl Magut Alier Riääk ë Gäräŋ. Ku jɔl a Gɔ̈k, Agöör Guek. Ku jɔl a Deŋ Panthɛɛr ë Mac, awɔ kɔc ke bɔ̈ ë Juba. Tënë, ke microphone aba yiɛ̈n bɛ̈ny, ku bï jam. Yɔm Ciir woye. Alian woye. Abuɔdït woye. Juëët woye. Paan Bor woye. Wek cï wɔ guɔ liɛr arëët wɛ̈t ke kööl piɛth bï wɔ giɛ̈r kënë. Aca piŋ nhial ke Giɛt Magɔŋ Gäräŋ. An, ka kääc Secretary General. Cɔl raan ë cɔl Manyɔŋ Jɔk. Wek kɔc kuɔ, wek ca ke leec ë kë ca looi. Wɔ nɔŋ kɔ̈k ke looi ku keek, but acuk bï them buk röt teet, bï kɔc kɔ̈k bï döŋ Juba, ku ba bɛ̈n tënë, ba bï diɛ̈r kenë week. Anɔŋ käc ke ɣɔɔc wek kɔc kuɔ. Piath aye ɣɔɔc, ku nyiɛc cieŋ aye ɣɔɔc. Kë ca looi tënë ke wek paan Jalle, man cï we mac. Alë bï kɔc kɔ̈k alë bï bɛ ɣɔɔc paan Bor County. Ku alë bï bɛ ɣɔɔc Jonglei. Ë population Alian akoor Jalle yic. But ë miɛn nhial ke yɔth thöŋ kenë mïth akɛckɛ. Ë nyiɛc cieŋ kënë. Aya luel anyiɛc cieŋ abï gäk bï bɛ löm akɔc koor. Cï man yï kërou bɛ yɛn thïn abï ke bɛ miɛn nhial cä Alian. Yen team dɛn kɛ̈ɛ̈c wɔɔk ë cɔl Border, ë cɔl Bor Development Alliance. Aa kɔc mat cï yïk nhial baai. Ayuk luel luel ku baai akɔɔr ku bï looi, ku bï baai looi dï baai buk looi ku wɔ cin mat. Acï ŋiɛc rɔt bï a jɔt run de ku luel ɣɛn aba looi, kïn cï paan Bor acï looi. Paan Bor abuk ya looi wɔ cin mat wadhia. Ayuk luel paan Bor abuk yiëk nhial, ku paan Bor të yïk wɔke, ke ka buk tiit ya. Abuk tiit paan Bor, abuk wɔ wëi abuk ke gël, abuk wɔ mïth kuɔ tɔ̈ kenë wɔɔk abuk ke gël. Ku buk ke gël dï, abuk ke gël ke wɔ mat. Ë kënë ke ye wɔ kɔc wɔ ye team Manyɔŋ Jɔk. Ë bäny kɛ̈c wɔɔk ke bäny wɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈u Akuur Majï piny. Ayuk lueel, wɛ̈ɛ̈r ka Akuur Majï we wɛ̈t ka dït arëët. Kɔc bï cök lɔ rok thïn, aa kɔc Border, yen ŋɛɛr Manyɔŋ Jɔk. Kɔc kɔ̈k yakë piŋ, aa koor cök, ka cï cök bï lɔ rok wɛ̈ɛ̈r ka Akuur Majï piny. Aya luak acuk bɛ̈n we nïïm ëköölë, ke we ye paan Alian, Ke ka piɛth acän buk bï diɛɛr kënë wek, ku buk röt bï nyuɔ̈th wek. Ku aya yök wɔk abï tiam acän wɔk aa cath kënë baai. Kë kɔɔr ku buk looi yen ka kɔɔr baai. Wek ca keek leec akɔ̈l le cuɔl, läŋkë wɔ, bï Nhialic paan Alian, Nhialic paan Jale, Nhialic paan Bor bï cath kënë wɔ, wɔ dhuk Juba. Wek ca leec. Chief Acting Governor, allow me to say, all protocol observed. Thok Juk, Manyar ya tïra iwen, ya tu bara diara wen, ya pia wele tuc, ni thok duŋ daŋ nyan dɔm bɛmec. Wai, de ma luɛl de diɔr. Yïn bɛ̈ny Gai Makur, kë ca looi, aluel, raan cɔl Kur Bɔn Deŋ thii. Aluel juëc yak raan lec ke pïïr ago piŋ, ago të looi. Pïïr raan bï lec yic thou, acï piŋ ku acïn kë bɛ looi. It is the same, ala tɔŋ Riɛk Gai Kok. Ba luel yïn, yïn kɔc Jale, ku kɔc Bor ëbɛ̈n, acï leec ë decision ca looi. Cien county headquarter, cien ë bɛ̈i baai dït. Ku position da, acï chairman da, Aŋuŋ Kuɔl Tiit, acï lueel kööl wäär, yen wɔ kääc wan week. Bɛ̈ny Gai Makur, ɣɔn ɣɛɛu baai, ë ɣɔn cien Arɔn ë man ë gam bï cieŋ baai, ku bï ku nyuc ë Yɔm Ciir, yen ke paan Bor ë bï matic. Ë paanë yen bɛ̈ɛ̈r ë kɔc lööny thäär ya jam akul, yï jɔŋ kuc. Na ɣɔn cï gäm, ku bɛ̈n ke akuma, go bɛ̈n ke bolis ke dhïc, bolis ke dhïc aake bï juaar. Yen ka cien paanda bï ɣau, Alian bï ɣap, Abuɔdït wëu, ku la Juëër, ku la Ciir wëu, ku le tueŋ, paanda bï ya tök. Yen yïn, baai, acïn kɔc piɔ̈ɔ̈th ya rou. Ë ya piɔ̈n tök, ke dɔ ku ca taŋ, ku ca kueec tak du geeric. Ku na ca ŋiɛc tak du geeric, be paan ë ɣau akɔɔr thööt yï cin. Acï kul 12 akɔɔr thööt. 30 cï man ë paan ca kuany, ye cɔl Yɔm Ciir. Buma, akɔɔr bï dhabit idaride bä kuany, ku bï dhabit idaride, ku chief de territory, akuany ke ku ka bï ke Yɔm Ciir by all means. Kë bï wɔ jal a yöök, ee kë bï jal lueel bäny kuɔn tɔ̈ baai, ku ca lɛ bishop da ɣɔn, jal a wïn bishop, ku wek wïn thɔn Adiɔ̈ɔ̈r, wek lɔ baai, wek 30 ka ben baai ɣau. Yïn ka, yïn cï rɔt määr Madiŋ. Ë sultandun bä bɛ cɔl tɔ̈ Madiŋ, abuk ya thiëëc yïn bï ŋö looi yen Madiŋ. Sultan Jale, abï lɔ Jale. Sultan Akuai Deŋ, abï Akuai Deŋ. Sultan Yɔm Ciir, abï Yɔm Ciir. Kër Kol Merek, ala Kol Merek. Kër Majöŋ Gïïth, ala Majöŋ Gïïth. Kër Kuiy, ala Kuiy. Ku ka cï lëu ka riɔ̈c, acïn raan riɔ̈c, akuma, acïn raan akuma union. Ee akuma dan ke riɔ̈c, ke ye thar cɔl yup. Dïk ë Jale, yuku dhïm akuma, na bï daam ë Juba, ku bï nɔ̈k ye ŋa, bï daam da bɛ̈n ënɔm. Na gɔl Alian, ku bɔ̈ Abuɔdït, ku wɔ guɔ thök, ku bɔ̈ Juëër, ku wɔ guɔ la yuat, ku akuma cie thök. Akuma bɛ̈n miäk duur ku thiëi, ye lum talimat sarima. Këden ca lo, ba lo yïn gäi, wën ë local government, ku lɔn wɔ ke ye 28 state. Goku lɔŋ commissioners. Wäär kɔc aa dhuk tɛ̈n, wɔ cï dhuk commissioner tök. Ku 30 ala döŋ ke 30 ku 28 state. 32 state. Bä ke dhuɔ̈k thïn na cï governor mat ke ya tök, commissioner mat ya tök, so ku cïn 30 cï ke dhuk thɛɛrden. Yen ke lɔŋ ariir në riir kɔc nyïm tënë cän Matiaŋ Anyɔr Agäk. Ee lon local government, ee lon wïc dɛɛi Makur. You make sure that 30 acakë dhuɔ̈k county tök, ku payam tök, ku jël abuma jadid bɛ̈n bei ke ka ben 30 ke röt jai juak. Ku kë thɛɛr wäär, mum Ajöŋ Akuak ke ye raan tök jɛl nɔm bɛ̈n, amatic amatic tök, ku yïn Majöŋ Akuak. Yïn raan ba yiɛ̈n en. Yɔm Ciir, yen ka ben Sultan executive ja ben be ku dhabit idari. Ku manatik ke ja, you must make sure that buma administrators acakë kuany, raan cï bï a riɔ̈ɔ̈k tök Madiŋ. Can akɔ̈l ë cï cuɔl, kë kɔc ciëën ke Jale, mu Mamer ke Bor ënë, Mamer Kuur, ku lec na de, aca ke leec. Leec na wäär juëër kënë, wek ca leec. Kɔc aa röt leec yen ke yen bɛ looi. Yen kë ca looi, ë kuɔny na ben kɔc bɛ̈n nhial yök raan cäär, kë cï la, la rik, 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 ku ka ca bï looi, ka ca thöl. Yen awɔ nyɔu cin, ku ka ben Nhialic abɔ̈ yen athiɛɛi thïn. Të jiëë kuɔn acï kuɛɛr bei, ku kek kuɔn acï ke looi, ku na tɛ̈ɛ̈n Nhialic jɔl, ku Nhialic yɔm cï rɔt jɔ baai ɣap. Kë ka bï ke cuöl wek ka ca ke looi. Panin alam nya cien nyïïr tënë, anyicku ë wëu looi, ë wëu jɔ̈ɔ̈r. Aya bï na acïn kë jal ë bäk, aya arabiya ku yom. Yen wek, jal we piɔ̈ɔ̈th mar, ku matkë we cin, ku matkë këriëëc tɔ̈u ke bɛ̈n, matkë yic ba tök aa looi. Cï lueel alë, araan raan ë kënë, kuan raan ë kënë, kuan raan ë kënë, jalë ë we mat yïk wa ye tök. Ë man kuɔl liek en kuɔl tëde. Ëköölë, ɣɔn kɛ̈ɛ̈c kɔc intikabat, an, yïn nyan adumut ë ka thiaak, ku akën jɔ̈ɔ̈r, na man ka bï kɔ̈ɔ̈c guɔ jiëëc jalë kënë jalë, aca wala mär nyïïr ke kën bï kuɛɛr jalë tënë, go wa yiën thok tuɔɔc cam. Yen ke caŋde, abï de bɛ looi cï de cien intikabat ɣɔn cï guur nɔm, abï këde cie guur nɔm cï man cien yɔm cï guur nɔm, wɔ bï jal la nyuc paanda, yök buk bɛ ya lala, ka ye kursi, ka ye tarabet, aba jal la kɔn thiëëc wazir dakhiliya bï buk la looi. Tït, tït. Ku kën ka jam nhial kë CA liu, ŋadï cie CA. Executive Director. Ë bï wɔ Juba, wɔ bɔ̈ Juba wän Jɔk Akuaŋ Jɔk, ë Secretary General Jalë, wɔ bï wän Ayɔm Anyiel Ayɔm, wɔ bï wän Meth Majaŋ Nhial, wɔ bï wän Ayɔm Deŋ Ayɔm yadäŋ, ku jël a Ajin Ajɔk. Ku jɔlku wɔ ŋadï, muɔc Palek. Wɛ̈t Palek aba bï lɔ wɔ thok, ku ka röör ke aa wɛ̈t ke nyïïr kuɔ. Yen wek wɛ̈t ke nyïïr, aba jal a piŋ acïn të bï we bɛ jam aköl ë cuɔl. Na lɔŋ kou, ku thɔɔt, ka buk jal a mat yic, abuk wɔ ke bɛ Yɔm Ciir. Yɔm Ciir weye! Yɔm Ciir weye! Ku Yɔm Ciir ɣɔn gɔl yen. Raan ë bɔ̈ bï kɔn gɔl ë yïm ye yic aya cï ŋa nɔ̈t. Ku jël acie, jal geer Col Gäi. Ku jël Col Gäi jël matar bï looi kën arɔn man. Ku yï jɔŋ kuc. Yen, këriëëc ëbën, ë dhul linyde ëbën, Yɔm Ciir ë baai bï mai. Ë kɔc bï yen pïn, ë kɔc bï yen security, ë këriëëc bï looi. Yen jɔku lɔ̈ŋ yï Yɔm Ciir ë runë, jɔl kɔc kuɔn cï nyɔl ë Madiŋ, jɔl ke wël piɔ̈u bï bɛ̈n. Mïth aa nyɔl wei, mïth aa jiël ë kɔc cin, ku kek yï ke mï läŋ ë paan raan de ŋöör, ku ka cïn bï ke cam thïn, ku na cuk bɛ̈n thiëk thar tënë, ke mɛth cï cuk cool, rɛɛc ke tɔ̈ tai tënë mɛth cï cool. Yen bï ku jɛɛk ku bï ku cɔk yic, bï ku ke baai. Kë buk bï jal lueel nhial ke ye wek, en abï jal lueel mïth cuk abë ku acï gɛ̈ɛ̈r. Ku lɔn, wɔ ka cï bï la Bur Aköl wɔ de ma Yɔm Kuɛɛr, ku jël ma Jök Dek Aŋui. Liep thukul Bur Aköl thok acän mïth atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ku la ku liep thukul paan Luɛɛr thok. Ee ke kï nɔm wɔk acän bï mïth thiikä bï kuen. Yen ayuk lueel wälë, nyaaikë mïth cɔk yic, ku na ye kuïn ka buk dɔm nɔm. Deŋ Däu, wek cï kë thïn tëde ca gɔl, ath Mabiöör Göl akɔɔr bï thiëëk. Kë cï döŋ, ee bï kɔc ɣap. Matkë wecin, ku pɛ̈lkë alok look ke jur, matkë wecin, lueel aca lok tëtï, ku kë rïït tënë ka cït kuth akɔ̈ɔ̈r ë roŋ nɔm. Kuth akɔ̈ɔ̈r roŋ nɔm acï ŋuur. Ee tɔŋ kuɔth ë tui yï roŋ tïŋ, ku acï raan ŋuur. Yen pɛ̈lë ka luel keek, ai kuth akɔ̈ɔ̈r roŋ nɔm, ku matkë paandɛ, ku paandɛ cie, ku paandɛ atök. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ee chairperson of Bor community, Aŋuŋ Kuɔl Tiir aliu, raan bï all the chairperson bï ke represent të payam ëbɛ̈n, ee General Manyar, bɛ̈ny cök, General Jɔŋ Riɛŋ Makɔl. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Honorable Nyalela, representing the governor, Riek Gai Kok, وكل الناس الحضور الموجود هنا، وما فيه MP Deng Dau Malek, our national MP Deng Kel Ayuen, MP Ken Garang Jamoc, kɔc dït ke kanitha, ku wuzara cï bɛ̈n, ku raan ëbɛ̈n, ɣɛn ë mit piɔ̈u aya. Ku ka bä jɔ lueel ɣɛn, ɣɛn kääc ënë, acï kääc kɛn ë muɔny Pale, ku acï kääc kɛn ë bɛ̈nyda Anyidi. Ɣɛn kääc në rin ke paan Bor, në bänyda Ŋɔ̈ŋ Kuɔl, man en liu, ku akuma de aliu bɛ̈n en akën bɛ̈n. Akuma da Ŋɔ̈ŋ wala raan de en këdï cï jam. Kööl ë nhiɛɛr piɔ̈u ka ben wël abï liik. Akɔl ë cuɔl. Ku na jam ku piny aruɔ̈n na cän awël juëc piɛth. Aya luel alä. Ka leec tueŋ ke lueel community de Bor County bï gam, abï gam akuma de Junub Sudan, ku gam akuma de Jonglei, ku bɛ yen local government yen ee commissioner, në ka piɛth looi keek ë ke nïn ken kä. Min wäär cien bɛ̈ny jadid cien ë bɛ̈i, raan cɔl Riek Gai Kok, acien baai ëbɛ̈n acï caath, ku acien ka nuan baai acï ke tïŋ, ku acien baai lɛ̈k ke thïn tët, ku acien baai luɔ̈i ke cien ë gɔl. Man aya luɛl leec ku bɛ̈ny Riek Gai Kok kenë akumade, ku leec ku bɛ̈ny baai Kiir Mayar në pɛ̈ny cien Riek Gai Kok kuany. Cän bï paan ë Jonglei bï maŋ. Kënë aluɛl mɛ̈ŋ wɔ cin keek, në cɔk naŋ raan bï lueel alɛ̈k, aluɛl mɛ̈ŋ wɔ cin keek në këdït arëët. Alɛɛc dɔ̈ŋ abï lɔ nɔŋ raan cɔl Gai Makör Leek, man yen ë looi kapiɛth, cï wɛ̈ɛ̈r piŋ, wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ akumade, wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ bɛ̈nyden thiɔ̈k ë ye, ku bɛ wɛ̈ɛ̈r piŋ nɔŋ party. Party de SPLM aya luel aköölë, ë nɔŋ kɔc ka kuany de, ë kɔc ë Yɔm Ciir. Aya luel acï wec cuɔɔt ëköölë, acï gɔl ë cuut, na kën we ca yen këdït, ë ka luel cï we yen nyɔŋ thiin aa jïth ëköölë, ku na ye lɔ miäk wo bɛ yen thɔ̈ɔ̈r, ana ye miäk tï ke wo bɛ yen, ku jɔl aa ka juëc kɔ̈k. Man aya lɛɛc ënɔŋ en, mïth ke paanë, yïk mïth ke Kuai Deŋ, ka yïk mïth ke Yɔm Ciir, ka yïk mïth ke Jalle, cï piny yic ke laar, ku ka ŋiɛc kek acï ke ber ke kueen, aa kɔc juëc arëët, ku ka kɔc ŋic keek, ku ka kɔc ye lon piɛth looi në SPLM, SPLA. Acïn cuut abï yen keek, ee bï ke cuɔɔt cï kööl cï ruɔp bɛ̈n wedhie, ayen ka nɔŋ ke thiëëth ënë. Aa lɛɛc ënɔŋ SPLM. Aya lueel alë, na cä community tɔ̈, ke ke lɔ community acie tɔ̈ siasa yic, lakin community naŋ ke thiinden siasa. Ke thiinden siasa, ee ya raan cï tïŋ raan loi këpiɛth, yen ke ye mär thiɛɛth. Raan de loi këpiɛth, ee raan cɔl SPLM ka loi luɔi. Yen ke ye community cɔl Bor aye lueel yïn SPLM wëi cin tënë ke të ca yök en. La mony Bor ke den cien agany de yök thïn. Mony Bor aca gany yök no. Athiëëc, ca gany yök no. Acï yök SPLM. Acï yök nɔŋ SPLM agany de ka. Ku tuaalden ë gɔɔr atɔ̈ Yɔm Ciir. Tuaalden ë gɔɔr ye ruöny atɔ̈ Yɔm Ciir. Aluɛl, paan Yɔm Ciir. Kë luɛɛl kë, ayak lɔ wai Yɔm, lakin Yɔm nɔn aba waar, aya kɛ̈ɛ̈r, ku wec ye ka ya kɛ̈ɛ̈r ke looi, ye ke looi wari. Ee, në cak aa thiëŋ, ku në cak aa wäl tëde yïn lɔ, ka kääc enɔm ku ciɛthkë kenë yen. Kɛn wɛ̈ɛ̈r ë lueel kë, ë cär jäl en ë lɔ lɔ. Atɔ̈ paan ë Tuic thïn, atɔ̈ kɔc ë Duk thïn, atɔ̈ kë lɔ Nuɛɛr thïn, atɔ̈ kë lɔ Malakal thïn, ee kë tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Aya lueel aman tɔ̈ wek ënë, ya kek ca tëëk në pial guɔ̈u, bï ya lɔ në pial guɔ̈u, ku bï ya bɛ̈n ë pial guɔ̈u. Wek ke cïn ë ke tɛ̈ɛ̈u ëtënë, ke ya bac ënɔŋ ke tɛ̈ɛ̈u en week, ba luɔi kɔc ë luɔi ke kɔɔr week. Ka kɛ̈kë ka ka thii bï ke lɛ̈k week. Yïn raan wën cɔl Agut Mayɛn, kɔc ke tɛɛr piny luel aka nɔŋ, yöŋ en a Mayɛn ye gur, ku cï Agut Mamuɔ̈r, yöŋ en a Mamuɔ̈r ye gur, ku cï Amuɔ̈r gut guɔ jäl adhil da yöŋ ëdä. Ba Amuɔ̈r jäl bɛ gur, de ke kɔc ber bɛ bɛ̈n ënɔ. Aka ŋuɔ̈n Mayɛn, Mayɛn acɔl Mayɛn tök cï lɔ Mayɛn kɔk abï lɔ tuɔl. Man yïn, yïn ka ya Agut moc. Aman yïn Agut moc acïn ŋö cï bä gur bä nɔ̈k. Ee bä gur bä pïïr bä bɛ̈ɛ̈i paandu. Aman Nhialic kenë yïn. Bɛ̈ny Gäi, ka juëc atɔ̈. Bï lueel aka yïlë, ku bï lueel aka yïlë. Na cï raan ë bäny bï kɔɔr, kïn cï bï luui, yïn bï nin. Ku na nɛn kɔɔr bä raan kɔɔr bäny, ke bäny aa lɛc nɔm cïn e piŋ kööl wäär të cïn e bɛ̈ɛ̈r thïn. Aba dhiac ke luöŋ wek, wek paan Bor. Aye bɛ̈ny gavana aye lueel, yïn Gäi Maköör acie raan ë kɔɔr alanhdu. Go Gäi go cie piŋ apiɛth. Go ajäl ë Gäi, Gäi ca piŋ, go ka kɛ̈n piŋ. Go lë ka cie raan kɔɔr alanhdu, raan kɔɔr alanhdu ke. Ee kë cɔl ya county aleer Manydeŋ. County headquarters aleer Manydeŋ, ku cï lɔ, aba lɔ Manydeŋ ka lanhdu ë jäl. Ku na lɔɔr Manydeŋ, ke kënë abï göör, tïŋ kɔɔr bï rëër Madiŋ, ku kɔɔr bï rëër Juba abï göör tïŋ abï jäl. Yen ë Manydeŋ akɔɔr alanhdu acï lɔ Manydeŋ. Ee bɛ̈n Manydeŋ. Yïn raan wäär bɛ raan Gäi Maköör bɛ kɔɔr, wɛ̈t kɔ̈k kɔn bɛ lɔ nɔŋ raan tï ba bɛ lɔ lɛ̈k wɛ̈tdä. Ku ke piŋ ë Gäi Maköör, acï piŋ ë le päl ɛn put tëdiɛn wɔ Gäi Maköör. Muɔi cin thïn. Paandu, ee paandu. Ka juëc ke siasa acï lui. Ee kë bï baai kony, yen ka buk luɔ̈ɔ̈i. Man cïn e looi wäär cie piny duɔl agöny göny. Wäär cï Riëk Gäi bɛ̈n ku lueel ke ba muɔ̈k piny, kën muɔ̈k piny. Kën muɔ̈k piny na, en kadï, acïn dhaŋdɛ, dhaŋ acuk ber kɔɔr paanë, thal jɔŋ ku lëu bɛ rɔt tup. Acie yen man aber amuɔ̈k piny ciëënë, ee yen, we cak leec, ku wɛn acïn këdït ba bɛ lueel, në Nhialic bï a tɔ̈ kenë week, në luɔ̈ɔ̈t, ku ba ya kɔ̈k kɔ̈k, bï rɔt maar ë kɔc cii. Ku duɔ̈kkë nɔm liääp, duɔ̈kkë ca bɔ̈, bï kë wën ee wädu ariɔ̈k piɔ̈th. Ee këdï cï lueel wäär akööl, ku cï lueel akööl wäär, but ënë kënë bɛ looi anhial. Ee cï tom puɔl aya. Aya lueel, na ca la jam wɛ̈t kɔ̈k, ke jäl ke ca thöl kum manë, acan nhiaar ku buk thöl buk piŋ. Buk piŋ manë, yïn raan ye tɔ̈u wën cie mat wan yïn, rin ke wun ku wä ku jɔŋ lec. Yen athiɛɛny Nhialic pïïr, nɔŋ kë ka ba looi në nyin de akutnɔmic. Ee raan dït panda, ë cɔl Jam Many Jam, yen ë bɛ̈ny töŋ de payam thiɔ̈k kenë wɔɔk cɔl Baidït. Kë lë ba lueel thïn, wën thɛɛr kë cï wɔ mɔ̈ɔ̈r, wɔ ke cï payam kɔ ke dhïc, aake cuk ke thɔn aŋö. Go protocol go lueel wek, wek dhïc wedhia, aya ŋö yen ke masul week, acïn raan jam. Ku aŋö yen ke cu yen jam. So, në ba thiöök, man abï General Jɔk, ë bɔ̈ ke representing five payam. So, Honorable Jam, we are sorry, acïn të bïn ba tëëk, because aköl dak ë cuɔl. Na dït aköl dan ë wɔ jam, can kë luui ku tënë, ë bï baai ɣau adï. Ku ɣam de baai atɔ̈ wecin we bäny ke payam. So yïn, we apologize for that, lakin take it from us, acïn kë tɔ̈ thïn. An bï bɛ̈n ëmanë, ë Paramount Chief, ku ka liu, man yen ye Sultan Malaŋ Ayuɛn Awer, acï tɔ̈ manë, ku bï represent raan cɔl Gideon Anon Akɔl. DJ, DJ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yɔm Ciir wayë! Yɔm Ciir wayë! Yɔm Ciir wayë! Akuai Deŋ wayë! Bol Mero wayë! Jalë wayë! Baidït wayë! Makɔc wayë! Anyidi wayë! Kolnyaŋ wayë! Bɛ̈nyda, man tɔ̈ ë nyin ë gabana yic, kɔc tɔ̈c ëbɛ̈n, në kɔc thiaak kenë yen, protocol tëde, protocol tëde. Kɛn kë lɔ jamic, jam diɛ̈ ba gɔl, yïn Deŋ Ayïn Kuur, kenë bɛ̈ny Deŋ Dan Malek, ë kɔ̈k kek aban ke jam diɛ̈ gɔl. Ke an jam ye gɔl keek, ë kɔc kuc, ke ka ye nɔm Buɔɔr ë Juba. Wek Buɔɔr, ke kɔ̈k, ke ka ye nɔm Buɔɔr ë Juba. Ku ke an jam gɔl keek, ka thii röt looi la thorthor, acï Deŋ ke piŋ, kënë Deŋ acï ke piŋ. Kënë an jam, ɛn acä ke piŋ, ke yen ke baai kënë, baai ka, baai ka, baai ka kë ya baai, ë dɔ̈ɔ̈r, yen ke ya baai. Ku na cä baai luel ake baai, ku dɔ̈ɔ̈r aliu, ë ka cïn baai. Baai ka, na nɔŋ kë thii la thok, tɔ̈, ke Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈. Paan abï dhiac ke tök cï man thɛɛr yen aa tök. An jam ëlä wä paanda, yen ëlä në run en wën miäk duur, aɣet ë thäär, akuɔ̈c nɔŋ aköl cï kɔc nou, aya luel acïn aköl. Na cïn aköl, ke wek kɔn nɔŋ kakuɔn kaar ke bä ke bɛ lueel në mɛn yic, wek ya ke yɔ̈ɔ̈k acï thiëth. Cä thiɛɛi tɔ̈n ëbën bɛ yɔm cïïr cï thiëth. Yɔm cïïr acï baai të gäk, acï leec. Yɔm cïïr ë gɔl kɛn ëbën cï mɛn. Kuan tɔ̈ wan ke kɔ̈k nhial. Yɔm cïïr akïn guɔ̈p kan piɛl. Amit guɔ̈p. Ku nhiɛɛr guɔ̈pde aya yöök. Yen ke cɔl liir tɔ̈ man abä köl cuɔl cï man cïn cuɔl, acïn aköl cï kɔc nɔ̈k. Yɔm cïïr wɔ ye. Yɔm cïïr wɔ ye. Yɔm cïïr wɔ panda be mïth ë tɔ̈. Atha cï yɔm cïïr bɛ̈n bei ke yɔm cïïr. Aya luel aba ë bï rääu. Kë yan luel aya. Kë piɛth acie bɛ̈n muɔc yït kedhie, ku kë piɛth aye Nhialic juëër thaade, thaade en kë piɛth aye juëër. Aya yöör riɛm, riɛm wäär baai cï panda riääk, aya luel acï Nhialic juëër, ke bï ya thaade bɛ̈n bei yï yɔm cïïr, yen bï panda dhuk tëde. Aya luel yïn bï cïp, yïn cï ŋadï lieu thok apiɛth nhial ë lɔ̈ŋ, na ku lɔ̈ŋ alë, ke yïn tääu ɣɛp panda në kën yic. Kë jäl kɔɔr ba lueel, ee yïn Alian nɔŋ yɔm cïïr cï bɛ̈n bei, na kuai Deŋ, yïn ka ba jäl le töŋ ba le kïn. Yïn piɔ̈u mit nɔŋ raan ëbën, ku kë ca kɔɔr ba looi ëmënë, ee yï bɛ looi cï kë cïn këpiɛth ë ca juiir ke yïn. Ku yïn, yïn raan, na yök ke nɔŋ kë bï naŋ jam në kööl kë cït kënë, ke ka dɔc lueel ku bï Bor jäl bɛ̈n. Wek yak yök ënɔn kën bï lueel, ku acä bï tääu thïn ëmënë, kënë duŋduön piny yic, lɔkë cööp piny bï cïn awɔɔu duɔ̈k rin ke yɔm cïïr bɛ liäp. Wër ë wër thɔn wä. Ŋɛk cï wɔ lɔ këc, acuk lɔ yök ke nɔŋ jam, ku yen ka cï wɔ ye lueel kɔc cï ciɛɛl. Atɔ̈ ya, ku yen ka an kënë than. Kɛn bï lɔ, baai ëbën, wek paanda, acïn paan ë tɔ̈ nyin yic, ku acïn paan ë tɔ̈ cök yiic. Baai ëbën ë lɔ ke cil, këriëëc ëbën ë lɔ ke cil. Yen ka yen aa baai, ku yen ka yen aa cieŋ, ku yen ka yen aa piny. Yen ke muɔc yïn wäärkë, Bor County, acïn ka juëc ke bɛ yïn ë dhiël. Ku yen ëbɛ̈n ë gäi Makor yic wäär, aya luɛc ë bɛ̈ny dhiëëth ke dhetem, cï piɛth dhiëëth ke bɛ̈ny cï ka dhiëëth bï ke mat bɛ̈ny kɔ̈k yiic. Ee kënë aye kɔɔr nhiɛɛr jam, anɔŋ ke yiic. Bɛ̈ny cï ke dhiëëth ke dhetem, paan tuk ke Goi, paan tuk ke Kuɔt Woŋ, paan tuk, ee Luaŋdït, ee paandë, paan ŋuan, ee paan cɔl Yɔm Ciir, paan dhïc, ee paan cɔl Gɔmeth. Aka tɔ̈ ke bï bɛ̈n ë ŋadï cök ke looi ëlon, ee paan dhïc, paan dhetem, ee paan cɔl Ayen Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, të ɣɔn kɔn paan dɔm nɔm cï man wäär dɔm Yɔm Ciir ë nɔm. Acïn wëu wäär ke Makor alueel ka ɣɔn ba jam yen guɔ̈u, adhuk ke ɣɛn ke rin ke bɛ baai rɔt cök. kënë aya lueel ye correct. Apiɛth kueeth, ye na dhil bei, ma ke yen ke ye. Ke an bï ye kënë yic, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r cï rɔt lueel nhial nɔŋ Biaar Jau Jau. Yïn Biaar, ë wël nhial apiɛth, ku na ye bï piɔ̈u nhiɛɛr, në bï bei, në buk maai, ke buk maai, ke cɔl buk maai aya läth tɔ̈ thïn. Na nɔŋ aläth kɔ̈k ye ke cɔl aläth, bï ke piɛth bɛ̈n, bï ke dhuöör, ma ke buk maai abï dhuöör, ca buk maai nhial mïr yïn piɔ̈u wec bï dhuk. Buk maai, aya läth ka ke cɔl buk maai. Yen ke taade kënë. Man we kɔc cï ŋic piŋ nɔŋ Mathiaŋ Anyɔt tɔ̈, acïn dhuöör Biaar Jau Jau acuk jɔ̈ɔ̈ny. Acïn alɛm dhɔr dhuöör. Aya läth kɔ̈k lɔ ke bɔ̈ ka bï bɛ̈n. Abuk maai kɔ̈k lɔ ke bɔ̈ ka bï bɛ̈n. Yen ke taade kënë. Kë ya jäl lueel kaar ba lueel akëdië. Bɛ̈ny Gai Makur, Baidït ke yen ye Bor County, yen bɛ̈nyde aya kɔɔr buk rëër thokde. Yen ka bï paanden ë Raɣau. De ya lueel abuk rëër thok, ee kë wäär cäŋ Akuëi Gɔl. An jam ayï paan Bor, rɔɔ, alooi Gɔl jalë, abï la guɔ̈r, bï la guɔ̈r piɔ̈ɔ̈ckï. Ke loi, tɛ̈ɛ̈u, tɛ̈ɛ̈u, bï tap, na tɛ̈ɛ̈u, ke ka bï mat kënë bɛ̈n bei në county da, ke paanden abï rɔt dhil ɣau, ku ka bï rɔt cieŋ. Kënë aya lueel gamkë rɔɔ. Gamkë rɔɔ. Kë jal lueel akë, ɛn jam ëlë. Yïn bɛ̈nyden, ku yïn bɛ̈nyden. Yöök kɔckuɔn kɔ̈k ë tɔ̈ wecök wälë, ɛn anɔŋ kë yï looi paanë, ke kɔc ë röt neem. Nɔŋ ɛn kë yï looi paanë, cï man anɔŋ kë looi Twic East, apiɛth bï Bor County ala neem. Na nɔŋ kë looi Du, ke ka neem yï Bor County kenë Twic East. Na nɔŋ kë looi Bor ënë, ke ka neem ke kɔc kuc. Neem röt, yen ke cieŋ ca tɔ̈. Ku yen ke dɔ̈ɔ̈r ca tɔ̈. Na nɔŋ kɔc tök cï piɔ̈u week, miëët keek, abï baai miëët ëbɛ̈n, awɔɔk, wɔ bï tɔ̈ dɔ̈ɔ̈ric, ku acïn kë cï Nhialic mään wɔ, panda abï rɔt dhil waar, wa shukran. Yen paan Twic ku paan Bor dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke wek juɔ̈ɔ̈r juɛ̈ɛ̈r mɔ̈k thïn wek cuny leec. Shukran, MC. Jɔlë weye. Yɔm Ciir weye. Bor County weye. Gai Makur de weye. Guest of honor, Honorable Yelele John Chuol, Honorable Deng Daniel Deng Malek, Chairman of the Greater Bor Caucus in the Parliament, Honorable Deng Tiel, Honorable Akim Garang, all the ministers, state ministers, MPs who are here. Kɔc luŋ ka Nhialic, Reverend Abraham Matiɔp, ku jɔl a kɔc bun kedhie, kɔc cï guiir ë baai 30, we cak muɔ̈th rin ku wun ku wɔ jɔŋ de jik. An kɔɔr Makir Col Adul bɛ̈n tënë kënë anïm malë. Bäk tueŋde. Ada cï bɛ̈n. Ë ya cɔɔl week, we yï Makir, we na lir malër, we tɔ̈ tïwën, tïwën, tïwën. Agut bɛ̈n bei kakë, të we thïn, ye bɛ̈n bei, ye bɛ̈n Gai Makur le bï a commissioner, atë we thïn, ye la ka juëc kɔ̈k. Ka yen raan ë gäm dagaik ke diäk, yen dagaik ke diäk kiën abuk ke tëë, mäth kɔc. Bɛ̈ny tɔ̈ nyin akuma yic, baai Jɔŋlei, Honorable Nyalele, wuzara kedhie, ku nyin keni, ala mustawiyatu. Kɔc dït ke baai, kanisada. Ee këdït ë miɛt piɔ̈u kënë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wedhie. Yuk akuma ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Yuk ruëi ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Raan wɔɔk këda ë muɔ̈th abac ke bï wɔɔk, ku kë bï raan lueel akën bɛ lueel. Këda ë math yuk lueel, Yɔm Ciir wɔ ye. Yɔm Ciir man. Ake wuɔ̈r kerou. Wun tök ë Liliir, ku tök ë Pamɔm, wuɔ̈r wäär nyic ke ka. Ë raan töŋ kɔc cï mac tënë, yï Pagac ayï thöŋ tënë, yï wundït, ake yuk amac wäär ka nyuc keek. Ku riɔ̈ŋ cï wɔ jäl yök de pïu, ë kë ye bɛ̈n dhuɔ̈k cök piny. Kë luɛɛlkï yïn Alian, yïn tɔ̈ kɛmkuɔ. Pathuyith, kënë Aŋakuei adhuk yï lɛ, kënë biɔ̈ŋden, ku juɔ̈ɔ̈r juëët ë dhuk la bï lɔ la tui. Ade ka la yïn ka tɔ̈ mus, cäŋ baai apiɛth arëët ke kë luɛɛl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Guest of honor, Nyalele John Matiɛɛn, ku MPs ke National Assembly, sorry, Nyalele John Kazuk, John Chuol. Members ke National Assembly, jɔl a ministers ke state, MPs, kɔc Nhialic, bäny ke baai, raan cï bɛ̈n ëbɛ̈n tënë wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Köölë, ee kööl piɛth arëët. Wan bat, ee kööl piɛth arëët. Cän bï kɔc ka Kuai Deŋ bï Yɔm Ciir bï wɔ invited. Cän ee ya Kuai Deŋ, lakin ee kërë Yɔm Ciir ka buk looi. Ba wäär yïn wɔ juɔɔk, ee Yɔm Ciir yen ka bï wɔ apɛlɛ de bï looi. Kënë we cuk leec, cɔl cï we cɔɔl. Yɔm Ciir, ɛn ë rɛ̈ɛ̈r thïn ë 85. Yen ke yï Ayanit tɔ̈ thïn, ku bï wɔ guɔ Ayanit bï ya tiit, wɔ ke yï mandisin. Yen ke Ayanit, aye raan cï la muɔc nɔm, ku cï la muɔc nɔm abï Yɔm Ciir. Yen ke tɔ̈u wɔ thïn. Ka Yɔm Ciir ë dɔc rɔt asasu. Ku man köölë, ë rɔt jäl thabetu man ke cï ya buma. Ku kaar ba lueel we kɔc Alian, ku we wën Pathuyith. Na dït agɔ̈ɔ̈r kamic tënë, agɔ̈ɔ̈r kamic tënë, agɔ̈ɔ̈r kamic guɔ̈p rɔt dhiël, Yɔm Ciir tën. Wɔ ke jam ku lɔŋ ku lëu na bï county be yï ka tɛ̈u kameth tën, ku na cie tɛ̈u kameth, ke Yɔm Ciir yen ke wathok. Kënë adhil tɔ̈ ya. Ka yuk thɔ̈n wek, wek kɔc dït ku baai abï bei. Jälkë thɔ̈n bï bei ke county. Na yï buma ye bɛ̈n bei cie mɛnë, wën yen looi buma ya ke looi ke sana alifeen arɔn man yen ke looi ke. Wacït buma cï bɛ bɛ̈n bei. Aye dhaman a gɔn aliɛɛr ke bï buma bei. Jöŋ gët bï bei. Cït buma de këduɔ̈n abï rëër. Duɔ̈nkë lith waya. Can kë cɔl pay buma bɔ̈ bei buma yic, aye rëër. Jam adït, kë jam dït kë, raan ë tɔ̈ ke ye bɛ̈ny buma, ë Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r, ë jäl ë lɔ payam yic. Raan cï döŋ ë Kuɔl Guiit, ku ke dɔ̈ŋ ë bɛ̈ny cïn ë kɔc mac kɔ̈th. Na ber buma bɛ̈n bei, ke kɔc aa buma kenë bänyke, aber bɛ bɛ̈n buma denic, bï ajuɛɛr bï looi. Yeŋa bï döŋ ë Kuai Deŋ? Aba Maria. Ku yeŋa bï döŋ ŋadï, yeŋa bï bɛ̈n ë tënë? Aba Maria. Ka ye Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r bï döŋ tïït, aba nyic ke Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r. Fa kënë ke ke mar, acie kë liŋ, ku acie looi lon wën tɔ̈ rin. Fa kënë ke ke mar, we cak leec. Mabruk. Mabruk. We cak leec, we cak leec. Ajalkë bɛ̈n ɣön wec ë tïtï ku abï jäl, ke we cï caap, ke cak mäth ke ka cï bɔ̈. We cak leec. Kë tueŋ yen ba lueel kë, yïn Alir Malɛk, ba lueel jakë county dan Athɔ̈ɔc bɛ̈ɛ̈i bei, acie county Athɔ̈ɔc. Ayï lueel japku wɔɔk ke county de bï arou, yen ke thaa. County tï acie kë gɔ̈k, wala ye kë Athɔ̈ɔc kë da wɔdhie, ee bï wɔ jɔu. Ye bï county ku arou. Wäär thïn, ɛn acï wär mony Alian. Go lueel bä na guɔ le wä apiɛc bɛ̈n wän ë Deŋ tiɛɛr. Go lueel, oo, occasion na lɔ thïn nu, guɔ lueel wä lɔ. Resources agut yï 30 wun, ku ye wek kɔc muthulin tɔ̈ këde nɔm. Yï Sultan, yï yum nɔm, yï yum nɔm, yï yum nɔm abï man kënë yen. aka bï bɛ̈n. Yen ka ben baai ɣau, yen ka ben baai, yen ka ben Yɔm Ciir, yen ka ben lɔ tëde. So, ee kënë akɔɔr bï looi. Thank you. Guest of honor, Honorable Nyalele, national MPs and the ministers that are here, our state MPs and all the leaders that have gathered here. Good afternoon. Ɛn bï jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Kë cɔn jam an cɔl bɔ̈ nhial ë miɛt piɔ̈u. Ku na raan, ënɛn Aliɛn tɔ̈ muktam de jɔ tïŋ de jɔ bɛ̈n ënëya. Honorable Manyɔk Gai, atɔ̈ yïn jɔt rɔt ëtɛ̈ɛ̈n, ë raan aa raan thiik ënëya, ɣɔk atɔ̈ commission de cï tök kuɔl yen. Yen wek kɔŋkuɔ, wɔk ɛn ë raan ë Biɔŋ. Ayï thoŋ Kiswahili lël ka tïŋ acuɔŋdu ke mun nɔm yïn tuac nɔm piu ya. Man cie Yɔm Ciir cie bɛ̈n bei, Akuai Deŋ yïn gäi Makur, len de be Makol cuɛɛi jɔc be tei bï nɔm arou ya. Këde kɔɔr bä mar ka kuc ya. Ben jal mat yuaar ca wɔ ka ye tɔ̈ tök. Ë ca tääu thïn. Wek kɔckuɔ, kë kɔɔr ku buk looi tënë, kë cɔl yen cɔl bɔ̈, ë cï development cï bɛ̈n paanda. Akuma Jɔŋlei ë caar acï looi. Ë ciɛth cï bɛ̈n tënë ku kënë tääu, ë dï kën ku bɛ̈n en cie yic. Aye wɔ akuma da yeku leec, we have our roads. Cä rɔt a cath, agut cä yöt, ë akuma ke looi en, acie raan de pei. Ku ye ke luel ka ke yen UN, a UN aye ke lööm, ku ke aya loan. We must pay. So cä akuma cï looi. Akuma aloi thiek, aloi Mabiör Göl. Mabiör Göl, ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku lok abuk thöl nhial, ka bï laŋ 10 to 15 years ku cï ben dhuɔɔŋ. Because design cï bɛ̈n bei this time, aloi ke caar. Akɔn juɔ̈k ku ka bɛ̈i nhial ke caar 4 meters ku 7 meters. So abï dik. Wɔk akɔɔr buk panda buk jäl gam buk ɣau. Këra kër wee national MPs kuɔ. Kë paan cɔl Buma ë bɛ̈n bei dhiɛl cï bei. Tuany dït de number one de ke cɔl kanitha. Kanitha, këdiɛ̈ ca lueel lɔn tueŋ. Bäny ke kanitha ku cï kɛ̈ɛ̈k ka cie mään. Yïn raan tök nhiar ayï lööm, ku näk raan tök ɣɔr mac raan tök. Acie mään. Abä ke puɔ̈l yï lek abï lɔ ke dhïth, abï lɔ ke dhïth, abï lɔ ke dhïth. Ëbɛ̈n bishop ya bishop ë Buma abï bɛ̈n bei nhial. And this is historical. Yecu Kërtho ë ke kɛn Pharisees go piäät. Ku döŋ Judaism. Aber Peter bɛ kɛ̈ɛ̈k kɛn Paul, go Paul go tɛɛ Jerusalem, ku tɛɛ Peter, tɛɛ Gentiles. Ë kë cie wek kër kanitha bɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈k Paul, ku baai kuɔn, ku cak dhiëëth abï be lɔ dhiëëth ke tɔŋ. Këdiɛ̈n akër ke. On behalf of the RRC, returnees bɛ̈n baai ënë, aca bɛ̈n baai ënë, yïn bɔ̈ wën ë kandu. Kandu abä rin cït kan yïn cï gät. Ca raan bɛ̈n raan cï jäl tënë, ayï wɛn luel ka naŋ kan ye tɔ̈ kenë yen. Aca lɔ Kakuma, aca lɔ Uganda, kïn bä ruën ë kandu. Kandu në ku ca lɔ bɛ̈i, ke kandu ka ben yïn jäl bï gɔ̈ɔ̈r, ku bï jäl yen ta yïn, bï jäl bɛ lui resettle. That's one. Two, alɔ dhuk kï bï yen ta yïn pɛ̈i ke dhetem. Acï pɛ̈i ke dhetem thök, kïn buk yen resilient project. Ë lɔ bɛ cä looi, bä purdu looi, bä pur. Kënë ka cä ku abë bei ka yen kën bɛ̈ɛ̈i wäär. So wek kɔc ke paanë, Yɔm Ciir ë dhïth ku ka cä löŋ bai, bä rɔt tääu piny ka be bɛ dhuk wei. So ɣapkï paanduɔn ku cäŋkï paanduɔn, ku këdï ake kë cuk lueel ënhial. Wek cak leec, Nhialic kenë wɔɔk. Thank you very much, panda. Wek cä ke leec. Kë cä ke luɔ̈i ya, ë kë piɛth arëët, ku acä nhiaar. Kë tueŋ, guest of honor, Honorable Nyalili, patron of the day, our good commissioner, kɔc kuɔn ke kanitha, kɔc kuɔn ke kanitha, nɔŋ Bishop Athɔ̈ɔc Diocese ku Jalle Diocese, our senior politician, ku yïk our elders, Honorable Deng Dau, the former Minister of Foreign Affairs, the elected MP, the member of National Liberation Council. At the same time, yen ke bɛ̈nyda në Greater Bor Caucus. My uncle Deng Tiel Ayuen, the elected MP, the chairperson in National Parliament. MPs to Jonglei State, ministers, kɔc dït kuan ke paan Bor, tɔ̈ Uncle Jɔk, Jɔŋ Riɛŋ Makɔl ke nïïm, ku Uncle Biar, ku Nasib Machar, ku jɔl a kɔc kedhie, bäny cie salatin, märcie, nyïïrëkëcie, wek cä ke muɔ̈th rin ke diäŋdït. Honorable guest of honor, allow me to interact with my people because I did not see them since 2010. So let me talk to them with my Dinka language. Kë tueŋ wek panda, an rɔt lɛ̈k wek, rin cä aca ke piŋ. Na cɔl Isaiah Kim Garaŋ cä wuɔ̈c, ɛn mɛn baai tënë. Ɛn tɔ̈ in parliament, ɛn cie elected MP, ɛn appointee. Kë yam alɛ̈th ke cieŋ, alɛ̈th ke SPLM. For two reasons. 2010, ɛn cï bɛ̈n baai tënë, ku wa looi campaign intikhabat, wa kuap Uncle Deng Tiel Ayuen, ku wa SPLM. Mobilization acuk bɛ̈n looi, ala bï bɛ̈n tiɛm. Na dhukku Juba, 2012, ku acï wa nïïm liääp ë SPLM yic, buku kɛɛk. 2013, baai bï moc yic. SPLM-IO ë lɔ ke la Riek Machar, ku mac my leaders, kɔc ke cɔl former political detainees, bɛ̈nyda Deng Alor Kuɔl. So ke ka yïn ɛn alan MP in parliament. Wäär cï wa dɔ̈ɔ̈r thany, ke two agreement acuk ke looi, R-ARCSS, ku jɔl Arusha Agreement. Na loi ku Arusha Agreement, ai parties ke diäk ya. SPLM-IG, SPLM-IO, SPLM-FDs. SPLM acuk bɛ̈n matic, raan cɔl Riek Machar ë bɛ̈n rɛɛc. Cï lueel an cï bɔ̈ SPLM yic, acie yen right time buk bɔ̈ SPLM yic. But SPLM-FDs, SPLM-IO mɛi Taban Deng Gai. SPLM acuk bɛ̈n matic, what to do in the mother party SPLM. What under leadership Kiir Mayardit. Yen ke reason rou yan alam cieŋ. An cï bï jam ka siasa. My brother Gole guɔ bɛ̈n. Kë tueŋ wek kɔc kuɔ, töŋ cä nhiaar yïn Agolda. Ai my brothers, cä ke nyuɔɔth wën. Mïth ke Khamis Mayen, ku mïth ke Magong. An Mayen dït. An jam kɔc kuɔn wäär tɔ̈ lɔŋ Shamal. Ke piɛth arëët, wek cä ke nhiaar wa Alian, ke cä ke looi. Kɔc ke wäär tɔ̈ wɔk lɔŋ Shamal, ke ka ye kɔc dït kuɔ. Ku kë cïk looi paan Sudan tëtï, ke dït arëët. Na cï mïthken cïk bɛ̈n baai tënë, ke kë piɛth arëët tënɔŋ wɔɔk. Ku tiɛŋ kek apiɛth wa Alian. Kɔc ke anɔŋ kë bï kuɔny wɔɔk ë kööl däŋ paanda tënë. So thank you very much, my brother. Ba bɛ̈n në kërë Buma, an raan töŋ mit piɔ̈u arëët. Because Yom Ciir, Aya piŋ wäär tɔ̈ ɛn Khartoum. Ɛn dhiëth Juba ku lok ku Shamal, ɛn cï la diëër Shamal ku la bɛ̈n, 2009. Yɔm Ciir ayuku piŋ ë music fi Sudan, Sudan al Gadim. Waŋkɛi ayuku piŋ. Akäi ke bɛ̈i fi SS fi Television Sudan zaman wäär tɔ̈ wak Sudan. Ama nothing nɔŋ yic Tamarud, wa nɔŋ yic SPLA. So, wäär can bɛ̈n Junub, wa luel pan acɔl Yɔm Ciir. Lazim ba tïŋ nyin cë. Ɛn cï bɛ̈n wäär kenë Uncle Mabior, Mabior Bol Ayɔm. Wa cï bɛ̈n kɔc tënë ku nyuth ɛn Yɔm Ciir ka. Na bɔ̈ ku këde intikhabat ya, wa nyic apiɛth. So you deserve that. Bï wɔ yen buma kënë. So buma kënë acï bɔ̈ bac wek panda. Ke cï ku looi haraka yic, contribution cï kɔc kuɔ looi, yen ke cï nɔŋ buma dan. Na ya mɔny jiëc wën, këdï ca dababir wäär ye ke cieŋ rok ke cɔl commander, këdï ca ke cieŋ. Because panë, ë pan cï lɔ tariki. Ku kënë, apiɛth, buku muɔɔth apiɛth, ku bï rin tïï, ë zaman wäär tɔ̈ yen haraka yic. So, wɔ bï kɔc kenë week, wɔ mïth ke Jalle, ku jɔl a young politician tɔ̈ in parliament. Wɔ buma kënë bï yï. Ya paan ë ciëën, ë lueel apiɛth. Kë rou, ɛn ë young parliamentarian. Wën cath kenë my senior politician. Deŋ Tiel wäär can bɛ̈n akuma yic, aca dɔm apiɛth. Ku lueel yïn akïm, yïn ba ya lɛ̈k dhël tɔ̈ nou. Aa toc Deŋ Tiel. Na looi kakuɔn ke Jalle, aye lueel akïm lɔr. Ayuk ke riëu, because I elected MPs. Acuk ke kaŋ nïm kuɔ ya appointees. Ayuk ke riëu because acuk ke cuɛɛr 2010. The same riëu acïk bɛ̈n nyuɔ̈th wɔɔk. Deŋ Dau acï wɔ bɛ̈n laar wäär Panyagor. Ɛn cath kenë keek. So tɔ̈ den ke rou, yak lɔ̈ŋ keek wek panda. Ai kɔc dïïr kuɔ, wai nhiam keek. Acï Sultan acï lueel wën. Ke ka tïŋ nyin pandan, wël ajuëc. Kata kɔc ë cök yic. So ɛn cï jam arëët, këdiɛ̈n akër, ë të nɔŋ my colleagues, kɔc wën yaŋ cï rɛɛn. Baai wɛ̈tkë, ayï gël käŋ ke diäk, kɔc dïïr nɔŋ wisdom, ku kɔc nɔŋ experience, ku jɔl a röth nɔŋ riɛl. Bï thik kuac aka nhiaar, wën cam ke tïŋ tënë, aya lɛ bɛ̈ny Deŋ Dau ku dor kënë këpiɛth arëët. But kɔc tɔ̈ akuma cï kï caal, but I'm so happy. Ë kër dhal, ë nyaai kɔc gup. So wën röth thii, kë cak looi ë këpiɛth arëët. Paanë, ë paan cï dɔc lueel, ku ë lueel, ku ë lueel arëët. Ku anɔŋ kɔc cï kɔc aa dhöl ëmënë, because of nin wa cuk lueel, civilization en ka lɔ kɔc thïn. But baai ka, baai adït. Wek cak lec arëët kë cak looi, wek my brothers. Wek my brothers ya, riëëuku kɔc dïïr kuɔ, loiku siasa apiɛth. Kɔc wën loi campaign, maktam shabab, maktam roki. Acak lec arëët. Duŋku kɔc dïïr kuɔ laat, duŋku bɛ̈i kuɔ laat yic. Loiku politic, ke politic piɛth. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk. Akhir haja, asalatin wën nhiaar keek arëët. Ku aye bɛ̈ny Deŋ Dau aye dɔc lueel wäär cï wɔ bɛ̈n aye lueel wɛ̈tkë, kë replace. Na cïn wëu ku tuɔɔc jiëpic, duɔ̈n ë tɔ̈ bï lueel yïn bï kɔny arëët. Acuku piŋ apiɛth wɛ̈t cï Uncle Deŋ cï le wɔ wäär. But now, we bäny, we bä ke yen 200 SSP. Kanitha da diocese Jalle abï nɔŋ 200 SSP. Kɔc ke culture, markia, we bï nɔŋ 200 SSP. Ku käkkä abä ke kuath, acï lɔ kenë ɛn Juba. Abä ke yen my chairman, bäny Jalle, Honorable Mamer. Abä ke yen en today, ku abä ke yen week. So we cä ke leec, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Gabal ban ke lueel kakä, ka ban ke caal ke ka käŋ acï ke lueel. Wɔ nɔŋ buma cï piai bɛ̈n bei, paan Jalle, cɔl Laŋdït. Ë jam ku lueel buma de Kuai Deŋ, amin de Yɔm Ciir, aca yen këth kedhie. Gärkï piny wek kɔc wën, ë buma de Laŋdït, aye lueel buma de Yɔm Ciir aca yen këth kedhie. Kënë Honorable Akim acakë piŋ nhial. Në ëmɛn, Ke kɔc cï döŋ, raan bï bɛ̈n ëmɛn ee Honorable Deŋ Dau, lakin gobel kën Honorable bɛ̈n, anɔŋ raan jam cï Deŋ Dau, cïn dït cï ca, lɔk yïn leer dït ë tï kaam luɛɛl ɛn kënë. Kaar ba lɛ̈k wek ë Deŋ Dau, man cïn bɛ̈n tënë, yïn Alian akaar ba kan lɛ̈k yï. Deŋ Dau man cïn bɛ̈n, ë cï bɔ̈ ke siasi de Junub Sudan, wala ke bɔ̈ ke siasi Jonglei, ë bɔ̈ ke mɛ̈th paan cɔl Jalle, ku paan cɔl Alian in particular. Ë thiëŋ kënë, yen ke lifeline paan ë Tui lɔ Duk, akut en cï Ayöt. So week, wek ka ye muftah ë paanda. An abɔ̈ ba rɔt bɛ thɔ̈n week, ba lueel ë we baai, ë paan cï Yɔm Ciir yen aye bɛ̈i gɔl. Ë kulon, wo cï bɛ̈n wo Deŋ Ciɛɛl ë 2012, ade wun cɔl Akuɛny Rial, acï pec, goku bɛ̈n, wo cï bɛ rëër ë Liliir. Aya lueel de kööl cï wo bɛ̈n të Nhialic, abï paan, abï de cil, akut en cï kööldɛ. We paanda, kë cɔk bɔ̈, kɔc kuat tɔ̈ piny Thuwaiya, ku kɔc kuat de ŋɔ̈k, an cï bɛ̈n rum bɛ̈i ɛn baai dït, wɔ baai tiëŋ ciëën, ku tiëŋ baai tueŋ. Wok wo bï thok athiɔ̈ɔ̈l, ku luelku baai atɔ̈ ku baai cieŋ, baai cï rɔt liu. Wek kɔckuɔ, bɛ̈ɛ̈ikï ɣɔ̈k, ɣɔ̈k guën baai tën. Wek kɔc ke baai dït, ë ceiling cakë tääu, aya nuɔɔn lueŋ luel ka tɛ̈ɛ̈u abï guɔ̈r piny jal, acï gur piny tën aɣet, acɔk ɣet. Acan ale thok lääu jal ë ka lɔ bɛ̈n thïn ënë. Akɔɔr bï thiök, bï ɣet agut en cï Duk, ku kën abuk looi. We paanda, kë cɔl man yic ë muhim. Ku kë ye wo cau Deŋ Ciɛɛl ku raan cɔl Thɔn Lek. Col Mɔɔŋ, yen ë raan ë cam arëët, ku ka cie rɔm ke raan dɛ̈t. Aɣɔn ke lɔ mai, ku na cï rɛɛc nɔ̈k, ke rɛɛcda ye tääu të cï aye nyin cuëc en tïŋë, ke rɛɛc atɛ̈ɛ̈u baŋ cuëc. Aye cök cuëc en kɛ̈i en, ke tɛ̈ɛ̈u baŋ cuëc. Aye cam, ke tɛ̈ɛ̈u baŋ cam. Ku ke nyop ëtök, ku mac ee tek cï rou, alueel, wek kɔckë, wek cuëc, baŋdun kï, wek cam, baŋdun kï, wek leec cam, këdun bäk nyic ye ka wën bï kɔckun ke bei. Wek cuëc, kë bäk nyic ye ka wën bï kɔckun bei. So, da we cï käŋ ke thiërrou nɔ̈k, ku ke cuëc wec näk arëët, ke rɛ̈th aje cuëc aje nyic, ku cam acï bɛ nyic yen. Kɔŋ raan de lɔ bɛ̈n ku lueel, col yïn wo nyop wei. Go col go jai, lueel, yïn, an cï nyop raan de, kul kul an nyop atök. Go raan lueel, col, yïn ca lɔ̈ŋ, ke rɔt nyup ku tök. Acï col bɛ jɔ gam ke reluctant. Ku raan lec rec ke thiërrou, gokï tääu mɛɛc. Acï col acï tek cï diäk tɛ̈ɛ̈u ke yenɔm, ku ŋot ke tek de cï rou. Awën ke raan jɔ rec bɛ̈ɛ̈i bei, ku lɔ ku cuet rɛɛc tök ku nuth, ku dɔ̈ŋ thiëër ku dhoŋuan. Go jɔ lueel, col dït ai, wo cï rɔm ëkööl weyiic. Rɛɛc ke thiëër ku dhoŋuan, abä go lueel amääth, yen bä ke looi adë. Go lueel rɛɛc ke thiëër ku dhoŋuan, abä ke lööm, go lueel la, dï ke jɔ piŋ, ke wunda kɔc rac. Acï rɛɛc ke bɛ jɔ lööm awën cï ke thöl ë cuet ke jɔt ajɔr, ku jël wek wa wanda. Wek kɔc käŋ nïïm, të cï raan raandɛn bï ke anyop të cïn e yök. Raanë, ye kë raan bï wɔ nyop wunda, na de raan bï käŋ nɔm. Ke ya lueel we three counties, then Bor County, ku Twic County, ku jɔ Duk County wo nyop ëtök. Acïn raan pɛ̈k wok, wok aa nyumda cuk ŋic, wok aa röt miɔɔc, wok aa käŋ tek röt. Raan jam acie jam, lakin kɔc aa lɔ luɔi. Kɔc aa lɔ luɔi. Aya lueel acï paan ku cï ɣau wën bɛ̈ɛ̈i ɛn acï luek tïŋ luek aa lony. Ku yïn Alian, ɣɔn bï wo 2012, luaŋ de röt tën la cak luɔi bën kul. Aya kɔɔr alok bɛ̈n nhial pɛɛi thiëër ku rou, buku celebration be looi ke luek cï röt jɔt baai tën. Buku luek buku tïŋ. Aya lueel yïn Alian, ajuɛɛr cak looi, ku cä nhiaar wën jiɛɛm, awur, awur, ee kë kɔ̈k. Acän dääu balac, aa dhiëëth Arɔŋ Deŋ Adoor. Ku Arɔŋ Deŋ Adoor, aa dhiëëth Aŋɛn Atɛŋ. Ka rɔt bï teec bï lon paan. Paan wën ye lueel ke paan Abdalla Deŋ Nhial, ee paan ë nyan cɔl Ajuur Arɔŋ Maketh. Anyï wɛ̈t ke Matuŋ ayek tïŋ tën, wɛ̈t ke nyan wär bɛ̈ŋ ayuel. A luɛl man luɛl yïn raan, yïn wën, yïn mɛnh nyan Tuic jal ë cin nhial, ku yïn raan cï thiëëk Tuic jal ë cin nhial, aya yɔ̈l ke cïn raan Alian bɛ döŋ. Yïn, Gordon, aya luel abï kɔc thiëëk, wën diëër ë nyïïr tënë. Wär thiëëk ë Tuic cɔl luɛl atïŋ ke nyïïrkë. Man raan cɔ jur kuc akuöc man cien jäl. Aca daai wën ka ca tïŋ apiɛth. Acan aye lueel wën lueel ë tiëë raan tiŋ de le yök ë të cït tën. Alueel raan de cɔ diŋ, thɔn diŋ, thɔn diŋ. Wo lɔ kɔc kueen, ku wo MPs. Ya jumana kɔc aa kueen ke, kɔc aa kueen ke. Ɣɔ̈k jël lueel thɔn diŋ, jël lueel wo paanda. Wek kɔc bɛ̈n nhial, we cï lak, we cï lak, we cï lak, we piɛth gup. Ye diäärkun ye këde. Ye lueel ganun yɛn thɔn diŋ kë ba thiëc Tuic, ba lɛ̈k Tuic bɛ̈n kulu. Ade raan bï ya kɔ̈ɔ̈c, ku de tiŋ tök acï be kɔ̈ɔ̈c tani, ala tiŋ tök ku kidak. Raan de tiŋ tök acï be kɔ̈ɔ̈c. Ku jël lueel kë cï wo nɔ̈k, wo bäny, të wan we bäny aluel we dhiëth arëët. Wo kɔc aluel cuk dhiëth luel wo bäny. Wo ka cï dhiëth arëët. Ku kë we jɔ bɛ̈n we lak, alɔ kɔc kɔ̈ɔ̈c de we cï ba kɔ̈ɔ̈c. Acï bɛ thiëëk ɣɔn diäk ke rou. Amanë aya lueel yïn, yïn Alian, nyan ë Tuic atɔ̈u Juba. Ade kë cï nyaal 3000 nyan ë tui. Bär. Aluel tïŋ wun cak guɔ tïŋ ë mony de tën. Aluel abäkë. Acï bɛ̈ny youth acï lueel wën ku lueel ë kara yöŋ thiëëk kë ca ŋuan. Loiku thiëŋ tök. Acäkï dul ajɔr. Bɛ̈i Yɔm ë Ciir, ku abï jam Yɔm ë Ciir. Acïn kë dït bï kɔɔr. Kë ciëën, acan acie yom diɛ̈, kë ciëën. Yïn Alian, yïn adeŋ 11,000 in 208. Ku wok, wo cï daŋ 20 years or almost 16 years min looi kuɛ̈n ë Kulan. Buma is where the taxation is paid. Buma is a security unit, because a kuany bï kɔc lɔ tiit ciëën. So I will walk today, we have confirmed Yɔm Ciir acï Buma de acï kuany. Wën aya lueel, da de kë looi Alian, ku kɔc kën ke tui atɔ̈ wën ke ye mïth ke nyïïr, ku ka ye kamaan, ka tɛ̈ɛ̈u këde thïn kë koor. Cie këdït. Raan awën tɔ̈ nou? Raan awën acän an cie jam kë bï tɔ̈u. Aca kuur ka luɛl akëdiɛ̈ kï. Bär, yeŋa bï löm kën? Okay, yïn kï lɔ̈ŋ. Acie kë acal acän akuur, raan ë raan bäär atic, alɔ piŋ alë wä tïc, yeŋö mɔny tïc jɔ ŋic amuɔ̈ɔ̈th ya. So, ɛn we cak leec arëët, të bï Nhialic we cä piɔl gup, ku ɛn acï piɔ̈u miɛt, të bï Nhialic bï cä lɛc apiɛth, buk ya bɛ̈n Yɔm Ciir kë piɛth all the time. Ku bäk paandun bäk yiëë nhiam, acan bï kɔc tɔ̈ America, kɔc tɔ̈ Australia, kɔc tɔ̈ Canada, bïk bɛ̈ɛ̈i kec looi around paan cɔl Yɔm Ciir, we cak leec. Thank you very much, MC. It is really my pleasure. I would like to begin by greeting the guest of honor, Honorable Nyalela, Minister of Parliamentary Affairs, representing our beloved governor, and able governor, Riek Gai Kok. I extend my greetings to my colleagues, ministers in the state government, members of parliament at the national level, my colleagues also, members of parliament at the state level. I am greeting our church, and I'm greeting our chiefs. I'm greeting the leaders of the youth and organization. I'm greeting the women. I'm greeting the guests and everybody that has come here. It is my pleasure. Now, as I follow my colleagues, I will beg, I'm greeting very important guest who is responsible for this occasion, our able commissioner, Dai Makur, and all the rest. No one I am leaving behind. And if I have forgotten no one, let it go that I have also given the same recognition. So thank you, everyone. So now I will beg to get into my mother tongue, Dinka. Na ca kɔc muɔ̈ɔ̈th, wek kɔckuɔ, ke we an jäl jam thoŋ dɛn Muɔnyjäŋ. Ku ke we jäl lueel, kë cï rɔt looi ëkööl Yɔm Ciir, acie kë raan cï bɛ̈n yetök. Agut kɔckuɔn tɔ̈ ɣeer, kɔc tɔ̈ kɔc cï looi looi ke dam piny Juba, ku nu Madiŋ, kɔc kɔ̈k ke keek. Ajam yïn en Deŋ Tiɛɛl, lɔ luel thoŋda aya, ku lɔ nyuɔɔth miɛt piɔ̈uda aya. Raan töŋ ke wäär cïn ë cɔɔl, ee raan man yɛn bur cäk wek kɔckuɔ, aca ye nhiaar ba ya cak tök. An, ë köör ba ya cak wek wäär ye cä. Akuma yic. Ai paanda këdiɛ̈n tään thïn ayï bï jɔu. An, ë jam wäär an, ŋɔk kuïn luɛɛth. Ë kaman baai ënë, kaman Jalle, ë kaman Kuai Deŋ wäär, ë kaman Aber. Go lueel, bɛ̈ny Makuei, alueel ban nyan kuc, yöŋ cïn bɔ̈. Aɣok caar aku. Go jäl lueel, yïn Deŋ, kɔc piɔ̈u arëët. Anë cie ka ya kum ke dam piny. Man, lɔ muɔ̈th kek arëët. Aman wek yen ke muɔ̈th raan cɔm ke kuën luɛɛth ka. Lueel na ye kën week. Këdï agut cï Kuɔl Manyaŋ, agut cï Riëk Gäi Kök wäär. Ala ɣɔn ë kɔn jam wäär anyi yï David Agul kën Kuɔl Abiɛɛr, cakë thiëc ala, lɔ bɛ̈ny Riëk Gäi ke cï lɔ. Go lueel Riëk Gäi abï dhil lɔ. Go lɔ bä rɔt jɔt guöpdiɛ̈, cän kɔc bï Riëk Gäi dhil tɔ̈ kë cït kënë yic. Go lɔ ku yök kaat mujib, ku rɔt yïn kook. Akaar ba dhil lɔ, ke wun ë yen tɔ̈ thïn, raan cɔl gavana, yen, yïn ka muɔɔr ë ke gavana, cï gavana cä lääu cä bɔ̈, man cïn gavana cɔl, ku jɔl jam yïn Deŋ acï rɔt bï lëu. Gavana nɔŋ mamur en kë raan looi looi juëc, acï bï lɔ, abï lɔ Malakal. Go jäl lueel, në këdiɛ̈. Alɔ, ai, na ye këdï ka tääu dhadu. Cän kɔɔr bï cut athïn. Acän wek kɔckuɔ, ke yen ayäŋ wɛ̈i. Anɔŋ kë thiin ye raan ŋɛk kɔc mut piɔ̈ɔ̈th. Ku piny ayï cɔl wun, raan yï cɔl këdë. Acie tɔ̈ kë bï thɔ̈r kë cïn, kë cie cin tɛ̈ɛ̈u. Aca lueel na cu ye, cu them bul awën yen ë bɛ̈ny nia. Anɔŋ ë thiin bɛ̈n cin la, ŋa cuar alë, bï la nyuɔɔth ŋa dëkë ku cɔl buma cɔl Yɔm Ciir. An gavana, acän kë thiin lueel aba looi thïn. Akë yɛn lueel aka. Aman ciëën, na la bɛ piŋ lueel aka cï lɔ, guɔ lɔ ba lueel a. An cï bï lɔ. Gam lɔ ka bï dhiël a, yïn Deŋ wïc ba ciël lɔ. Yɔm Ciir ë kudu ni cak liu ë bɛ̈ny, ka ba jäl juëërë. Ku jɔl Agöl, bɛ̈ny Agöl Agɔɔt jɔl Deŋ Dau, my brother Deŋ Dau jɔl yɛn. An ke kɔn miɔɔc ku jɔl wek yɛn Deŋ. Ku kɔckuɔ, Deŋ cä bï yök. Ku kë tɔ̈ ke bäny yiic. Ku kë lian nɔm pan jɔl ënë, an cä ɣɔn bäny. Nɔ̈k ë kuɔ. Ku an cä ɣɛn arëët, cä nɔ̈k kun luɛth ë lui arëët. Ye ɣɔn yɛn bɛ̈ny community an kën guɔ lɔ barlaman an ë Makuei bɛ̈i yen. Ruɔ̈n thok ëbɛ̈n, kan bɔ̈ Makuei. Cä kaman mu en kë bï cɔl Greater Bor aluɛl lɛ yïn raan Bor County. Acie protocol, protocol bï ya këdu. Këdï ye luɔi, raan cak cɔl ciëën alë. Kë la duɔɔk bï dik. Ke kɔc muk piɔ̈ɔ̈th. Kënë, na wäär cï wɔ tek kï, cuk aa kɔc barlaman wɔ Deŋ Dau, ke wɔ ca wɔ Deŋ tök, wek kɔckuɔ. Cak aa raan cï thou. Ëmën wɔ cï kɔc laar, kɔc ë thou, nyɔk ë kuɔc Nhialic ke jɔt ë tïc wɔ la wɔ Deŋ. Wɔ cï Malëŋ ë Luɔŋ Alɛ̈k, Lɛ̈ŋ acuk laar ëtök. Wɔ cï Majöŋ Madiŋ laar ëtök. Bï bɛ̈ɛ̈r wut peec wun ë tïc, wɔ cath ëtök. Aman aya luɛl nɛn cie Deŋ nɔm määr. Ku cï lɛ̈k amanë, ca nɔm maluma duɔ̈n. Ke na dɛ̈ ke cï piŋ nɔm thɔn aleec, ke raan de cath ke wɔ. Cï yï kïn aa cä luel Deŋ. Cï jäl. Ke na dɛ̈ ke bɛ̈ɛ̈r, man jiɛɛm wɔ ë duk yɔtic. Ye Gadiaŋ? Oh, Gadiaŋ acie yɔtic. Awɔc cath wei ya. Yïn bɛ̈ny anun, ë bɛ̈ny yiic. Ke na dɛ̈, kë tɔ̈ raan piɔ̈u. Të ye thaa cïn ya bɛ̈ɛ̈i, akuc man tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n we bäny. Raan lueel ë Nhialic, wën bä cä riääk ë thaa tï. Nhialic, cɔɔl ciɛth kɔc ciɛth piɛth, bï cïn bï kueen ë kakɔ̈u. Ee ke lueel wɔ ya. Yen ke cäŋda wɔ kɔc ke kuany. Aye lueel Nhialic, kërac cï tïŋ. Ku man tɔ̈u wɔ, acie athɔ̈ɔ̈c, acie jal ë tök. Yen Ayuɔ̈ŋ, ke lëu wɔ ke jäl lueel tɛ̈n, Deŋ Dau, kuany Ayuɔ̈ŋ, ɣɔn kuany athɔ̈ɔ̈c, jal ë. Acie ke lëu buk ke jäl luööi ke pɛ̈i. Ayï ku lueel ë Bor ëbɛ̈n, në ku cieŋ ë duk, ke rëër ke piɛth. Acan ë cieŋ ë kɔc ë duk, ayen kɔc riëëu piny nɔm. Acie wɔ wär Junub, kɔn ye kɔc cath tök, min dhaman Abel Aliɛɛr, Tui ku Duk, Malual Aliɛɛr, cä yɔn, ke cath ëna lir kuai. Abï thök ë tök ɣɔn. Ënë ke caŋ kɔc ë Tui East, wäär cï man ya Jaŋ Atat, aake cath ëna lir kuai. Madiŋ Garaŋ wazir, ke cath ëna lir kuai. Abï dhɔ̈ŋ lam, dhɔ̈ŋ ëna lir kuai bï thök. Awär bï bɛ̈n ke Mabiöör, ke ke Mabiöör piny bï lëu. Ee Bor ke cï mat cï bɛ̈n, ku rin cuk ke looi wɔ ë Bor, acie Junub wɔ riëëu. Yen ke cɔl panda bä wei. Garaŋ Mabiöör bï cath kɔc ë Bor County, cath Kuɔl Manyaŋ, cath Makuën Luɛɛl, cath ke Bor juëc. Abëën baai bï bɛ̈n bei wäär, acan aa ke rin tök kuɔ kën, kɔc aa tök. Në cak naŋ ka thii kɔc liääm nhïïm, ke kï jɔl bäny wok kɔc ku bäny thii la yen wɔ kë, yï kɔc kɔ̈k tääu ke piɔ̈ɔ̈th wek dït tök. Ke yï lueel yeŋö cïn a, an tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, yen dhɔl kɔ̈k. Kɔc ke jäl nyiɛc ke mɛɛk, ke yen ë yï nyic, yeŋö ye kɔ̈k ke luui ya. So yï ku nhiaar, ya nhiaar, ku ye Deŋ Dau dhil nhiaar, ka ŋadë. Acïn kë bï kuɔny cï man Deŋ Dau man. Na le video bɛ tïŋ alë, ke yen ke bä yök, yen ke lou rɔt rëët lɔ ke cä wuɔ̈ɔ̈r. Araan baai, ku ke cin piɛth, kë cɔl en raan piɛth, yïn baai piɛth. Ku yen kënë, ma tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n Mabiöör Göl, ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n, wɔ cath tök, ku loi ku Mabiöör Göl. Në cak ciëën de bï wɔ mar, Wɔ yï Athɔ̈ɔ̈c wala Tuï, wek kɔc kuɔn ë cak ciëŋde. Ke wɔ ye ke näk wɔ ye wɔ mat. Wɔ ye ke riɛŋ wɔ ye wɔ mat. Man ben pïïr, ma arëët piny man ë Mabiöör Göl. Ku kën wɔ riɔ̈ɔ̈k wɔ dhiau. Ke wɔ riɔ̈ɔ̈k. Ku na lueel raan tök an bäŋ kɔ̈k gɛi, ka bä päär raanë, ku le riääk ë tït, ka cï raan acï nyiëëŋ wei. Riääk wɔ wɔdhia. Kë yï wɔ cin marka, ku buk cath tök. Ku riääk wɔ kɔckuɔ, ajäl cöl we yïn bɛ̈ny Gordon Anɔn Akɔl. Dan yï kë piɛth ca caal wën. Wɔɔkë, wɔ bɛ̈n ku lɔ ku wɔ lɔ. Wek bäny, wek aa tɔ̈ të wën. Wek aa tɔ̈ wën, wën ë kɔc. Na yï ku tur lueel, ke wɔ ya wɔ jɔ̈ɔ̈ny. Ajan wek nyï, wek dhil yï nyackë. Wek nyï yï, wek nyï lët. Acïn paan ye lɔ laar tueŋ. Acïn paan ye tïŋ yï laar tueŋ. Baai ëbɛ̈n ayï laar tueŋ, ku baai ëbɛ̈n aye mat, aye laar tueŋ. Ŋɛk ajël tɔ̈. Kɔc ke yï piŋ ke tɛɛr manë, acïn raan cïn kë kɔɔr yen ë tɛɛr, ee raan kɔɔr alath, yen ke la piŋ thok. Aa kɔc kɔɔr alath, ke ka kɔc kɛ̈ɛ̈k. Yak kɔɔr yak ka nɔŋ yï baai anyï waya. Ɣɛn, an kɔɔr ba cieŋ de man kɔc, yen ke muɔɔr tueŋ. Ɣɛn aca yök bɔ̈diɛ̈, cieŋdɛn pan Athɔ̈ɔ̈c, ke cieŋ piɛth arëët. Ke raan kääc ɛn, bän cieŋ pan Athɔ̈ɔ̈c yök ke cieŋ piɛth arëët. Kɔc aa ke cï baai cï riääk kënë, ariääk baai ënë, jäl bɛ̈n an kääc, guɔ ka yök cï raan tɔ̈ jɔlë, ka jɔl aa 13, ku wɔ baai aa 51. Go raan de alë yïn la kɔ̈ɔ̈c ba tiɔm wëde. Kɔc ake kɔ̈ɔ̈c, kɔc aa lui ka cum yut. Go lɔ ni kɔc kuany yï. Kɔc tɔ̈ ba dït ke ka kɔc cie. Ke ka bän ke tiam. Acie kɔc tɔ̈ jɔlë. An cän bï kɔ̈ɔ̈c, an cï bï tiam Baidït. Ku yen a cɔl tiam Baidït, ee caabë Baidït. Acän wɔ kɔc piööc, wɔ ke cɔl yï të, wɔ kääc ŋɛk, kääc ŋɛk tëm, kääc ŋɛk gel ŋɛk. Na ɣɔn cuk bɛ̈n nɔm week, ku we bäny, ku cï luŋ duɔ̈n bï luuk, ku luɛlkë wälë, nyin, yïn ë Deŋ Tiɛɛr. Kɔ̈kken cak lïï, acïn kɔ̈kken kɔ̈k, kɔ̈kkë, aa kɔ̈kkë, aa kɔ̈kkë, aa kɔ̈kkë. Raan de Kuɔl Bol ka, ë bï tiam, të tiëm en thïn ë Baidït. Kɔckuɔ anyic yiic. Të ŋɛn tɛ̈ we aa dhuɔ̈k week, duɔ̈k kakuɔ piŋ. Ciëŋkë, cï man thɛɛr, cïn cɔl Tuï, ku acïn cɔl Bor. Cï man tɔ̈ ke Bor, tɔ̈ ke ye tueek ë tɔ̈ Madiŋ. Jɔl mɔny Tuï jam an, jiël an, la tɛ̈n ke bï, ku na kɔc, bï kɔc tɔ̈ Madiŋ bï gam, ye kam tɔ̈ bï kuɔl ya. Yen ke cäŋ Bor tï. Ku yen, cäŋ piɛth, ke tueŋ. Na jäl bɛ̈n këde Yɔm Ciir wek kɔckuɔ, aluɛl, ë? Yɔm Ciir man. Ee kërë kööldä, pan kööldä. Kööl an yï we run, an run cɔl run lïïr, an ke bï amar lïïr ɔn. Amar lïïr pen. Na ɣɔn cal bɛ̈n en, go bɛ̈n ku miɛt go yɔ̈ɔ̈r ɔn man ke tɔ̈ Yɔm Ciir. Go yɔ̈ɔ̈r ɔn man jɔl go dɔm, ku looi. Abï pïu wei lïïr ëtï. Na ɣɔn lɔ piny yak, lɔ piny Borur, ke bɛ̈n a rɔn man, paan Athɔ̈c acï pɔl Athɔ̈c jɔl ë, cïn abɔdït, cïn guiëër. Runë, an ë lɔ, an ë mami, ku ja community mu, an ë cï tɔ̈ akuma yic. Wan, an cï bɛ̈n bä bï nemen. Go la wël awär cïn en, ë cïn Jalë, ke cïn Kol Marek. Kɔn Jalë abï lïïr. Go la bï gam ka cän acïn raan tɔ̈, cïn abɔdït bï rɛɛc cän abɔdït liu paande. Juëër aliu paande. Go la bï gam ke lïïr. Ku bɔ̈ rɔn man, bï ku tɛ̈ɛ̈u lueel diääk piny, kën ɣööt diääk. Na la bɛ̈n, ke jäl lueel kɔc abï jɔt. Yïn ɣɔn cï kɔc jɔt, Alɔk acä bï tekic. Go lueel la kɔc ke, yïn bï arabiadu, arabiadu ke ca employ bï kɔc jɔt. Go lueel, go lueel wulë, Alian acïn raan jam. Acan Alian ë abun thɛɛr. Go ya ka buɔt dït kënë juëër ka cak bï ya dhëëth. Ku Alian ë abun thɛɛr. So Alian ë kɔc mac piny. Ana wɛ̈ɛ̈r piɛŋ wɛ̈ɛ̈r piɛth arëët. Ka ca mit piɔ̈u. Piɛŋ nɔŋ raan ë mony dït wën ëbɛ̈n ënë, ë Jɔŋ Kuny Kuɔi. Ë lɔ ke raan cɔl Madiŋ tɔ̈ Juba ke bɛ̈ny. Ku ai wa, ku lan ë Athɔn Adiɔ̈ɔ̈r, acä yök Madiŋ. Ku lan jɔt jur kɔc yen, kɛn kɔc, ba na Bor, kɔc lak yï piɔ̈u riɛɛr, ka jɔl a Bor jɔ kɔc thuɔny wei. Go ke la nɔk luel ke yïn Deŋ Piɛɛr. Yen käŋ ca kɔn piŋ. Go ye käŋ yïndë. Go ke luel ëlä, ca buɔt yïn ke cï lɔ kën ë nöm lɔ ke nöm wet, Bol Yar. Ku kën ë nöm wet, ku cie juëër ke lɔ rɔt ke lɔ, ë lɔ Guala. Aba piŋ na yïn Deŋ Piɛɛr acïn Alian ba piŋ. Ke cï jäl. Lueel ke, go lɔ yï käŋ, go lɔ käŋ ë jam lë, ye riɛŋ thɔc aluaaric. Go lɔ wo ca kɔn piŋ käŋ, go lɔ wo paandɛn acui waan. So aduaar ke Yɔm Ciir. Ɣɔn cï kɔc jäl. Kɔc akën bï jäl. Yɔm Ciir ë baai bï miit, aba buɔt dït, ku juëët abï dhuɔ̈ɔ̈nken. Man cï rɔt gɔl, aya lueel ka ya lɛɛc dït, ku Nhialic ë dhil gam. An, ë cï tïŋ wën guɔ ka tïŋ ɣöö diääk, ɣöö diääk. Piny ɣɔn cie piny riääk, ë gɔl rɔt ɣöö diääk. Kë yak piŋ cɔl ë looi alia, looi aŋakuei. Ee kɔn raan acie kɔn tääu, ana kɔc ka këc bɔ̈ ë riök, ë riökic. Ë kɔc kën lual Kuɔl, ke commissioner, luel kɔckuɔ, rɔt baai. Ë nyueny. Ku lië thok, go lɔ bä nyueny ye ɣɔɔc. Ku tuöc. Luel akë dun ca tääu ë yic, looi. A jɔl nyuny ye bɛ̈n, ku jɔl a yï thiɛɛu. Jäl ma kï guɔ, go luel ka cï Bor guac yic. Ke bï lɔ tueŋ. Guɔ luel yï ŋuï rɔt ke tiam. Ë bï ya yï, ë bï ya luel a. Ë jur rɔt bï liu. Ë kë lɛn bï ya tem ë dhär diɛɛr. Riääk, riääk ma kïr cin. Abï riääk. Na wäär cäŋ akuc bï jɔr, go yak piɛth arëët. Ë ke piɛth arëët manë, aka bï rɔt liu. Aya jäl luɛl, we wuɔ̈r cï döŋ ciëën, ke raan akuc aloi. Atɛ̈n bï encouragement loi wäär. De ca caal ya cɔl aŋakuei. Ku cɔl raan be looi ya luel këdït cït kënë, acie bän kɔc cök. Acie luɛl, man cï wɔ gɔl, abï dhil thök baada 5 shahar, abï thök baada sana. Acie luel aya. Na cie gɔl, ke ka looi apiɛth, në ca thök baada 10 sana. Acan ŋö? Bëër acie kër walë. Bëër acï bɔ̈ runë. Ku bëër acï bï thök miäk run. So na cak looi cä lɔ run ke thiëër jɔr, ke ka looi. Ake ca looi wäär yïn ba thök yïn. Ca yï cuɔr ciëën, cuɔr kɔ̈u ciëën, nuet thok wën Alian, wën akuc ku cuɔr ciëën. Yïn Alian, them ba nuet thok wën ba thök yïn ku cuɔr ciëën. Yïn Abuɔdït, dun paandu tem wei. Aku cï juëër. Pën ka nya cä piŋ nɔn Deŋ Däu acï leec abï tïc bɛ la dɔm thok. Abï naŋ parak. Wek kɔckuɔ. Acan baai. Acie looi ku thök, kë looi acie looi ku thök, kë looi. Amanë, alɛɛc jiëk ka, wën kɔc, wek kɔc Yɔm Ciir looi, wën ë kööl akɔɔt, wën kɔcku, ku kɔc raan cï lui ëbën, raan cï cin tääu, aca leec arëët. Yïn cie yen miɔɔr, aluel yïn cï yïn dau, yïn ke thɔn ë wun, dandu ka, ku gipdu abï diäär. Thank you. Aa, tuŋ luɛɛl, wek kɔckuɔ, na tɔ̈ kë riääkic, ca tïŋ ë nyin, ku wan, ku luk riääk, ke yïn cie bɛ la gäk. Ka ye lueel ë yïn cï tɔ̈ thïn, ye ŋö kïn yïn ë nyuɔɔth? Kɛn kën lueel, an man ba lɔ raan ë jakë nyic gäi maköör. Anyic kɔc ke kuany ke ye bäny ke ma ke Bor. An cie lɔ raan tëi. Ariu kɔc, ku ariu luɔi. Lakin kë loi rɔt kë cï rɔt looi wën ënë, ke loi rɔt anyin kan tɔ̈, an cäät thïn. Kööl Yɔm Ciir, ee kööl miɛt piɔ̈u. Acä kun yen rɛɛc piɔ̈u. Raan wïc rɛɛc ke nyuɔ̈ɔ̈c, acï nyuuc. Na le acï, ku acï na rɛɛc cï nyuuc agut cï kööl dun luel cï bï a nyuɔ̈ɔ̈c. Na bɛ raan wän jël a loi bara. Ë? Yïn bï jäl a kuany piɔ̈u, ku yïn jäl lɔ̈ŋ yïn cï e guar piɔ̈u. Ku du nyuuc këde wɔ daai ye, ka cuk gam. Aman kënë tem kɔ̈k. Wek ca muɔ̈th arëët kɔ̈k pan Bor, ku jɔl a Jɔŋlei ëbɛ̈n, wek ca muɔ̈th arëët. Ɛn panan, alɔn yïn, yïn bä tääu cï kë lueel. Ɛn ka cɔl Duŋ Agɛl Wärɛɛcia. Yïn abä tääu, ɛn cɔl Duŋ Agɛl, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, ɛn bä yï receive Madina Bor. Lɔŋ Bor tiɛɛr ke bä nyaak receive. Yïn bä tääu, ë jam, ɛn adek la yen lëmdiɛ. Ë cɔl Duŋ Agɛl. Ɛn ye mɔny Duŋ jam, ye mɔny Pöc Dït Yäl Kirëlë. Ë ɣɛn ke ke ten. Ba an cï piɔ̈u arëët, an cï piɔ̈u arëët. Ai, ai, raan ya Duŋ Agɛl, pala ya jiɛɛŋ, ya wek lom ya. Abiɛŋ jɛ mɛɛr, ya jiɛɛr, ya jiɛɛr, ya jiɛɛr. Ai, ai, raan ya Duŋ Agɛl, pala ya jiɛɛŋ, ya wek lom ya. Abiɛŋ jɛ mɛɛr, ya jiɛɛr, ya jiɛɛr. Shukran, shukran, ba lɔ cï yal bei ke löndiɛ. Gɔl ë kööl ala ku tueŋ, wɔ cï be liu Yɔm Ciir. Na nɔŋ kë Yɔm Ciir kɔɔr bï looi, ku wɔ lëk keek, ye baai kɔɔr bï ye wun makanden bï yïn ya, ku wɔ kuan ke lɛ̈k. Kënë kë cï lueel, ku gift den ka wën aca piŋ. Anɔŋ tiŋ cï gift nya bɛ̈i, gift de Honorable Aliɛɛr, agɛ̈m ëmën abï tën, gift Honorable Aliɛɛr Malɛr, yen kɔn nya. Bɛ̈i kë tën bär, bär wën yen. Laar, lɛ̈k amir yïn, yïn jai muc, wɔ nɔŋ bɛ̈nyda. Honorable Lin Malɛr, tiŋ bɛ̈ny Abeer, tiŋ bɛ̈ny Awaŋa, ma jël col anyiɛth en ka cï yen gift. Ë tiŋ bɛ̈ny ya wun Awaŋa, yen cï yen gift. Ë luel ke tɔ̈ mat bak wën. Wɔ nɔŋ bɛ̈nyda, Thɔn Adiɔ̈ɔ̈r Abany Agut Malual, yen atɔ̈ yï lac, ku yen aye lueel röt ya tɔ̈ kën week, ku piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, wek cakë yen kïth ke dhïc, South Sudanese pound, 500 pound. Bɛ̈ny thɛɛrda, bɛ̈ny thɛɛrda, Ayuën Kɔndut, Aŋat Cam, Lon Ayual. Yen aye lueel, ënë ca tɔ̈ ɣɔn week, ke an cï jäl bɛ, an cï piny acä mei, an ë tɔ̈ kemic, ku ba bɛ lɔ ë tïŋ weny ë yuɛ̈r ya raandït acït jɔŋ kuïnydït. Yen ë we mɔ̈ɔ̈th, ka ye lueel atɔ̈ ɣɔn week, kɔc Yɔm Ciir, ku kek aa kɔc ke cɔl Yɔm Ciir, Yɔm Ciir thɛɛr. Aya Ayuën Kɔndut, Lon Ayual, Agut Macar. Wek cakë leec, mïth ka acie abï gift den abï presented, ku Honorable Commissioner Auben, bäk loor, në tiɛɛr yï wek Commissioner loor, ku ka loor alɛm amir, ku jar ke röt nhial wedhia, wek ca leec. Raan ëbɛ̈n cakë cɔɔl, protocol observe. Ɛn ka cɔl Atɛŋ Anɔt, ɛn ke nyan dït Atɛŋ Anɔt. Ka kath kënë ɛn en awɛt amɛthkë, kënë Deŋ Atɛŋ Anɔt, ku kakë ke rou Anɔt, na ciɛɛŋ Anɔt kedhie ke rou. Bɛ̈n bï wɔk en ë cïman en ye cïn wek e piŋ, wäär gɔl Yɔm Ciir, babada dït cin thïn. Ku na dït cin thïn, wɔ bï kɔc ë tiɔm tɛ̈ɛ̈n thïn. So, wɔ kɔc ë tënë, ku wɔ lui babada represent, anɔŋ kɔc cï nïïm määr Atɛŋ Anɔt, ku wɔ mïth ka tiɛŋ wɔ tɔ̈, ka wɔ kääc, ku wɔ bï ya kɔc kë Atɛŋ Anɔt nɔm. So, cïman ŋic wek en, cïman ye nɔŋ tëthiin cïn ye lueel. So, adiɛɛda gɛmku, cïman ɣɔn gɔl yen, school, ë cï baba lueel ku lueel ka bï ya cɔl Yɔm Ciir, akuɔ̈c yak cɔl ŋö. So, school ai lui wɔk en, ayïn ku present, ku abï yen $100. Rin ke wun ku wa ku jɔŋ de la jik. Ɛn ë cɔl Mary Ayom Deŋ Arɔu, an nyan Pathuyith, an nyan Patök. Ku an tiiŋ Nyarweŋ, an cï thiak Abɔrɔm. So ke an kɔc wan mïth ka Cäŋ Anɔt, ai mïth ke nyan Palia, ai mïth ke nyan Riëk de Makuën Göl, ku an tiiŋ paan Göl. So yen ee kë yan kɔc wan keek. So mabruk alekum mïth ke nyan kai, Nhialic kenë week, ku Alian akën nɔm maar wuɔt wan. Ku paan Bor anyic kë cï Cäŋ Anɔt looi. Mabruk alekum. Shukran, shukran. Gamkë, gamkë yɛn, mabruk. Dïk liɛr. Galipe oyee! Bor County oyee! Jonglei State oyee! Guest of honor, Honorable Minister Nyalele John Kazuk, the Minister of Parliamentary Affairs. Shukran, shukran. The state ministers, national MPs, Honorable Deng Dau Malek, Honorable Deng Tiel Ayuen Kuur, Honorable Akem Garang Chaoch, the state MPs, led by Makir Chol Adol, Lir Michael Maler, and Paul Bola Yom Laberes, protocol remain observed. Honorable Minister allowed me to speak in Dinka because of time. Yen wä panda. Yen acï piɔ̈u miɛt arëët, pan Alian community, ku jɔl ë occasion cï looi man köölë, kɛn ë looi yen ëgɛi maköör, ë lɛc arëët cï piɔ̈u miɛt kalë. Yen ë nyuɔɔth an, adë that I'm capable to do anything. 'Cause it is a division. Yï kɔc kɔ̈k challenge, lakin today now I realize an, adë ke yï ca looi. So thank you. Ee yen we baai, taban, cï Honorable Deŋ Dau cï lueel nhial, ee yï dɛ rëët. Wɔ Deŋ Dau raan cï dɔc tɔ̈ kënë wɔk baai tënë, tɔ̈ kënë wɔ rökï. Ai, dɛ bɛ̈i ai. So wɔ founded kë Deŋ Dau, but yï lueel Deŋ Dau yï kërac ke piɛth, ke tɔ̈ kënë kɔc. So Honorable Deŋ, your president is actually make it. Akutnɔm Alian, cïn bɛ̈n tɔŋ ɛn, ku ya yök ke request, kë Yɔm Ciir, cïn ke të my late brother Col Gäi Arɔu. Ɛn ë bɔ̈ 1998, but ca yök yen ke rasa SPLA, SPLM. That is struggle. So, a historical place, so lazim buk dhiɛc ku ber ba dhuɔ̈k ciëën, an buk dhiɛc ku ber paan cɔl cieŋ. So I take that decision, you know, Yɔm Ciir acie new. Ee të piɛth, ku dï cieŋ, ka rep tɔ̈ Madiŋ. But acï dhil them bï looi, bï a yen headquarter da, en kɔc tɔ̈u. We brothers, Alian, taban Col Gäi, kɔn ye tɔ̈ tëde athök. Raan cɔl Gäi thii ë thök university. Raan liu ya cɔl Thɔn ë thök university. Yen ke caŋ nyan cɔl Diŋ ya ë thök. Ke luɔi ka liu. But yen Col Gäi ë mïth ke wään, acï ke thaar tɔŋ Junub, but the time yen bï paanden bï ba luɔi. So yen acïn luɔi, lakin kek athök university. Ɛn amit piɔ̈u arëët, leadership Doctor Riek Gai Kok, yen acä instructed, an adë ke yïn commissioner, yï ler akuma Bor County alar bï, but aca gam. Acan wäär tɛ̈ wɔ rökï yen, kë cɔl talimat, yen ke lui wɔɔk, yen ke nɔŋ wɔɔk kë cɔl dola dɛn. So ye lueel an adë ke akuma yïn kɔc. So wäär cïn wɔ bɛ̈n, guɔ tënë Awakur, yen ke caŋ Ajageer, we are now going to establish Ajageer ya ke man ke base. Man abï naŋ outlet for our security bï kɔc bï tɔ̈. Kɔc apur. Man ɛn ata, kë raan bï ba tɔ̈ Madiŋ, ka liu. Kɔc dhil tɔ̈ wën kɔc cïn ke local government. I hope an adë ke let us support policy Doctor Riek Gai Kok, wën ke bï panda cɔk a. Wäär wɔ nɔŋ mashakil, wɔ nɔŋ mashakil ke thiëk, especially Mabior Gol ke kɔc tim kɔ̈th. So part of Jalle, acïŋ total, ku acïŋ Bor, and it's because acie cï pande rac, ai pïu, yen ke cak lɔŋ de Twic East. Kɔc tɔ̈ Mangala, ee displacement kë cɔl Mabior Gol. But yen wën raan RRC, ku jɔl a commissioner në Twic East, wɔ cïn mar, to use of two counties. So nyin Mabior Gol ë thiëëk wäär. Ba yï woi an adë, ke pïu, abï dhil kɔ̈ɔ̈c, kɔ̈k WFP ke loi thiëëk jɔl wäl manë, yen aluel ke within thök ke penë, ke nyin Mabior Gol abï thiëëk. So ya woi na cï thiëëk ke panden abï rɔt ɣaau. But acï Doctor Riek Gai Kok en governor da, acï thïn maar bï lɔ witness de bï lɔ, ke bï naŋ support. So në jam week, kɔc aa lui, lakin rebe services bï ke yen kɔc yen ke kɔɔr kum. Yen ya wɔɔk, wɔ cie yen ee ke dhïc kɔc. Acuk lueel ya bï ke tääu payam ë naŋ kë cɔl community police, kɔc ka buk ka motivated. Mana yïn raan cï gɔ̈ɔ̈r, because yïn atɔ̈ kën wɔɔk, wɔk dhil gɔl payment next week. Na cä rɔt yök yïn ku tɔ̈, ke nyic na adë ke yïn, yïn acuk be laar bä lɔ tɔ̈ Madiŋ, yïn dhil tɔ̈u area ben wɔɔk ke yïn assign thïn. And especially Yɔm Ciir tënë, acuk ber kɔɔr ba lɛ̈m, bï ke ba waan, so wɔ kɔɔr bï naŋ kɔc tɔ̈. So lazim bï naŋ president of the government forces bï dhil tɔ̈ tënë, kën abï dhil a londa, wën CA, ku jɔl a chief, executive chief of the boma. So aya wën a rë wɛ̈tkë, wɔ göl. Because of time, en kë miɛt piɔ̈u taban, ë ya kë ca looi ku lui respected. So, ku luaar looi kërë goi, yen acïn kɔc juëc abɛ̈n, në kë caŋ kërë Lualit, plus the rest of the Buma. Population dɛn Bor County, ku lɔn kueen kɔc a yen ë ke rou tök tök. But woi tui kënë Duk ayuk waan, ayuk wuɔ̈ɔ̈r. Wɔ nɔŋ 29 to 30, 31 Buma now. Ku wɔ nɔŋ 220 chief. Cï Honorable Deŋ Dau cï lueel anhiaar, almost three years nɔŋ 500 plus chief. Man a wël keek. Ku wɔ jam, acan ë kë thiin cï commissioner lueel, ka lueel, yöŋ ë commissioner lueel, acan kɔn kɔɔr alat. Ee këdiɛ̈ lon diɛ̈ ke yï bɛ̈n ke ba interfere, në kënë nyiɛɛn nɔn adë ke population tɔ̈, ee qualified to make Buma. But alueel raan cie commissioner, go lueel raan cie administrator, alueel yöŋ ë commissioner ë lueel lë. Ku go kar le dɔŋ Deŋ Dau, dɔŋ Deŋ Tiɛɛŋ, dɔŋ Akuël lueel cie commissioner ku looi kë. Ee, ɛn cie piŋ ka kɛn kai. Because ɛn ŋic my duties. And this is why we ŋic nɔn adë ke ɛn kë kɔn ŋɛt arëët kal. Ɛn ŋic nɔn adë ke ɛn population, the local government, ye kɔc ke de qualified make Buma. Also, na ca rumai, na yï Buma, yï chief, yï ke 13, 17 in one Buma. Ke jɔl ke dhoi de. So it's good better, bï ŋɛk yen dït acie conflict. So ɛn kënë my duty, I'm doing my work as well as you have seen it now. Honorable Minister, I think, in the absence of the governor, it is good that also this is the population of Yom Kiir, of Jalle Payam, who are actually interested for new Buma we was inaugurated. So I appreciate your presence here to come and witness it, this occasion. It is a wise decision, and we have to follow and work to support this Buma to the administrative area. Ɛn mit piɔ̈u, kënë bï makam diɛ̈, because one of my administration, ba la gam, ba la looi, ba la lɛ̈k wën thiëëi, bï ben wɔ ŋäth bï supported. Ben wɔ këde ben wɔ la supported, kënë ka ba tääu today. Ɛn yïn, Jɔŋ Riak, taban, ɛn cï dɔc luui, ɛn cï luui wën five governors, cï luui wën Gwer Panyaŋ, ka ni mayor, ɛn cï luui wën Dinei, ka ni commissioner, ku ya mayor, ɛn cï luui wën Majup, ɛn cï luui na wën Doctor Riek Gai Kok. So five governors is not simple for somebody to work with. Ë dhil a commitment. So I don't feel, taban, people are worse. If people are not complaining, you cannot even work. So I don't see that I don't know in these areas of Bor County. Ɛn raan töŋ kɔn nhiaar Bor arëët than anybody, because ɛn cï thiik Jalle, but ɛn cï thiik Baidït, ku ɛn cï thiik Makuac Payam, ku ɛn cï thiik Anyidi, ku ɛn cï thiik Jalle. Yen a jël ɛn ŋiɛc raan nhiaar paanden, ke lueel nɔn adë ke simple. So thank you ba nyic nɔn adë ke ɛn advancing. Ba kɔc jam, dhömën thiëëth ë kɔc në kën ɛn, let me do my work. Let me do my work, is what I want to assure to my people. Time, I want to welcome our, so the guest of honor. I want to welcome you to talk to your people before announcement, so that time is going, huh? So you are all welcome. Okay, thank you, Commissioner. And the acting governor in this function. Honorable Minister, you're welcome. Let's all stand up, please. Alian atɔ̈ nɔm US, ku bï lɛɛr Canada, ku Australia, pan ë kɔc piɔ̈u yen ë panda. Cɔk ku. Cɔk ku wala ba tim bï ya ba ɣic ciɛɛr. Cɔk ku wun ala tɔ̈ je. Ee yen, shukran. Pärkë dhël ŋɛyic. Pärkë dhël ŋɛyic. Raan yen ë luui në köölë në nyin de gavana yic, akɔɔr bï adiɛɛt de gavana tïŋ, ku adiɛɛt, pärkë dhël ŋɛyic ku bɛ̈ɛ̈ikë në ayaar. Pärkë dhëlic ku bɛ̈ɛ̈ikë në ayaar. Honorable Minister, who is the guest of honor today, we are presenting to you a gift that the community of Alian has given to the governor. You are going to see a heifer here, Nayar in our name, is white. That is a sign of peace. Yom Kiir community has donated it, this cow, to the governor. But for you, as a female guest of honor today, we have honored you and we have given you a bull, white bull. It's here also for you. Because our culture is always saying, like, for example, we have given our MP, he's a leader of this community. We are the one who vote for him to be a MP for us. We have given him a bull simply because we wanted him to be still a bull of this area. So for you, as a female honorable, Madam Guest of Honor, you have been given a bull by the chiefs. These people have honored you. Thank you very much. This one, this heifer is for the governor. You can hand it over in your hand. It's for the governor. Commissioner, you come. Commissioner, come. والأب والابن والروح القدس إله واحد، آمين. أنا بهني الوزراء بدون فرز. برضو أنا بسلم أعضاء بتاع البرلمان القومي كلهم بدون فرز، لأنه الزمن بتاعنا بقى ضيق. برضو أنا بسلم community الليلة بتاع فايدين اللي عندهم مناسبة الليلة. برضو أنا بسلم السلاطين وبسلم الشباب بتاع فايدين يوم شير. فأنا ببدأ كلامي كالآتي. أنا بشكر الأعضاء البرلمان الجو من جوبا. وبرضو أنا بشكر جو رياك. جو رياك، أنا مبسوط منه شديد، لأنه كل يوم أنا قاعد أشوفه في كل occasion في بور هنا، من زمن بور لسه ما يكون فيه زلط، هو قاعد يجي في محل ده. فأنا مبسوط منه شديد بالنظام اللي هو قاعد يجيبه في community بتاعه. فطبعا الليلة الجاي بتاعنا هنا ده تكريم بتاعت البومة اللي هو يوم شير، اللي أدوه لناس فيام بتاع كويدين وفي جلي هنا. فحاجة ده حاجة كويس. إن إحنا في فترات كتير في محلات يعني عندهم ظلم، بكون ما عندهم حاجة عشان هم شنو يقدر يمكنوا نفسهم فوقه. فالليلة أنا بقول لهم ناس يوم شير في كويدين هنا، أنا بقول لكم مبروك عليكم بفيام، ببومة بتاعكم اللي أدوا لكم في جلي هنا. فأنا عندي حاجة بسيطة أنا داير نقوله. هنا، أن إحنا بنقوله كناس جونقلي، بنقوله جونقلي أكبر ولاية. أن إحنا بنقوله جونقلي أكبر ولاية. وأن إحنا كناس جونقلي نخلي جونقلي فاضي. أنا شايف أخير أن إحنا نتوحدوا نفسنا ونتكاتفوا عشان نعمل حاجة لولاية جونقلي. جونقلي ده بلد تاريخي. جونقلي ده هو تأسيس بتاعت الحركة الشعبية. فأنا شايف أن إحنا من نجروا في جونقلي ونخلوه فاضي، أنا شايفة حاجة ده ما كويس بالنسبة لجونقلي. فأنا بقول لبن دينق داو كو دينق تيل، إنتوا أبقوا قوي لمنطقة ده، عشان نحن نتكاتفوا كجونقلي كله بدون فرز. ده حاجة أنا ممكن أقوله بالنسبة لنا كجونقلي. أنا حاجة تانية أنا بقوله، ده ربنا ده قال ما بدي في خلا، قال قاعد يدي زول في وسط الناس. أنا بقول ولاية جونقلي بدوا بأحزاب الأخرى، لكن اليوم جينا وقفنا هنا في فيام ده بتاع الجلي ده، أنا بقول لكم مبروك، لأنه فيام بتاعكم البومة ده، بومة ده جا تحت إدارة بتاع شنو؟ بتاع الحركة الشعبية. وزول اللي جابوه ده دكتور رقاي، يعني زول كان شكره زي كأنه أنت ما قاعد تقول الحقيقة. هو لو كان جا من بدري، أنا متأكد البومة زي الناس محتاجين لهم، الفيامات الناس محتاجين لهم، دكتور بيعملوا لنا. ده زول ما ساهل. حاجة تاني بالنسبة لنا هنا هسه، الهسه علم ده رفعوه فوق. أنا بقول يا جماعة، ما نخلوه يكون فاضي. بلد لازم يكون في ناس متعلمين، وفي ناس اللي بيكونوا قاعدين ضحايا لمنو؟ للأسرة. فأنا شايف البيرق اللي لقطوه فوق بتاع فيام ده، أنا ما داير يخلوه فاضي. أنا داير الناس كله يجوا راجعين ويأسسوا الفيام ده. حاجة التاني ده كلام بتاع governor. طبعا زول من يجي، أنا إحنا جايين كحكومة، أنا ما جاي كأنا كنيالة، معناته أنا جاي كحكومة، معناته لازم أنا بشيل ال direction من منو؟ من الحاكم. فحاكم هو قال للناس بتاعت بومة، يا ناس جلي هنا، كان في تراكترات جابوهم، قال لكم هسه التراكتورات دي جاهزين وبيجيبوهم هنا. هسه قال هو مع ناس كوريين ممكن يوم الثلاثاء هو بيجي. مجرد ما يجي، أنا متأكد التراكتورات اللي بيجي هنا ده هو بيجيبه. زي ما يوم ده قال بأن هسه المحل ده راح يكون فيه دكتور. معناه محل فيه دكتور لازم يكون فيه ناس. محل يكون فيه مدرسة لازم يكون فيه ناس. محل يكون فيه موية لازم يكون فيه ناس. فده كلام اللي قاله دكتور. حاجة تاني هو قال السلام. أن إحنا لازم نمسك سلام. السلام هسه أن إحنا كل ما نقول لا نقول سلام، لكن أهلنا، لأنه الولاية ده حتى بوما، حتى بيبور، ده تابع لشنو؟ ده تابع لأرض بتاع جونقلي. ما دام ده تابع لأرض بتاع جونقلي، الزول ممكن ما بيسمع الليلة، ما بيسمع بكرة، لكن ممكن بعد بكرة ممكن يسمع الناس. فنحن كلنا بنعمل الجهود بتاعنا عشان نحن نقيف مع دكتور رياك، عشان السلام ده يمشي في محله. لأنه نحن كان ما وقفنا معه، السلام ده ما بيمشي في محله. فأنا بقول أن نحن نتكاتفوا ونتعاملوا عشان نحن لازم السلام ده يكون في محله. حاجة تاني ده، لا، أنا ما بتكلم كتير لأن الزمن بتاعنا مشى. قبل في توصيات من Honorable Deng Dau بموضوع بتاعت المقاطعات والحاجات الحاصلة. الحتة ده المفروض الليلة ذاته اللي كان يجي ده وزير بتاع الحكومة المحلي، المفروض يجي، لكن هو بقى عيان. فعشان كده لقيت ال chance ده، أنا جيت الليلة، فربنا أداني له ك gift بالنسبة لي. فأنا ما بمشي كتير، أنا بعلن بالنسبة للفيام بتاعت بوما، اللي هو يوم شير، مفتوح officially بالنسبة لناس يوم شير. إن شاء الله بإذن الله البيرة بتاعهم ده ما راح ينزل تاني، راح يكون دايم في محل ده. إن شاء الله يتمتع لفيام ويتمتع ل county بإذن الله. وشكرا. فنحن كولاية، بالنسبة للصندوق بتاع ناس يوم شير، ختينا فوقه 5 مليون pound. شكرا. Ana ke Madiŋ Makër Col, ana mɛnh Aliɛn, paan ë cɔl Awaŋa. Warɛc, ana cɔl Agut Thɔn, ana cɔl Tɔŋ Alam. Aya ajuɛɛr cuk looi man kööl ë Yɔm Ciir. Yen ka lɛc ɛn week, we paan Bor cï guëër, wa guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th në ye köölë. Ɛn ke ye bɛ̈ny, ɛn loi ajuɛɛr organizing committee, wäär yen jɔl kɔc mɛn Juba bï kɔc bɛ̈n Madiŋ, ku ber kɔc jäl Madiŋ bï kɔc bɛ̈n Yɔm Ciir ë köölë. Ee yen, Yɔm Ciir, anhiam wɔk arëët, wɔ ye paan Alian, ku ka leec wɔk akuma, can cï Yɔm Ciir cï ruɔ̈ɔ̈k, ke bɛ bɛ̈n bei ke Buma, töŋ de Buma ke paan Bor. So, ku wɔ ye kɔc ke Yɔm Ciir, ku we cuk ke leec, bɛ̈n cïn we bɛ̈n, bɛ̈n cïn cabab bɛ̈n ku diäär, ku jël aa kɔc dït. Ku raan ëbɛ̈n, kɔc dït ke akuma cï bɛ̈n Yɔm Ciir for celebration today, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Wɔ lec kɔc cï kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk ëya, kɔc cï ka wɔ kuɔny në wɛ̈r, kɔc cï ka ken gam, ben ke Yɔm Ciir, ben ke ye bï nhom në ye köölë. Këde diäk, yen ë luɛɛl, wɔ lec mïth ke paan Alian, cï wɔ gur ba ënë paan Alian, wɔk record ë lɔ kë cït 110 woŋ cï gur Yɔm Ciir në ye köölë. Ëya, wɔ lec kɔc juëc cï ciɛɛŋda cï nyuɔɔth panda, ke wɔ ye kɔc, ke ye kɔc cieŋ baai. Akakuɔn yen ke wɔ cɔɔi Aliɛn, ku ke yen wɔ ke nhom ë cɔl Aduaar, acï ke bɛ̈ɛ̈i, aka cï paan Bor acï ke tïŋ ë kenyin. Ke yen, ke we baai, history, akököl ë ke piɛth. Wɔk, ku wɔ ye mïth ke Alian, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në kë cï Yɔm Ciir cï looi paan Bor. Ku ya wɔɔk, wɔ ke generation ë tɔ̈ Yɔm Ciir, ku wɔɔk wɔ cï gät Yɔm Ciir, gut buk bɛ jäl bï ŋɛk thukulde bɛ la looi tëde. Yen ke kɔc bɛ̈ɛ̈i ëkööl, yen ke paan Ayuel Mabiöör, yen ke cie bɛ̈ɛ̈i, paan col Gäi Arɔu, jɔl a paan Arɔn Man Cɔt. Ke ka kɔc wäär, paan Acäŋ Anɔt, kɔc wäär ke tɔ̈ Yɔm Ciir, ku jɔl a Thalatin kedhia. So kë gɛɛmku aya lɛɛc, we cuk ke leec, we cak ke leec wedhia, ku shukran. Ee yen, raan bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ku ɛn abï jam ɛn. An jam paan Alian. Paan yen jam ɛn thïn ë Yɔm Ciir. Ku na jam Yɔm Ciir, ke ka rin cie ba ke lueel. Ɛn an cɔl Kuɔl Riɛŋ Malual, ke ka rin cie kaka. Na ye rin ke miöör ɛn cɔl Kuɔl Abiɛɛr, na ye rin ke miöör ɛn cɔl Kuɔl Aɣɔc Riaar, ke ka miöör cie kaka, ku jɔl a Buŋ Gak, ke ka rin cie kaka. Kë tueŋ yen jam ɛn thïn, akɔ̈k aa jak guɔ̈ŋ kek aa lec ku keek, man bï këdan bï dɔm, bï nyuɔ̈th piny nɔm. Wɔ lec akutnɔm dɛn ëbɛ̈n, anyicku abï looi apiɛth, ku ka bï dhil nyuɔ̈th piny nɔm. Yeŋö looi ëköölë paan Alian? Në ëköölë, ke pɛɛi nïn 14, pɛɛi në dhetem, yen ka looi ë kërë Yɔm Ciir. Kë looi Yɔm Ciir ë bɛ̈n bei de Bumba. Bɛ̈n bei de Bumba acï yic piɔl, ke kë thiek yic arëët, amïr paan Alian piɔ̈u, ku ka jɔl jiëër yen ke kedhie, ku mɛ̈ɛ̈th ke kedhie, ku jɔl a paan ë Junub, aye kek cɔɔl bï bɛ̈n. Në bɛ̈n cïn ke bɛ̈n, ke yen ke miɛt piɔ̈nda. Ba wɔ jam wɔ jiëër raankuɔ, ku we mɛ̈ɛ̈thkuɔ, ku we kɔc tɔ̈ në piny nɔm ëbɛ̈n, ë ba nyic lan adäk yen kërë Yɔm Ciir, ë jɔk wën nhiaar duur, ku man ë yen ke kɔɔr bï ya thok de man yen ë jam ɛn. Ë man jam ɛn, muthuɔlë ya yen ë jam ɛn, ɛn ke bɛ̈ny de paan Alian. Ku acie paan Alian ëbɛ̈n, ë paan thiin cɔl Aber, because Alian ë yï rou. Anaŋ Aber ku Awau. Ë man piɔ̈u yen bï wɔ bei, wɔ bɔ̈ bei të cɔl Akuaide, cïn ke ye Bumba de paan Alian. Ale ba lɛ̈k week ke we ye mïth ke paan Alian tɔ̈ bara, ku kɔc dït paan Alian tɔ̈ bara, ku jɔl a kɔɔr bï daai yen. Bɛ̈n bei de Buma acie kɔc ë tek yiic. Ë chairman acï we dhiëth ke we ye wäät we ŋuan ku we dhïc, ke ke nɛŋ wën tueŋ ku wën ciëën. Ku ke kɔc ke kedhie acie cieŋ baai kedhie. Ayen ŋɛk ë thiik leer paande, ku thiik ŋɛk leer paande. Ku dhiac ke ke we mɛ̈r ke we ye mïth ke tik. Akaar ba lɛ̈k week ke we ye mïth ke paan Alian. Bɛ̈n bei de Bumba, lömku cï man nɛŋ Abuɔdit Bumba ke kerou. Lömku cï man nɛŋ Juet Bumba ke kerou. Lömku cï man tɔ̈ en Baidït, agut en bï lɔ guɔ̈r në bɛ̈i ke paan Bor tɔ̈ kedhie. Ee këde, ale ba lɛ̈k week ku luɛl ayen, ee miɛt piɔ̈u ka loiku. So themku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔdhia, go ya raan cï bɛ̈n, ku paan Alian cï bɛ̈n, ku jɔl a piny nɔm cï bɛ̈n, ku bï daai yen, themku buk piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ee kënë yen ke ke thiin ale bï wɔ cä kääc ëtënë në manë, ke wɔ kääc ë Yɔm Ciir. Ayuku dhil nyic, abï dhil diëk. So we mïth akeckuɔ, we cuk ke leec we kɔc cï bɛ̈n, we ya kumanda man cï bɛ̈n ëtënë Yɔm Ciir, aka kääc ë Yɔm Ciir ëkööl ëbɛ̈n, yen ë ŋɛɛr governor, ku jɔl a Gai Makor Leek, ku jɔl a MPs kuɔ kedhie, Leer Deŋ Dau, ku Deŋ Tiɛl Ayïn Kur, ku jɔl a paan ë Junub cï guëër. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ku kënë ayuku nyic, abï dhil tɔ̈ agut en cï kööldä. So ɛn cï bï bɛ̈ɛ̈r arëët, ɛn ke Kuɔl Riɛŋ Malual. Ke ka rin cï ka wën ca ke lueel, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Shukran. Kë buk looi man wɔ bï lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ ka buk looi. Lakin lɔ̈ŋ yek looi wɛl wɛl acie yic, ade lɔ̈ŋ ë looi dït. Wɔ bï lɔ̈ŋ Yɔm Ciir, man cï tääu ke Buma në ye köölë. Wɔ bï lɔ̈ŋ në Alian community. Wɔ bï lɔ̈ŋ në paanda ëbɛ̈n, riɔmde. Wɔ bï lɔ̈ŋ në John Thɔn Adiɔ̈r Deŋ. Wɔ bï lɔ̈ŋ në commissioner da, James Gai Makor Leek, lon cï looi në ye köölë. Wɔ bï lɔ̈ŋ në Akuai Deŋ ëya, lɔ̈ŋ Akuai Deŋ acï wïc, ku kënë acï tɔ̈th. Wɔ bï lɔ̈ŋ ëyadäŋ në kɔc dït ka kuma, cï Deŋ Tiɛl Ayïn Kur, la Deŋ Dan Malek. Wɔ bï lɔ̈ŋ ëyadäŋ, nɛ̈m de baai, bï baai ɣaau, na buk tääu bɛ̈ny thïn. Wɔ bï lɔ̈ŋ në bäny de baai, bï bɛ̈ny ke muk. Wɔ bï lɔ̈ŋ në kɔc cï nyin jäl, cï luui wäär Yɔm Ciir, ku ka nyin jäl. cï cɔl Gäi Arɔu, cï Acaŋ Anɔn Deŋ, cï Rɔn Man Cɔt, ku jɔl aa Biöör Ŋär Jök, man ë nɛ̈ŋku. Wek kɔc, yak looi piɛth kënë, duɔ̈kkë looi wɛl wɛl nɛ̈ŋku. Kɔ̈k pïu, kɔ̈k pïu ke akääc, ka ya läŋ, läŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Dhɛ̈m kuɔl ë ya wodɛn nhial, man cï wɔ cɔl ë kuiir agut cï köölë. Anyï ku juäc bɛ̈n abur cï piny në wään ë kenïn cä, ku le kööl ë Bɛ̈nydït. Ku na lëu ku pïïr agut wën yɔm ciir, ku wɔ pïr, ku wɔ le cin, gäm yïn kuc de lɛc. Yen thiëëc ka wuutkun cï bɛ̈n kë, kɔc cï diëër guum ë akɔ̈u, col kënë ye köölë, në ya lïïr piɛth yic na thiɛɛidu. Täŋ keek, ke kɔc cuk le rin Bɛ̈nydït pïïr, na akuma yic, ku në luɔi cï bɛ̈n, ku agut baai, ku agut kanitha duɔ̈c ku tääu në cin, agut jälden en Bɛ̈nydït, bï cɔl aa ciɛɛn ë kënë, cɔl aa thiɛɛi në wɔɔk, ke yïn rëëc ë kënë man Bɛ̈nydït pïïr, lon cï luɔi yïn cï kënë, cï kɔc piɔ̈ɔ̈th ayum, ku na liu thïn Nhialic, ke rɛɛc aloi këde piɔ̈u, yen acuk deer në yïn, ku waai kuc në yïn, ke wɔ lääu në man tääunë, dhur ayic ciëën, ku nïn ayic ënë, ku cï run de piny ku yïn ku leec, kënë ka thiëëk yïn, rin piɛth Yecu Kërtho, ku lɔ̈ŋda. Biɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ler Nhialic, man ë jɔŋdït lajik, bï ya tɔ̈ ku nɔŋ dhiëëth thɛɛr. Amen. Ëmanë kɔc Alian, ka ca läŋ baai tɛ̈n nhial. Kɔc Alian, ku duɔ̈kkë geei, duɔ̈kkë geei wek wɛ̈tkä. Ka ca läŋ baai, yen ke ya bɛ̈n baai. Ka cie bɛ̈n ku jiëlkë, ka ya kɔc löŋ panden. Ëmanë nïn baai tɛ̈n, ku kɔc Alian abï löŋ apaida acï kɔc rin aduur, rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lajik. Ku duɔ̈kkë geei bï nyin löŋ ŋɔ̈ŋ, yïn agöl. Ee yen, shukran.